kvöld og velkomin að Rauðaborðinu. Nú þegar það miðvikudagskvöld og 27. ágúst. Við ljúkum þætti kvöldsins á matartímanum en Gunnar Smári býður til borðs þeim Eirníu Sigurðardóttur ostasérfræðingi og Friðriki Vaff Hraunfjörð. En þau koma hingað til þess að ræða sérstaklega mat og matarhefðir. Björn Þorláks, hann ræðir við Aðalbjörn Jóhannsson sem hefur áhyggjur af framtíð Háskólans á Akureyri. Þeir ræða spekileka sem er eitthvað sem leikur ekki bara á milli landa, heldur líka landshluta. Þar á undan eru reynsluboltar Sigurjóns Magnúsar Egilssonar á sínum stað. Hann færti sín Guðbrandstíg og Helgu Þórðardóttur og Karl Garðarsson til að ræða samfélagið og málefni líðandi stundar. Gunnar Smári ræðir þar á undan við Ragnar Baldursson, stjórnmálafræðing og sérfræðing í málefnum Kína ofurtolla Trump á Indland og Kína og hvaða áhrif þetta hefur á samskipti landana. Þá fer ég ásamt Pétri tökumanni í Háskóla Íslands. Við kíktum þar á nema við málvísindasvið og ræddum við þágufallssýki. En hér eftir stuttar auglýsingar hefur leika Thelma Harðardóttir sveitarstjórnarfulltrúi í Borgarbyggð og ætlar hún að ræða við mig vindorku og vindorkumál. En ráðherra orkumála sagði á fundi í vikunni að engar ákvarðanir yrðu teknar í málaflokkinum og meðan ekki væri til regluverk, en hún Thelma er ekki alveg samfærð það frekar heldur en fólkið í sveitinni. Þannig að það er nóg að vera hér við Rauðaborðið í kvöld. Ég bið ykkur að doka við nokkrar auglýsingar og svo hefst dagskrá. Jæja, krakkar, þetta síðasti dagurinn minn. Ég ætlaði náttúrulega aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég er nýji kennarinn ykkar. Ég er búin með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl eftir og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hingað er komin Thelma Harðardóttir, sveitarstjórnarfulltrúi í Borgarbyggð, til þess að ræða vindorku og vindorkuver. En ráðherra orkumála sagði á fundi núna í vikunni að engar bindandi ákvarðanir eru teknar vindorku fyrir en að skýr ragarami lægi fyrir. Þetta er svona þvert á tilfinningu fólksins í sveitinni og Thelma, þú ert hingað svona komin til þess að segja okkur, hver er ykkar tilfinning? Takk kærlega fyrir boðið. Þetta er búið að vera náttúrulega rosalega löng vegferð fyrir sveit eins og sem dæmi mína. Þetta er náttúrulega eitthvað sem er að gerast út allt land og maður má náttúrulega ekki fagna of snemma, en síðustu 6 ár undir stjórn þessa málaflokks og Guðlaugi Þór, þá var svolítið tilfinningin að þetta væri svona svo gott sem stjórnlaust vegna þess að það hefur ringt inn pappirum og beiðnum og pælingum sem að íbúar hafa alltaf þurft að svara fyrir og gæta sinna hagsmuna og svoleiðis, og einhvern veginn ríki eða sveitafélög ekki viljað að geta einhvern veginn tekið bremsuna og sko varið íbúa fyrir því og sett einhverja skýra línu, enda það er ekki komið neitt lagarami vindorku ennþá. Nei, og það verður kannski eitthvað lagt fram á næsta þingi, þá er ekkert í samráðsgáttinni sem bendir til þess samt að það sé svona, þetta sé efsta baugi. En það eru hæsta mannvirki Borgarbyggðar, það var reist núna á dögunum, 290 metrar yfir sjávarmáli og fer á Grjóthalsi, gnæfir yfir Norðurá og fer
fyrir framann Baulu. Það er svona, kennileiti sem við þekkjum nú flest á hringveginum. Þetta eru þessi mælimöstur fyrir vindorkuver. Þannig að það er í rauninni, þó að framkvæmdin sé kannski ekki svona eiginlega komin af stað, þá er undirbúningur hafinn á fullum þunga. Þetta er einn partur af umhverfismatinu sem fer fram fyrir þessi vindorkuver og kannski svona til þess að spóla aðeins tilbaka þarna fyrir 6 árum til dæmis þá er lögð fram matsáætlun fyrsta skipti fyrir til dæmis Grjótháls og það er bara ákvörðun sem framkvæmdaraðili tekur fyrir sig og getur hleypt á stað og íbúum býðist að setja fram athugasemdir og sveitarfélagið þarf að bregðast við líka en það er enginn sem er að gefa leyfi þetta er bara athugasemdir hvað ég að fara í þessa matsáætlun og síðar þegar umhverfismati kemur fram að þá er það sama athugasemdir en það er enginn sem er að gefa leyfi á þessu stigi málsins í flestum tilfellum að þá er framkvæmdaraðilar síðan að velja að reisa mælimöstur eða einhvers konar einingar sem framkvæma mælingar fyrir okkur, eða fyrir þá sem sagt, og safna gögnum fuglaflug og vind og annað. Í flestum tilfellum þá er þetta eitthvað sem þarf bara stöðuleyfi fyrir. Þetta eru litlir gámar og það er það sem var gert fyrst á Grjóthálsi og hefur verið gert á flestum stöðum og núna hafa verið framkvæmdar eða verið að framkvæma mælingar á 4 stöðum í Borgarfirði sem dæmi. Allar sem eru bara háðar stöðuleyfi og þá er ekki einu sinni beðið umsagnir. Og það er eitthvað sem allavega sveitarfélagið Borgarbyggð hefur bara hleypt í gegn og kannski engin ástæða sérstök til þess að hafna en ég held að lagaumgjörðin yrði ekki hliðhóll sveitarfélagið sem myndi hafna svoleiðis. Í tilfellinu með Grjótháls þá ákveður hann að fara í áframhaldandi rannsóknir og reisa þarna 100 metra háttmastur á landi sem rís svona 280-290 metra yfir sjávarmáli. Og þarna ertu komið með mannverki með ljósabúnaði og öðru sem að gnæfir yfir bæði frá þjóðveginum, bæði frá Norðurá og Þverá og er bara mjög auðséð á svæðinu og það voru jafnvel svona spekulasjónir hvort að þetta væri jafnvel í fluglínu fyrir sjúkraflug sem er mjög algengt að þessu svæði, bæði út af Bröttubrekku og Holtavörðuheiði. Þarna stóð reyndar Borgarbyggð frammi fyrir því að geta hafnað og þá á grundvelli þess hvernig aðalskipulag Borgarbyggðar er lagt upp og hvernig bara lög landbúnaðarland eru. Það var meirihluti fyrir því að samþykkja þetta í sveitarstjórn og naumi meirihluti og þetta hefur verið kært núna. Þannig að þarna allt í einu speglaðist svolítið ríkur vilji sveitarstjórnar til þess að hleypa máluna áfram þrátt fyrir ofboðslega mikinn mótþróa í samfélaginu og íbúafund sem var bara haldin að þeirra frumkvæði þar sem sveitarstjórnarfulltrúum var boðið að koma og ræða málin og sjónarmiðin algjörlega skýr að hálfu íbúa. Mér þáttu það mjög miður að það skildi fara svoleiðis vegna þess að rökin voru þau að það kæmi hvort þið er kæra á báða bóa. Ef að það væri staðið með íbúum þá myndi framkvæmdaraðilinn örugglega kæra og það er örugglega naumt á milli hver hefur betur í þessu máli og það var bara eftir að koma í ljós. En ég kaus á móti og það er bara einfaldlega vegna þess að ég til lagaumgjörðina hliðhollar íbúum að minnstu kosti og það er bara þetta val að velja að standa með íbúunum umfram framkvæmdaraðilum sem að mér er svolítið áhugavert vegferð hjá Borgarbyggð og örugglega hjá öðrum sveitarfélögum líka og þarna bara berjast á svolítið hagsmunirnir vegna þess að það eru rök fyrir því að leyfa svona mælimastur ef að þið langar að sjá hvernig lagaumgjörðin verður og vilt ekki stíga á bremsuna og það má færa fyrir því rök að ef að Guðlaugur hefði bara drifið í þessu síðasta kjörtímabili þá værum við allavega komið með lagaram og þá værum við ekki að hleypa áfram framkvæmdum sem að valda raski og hleypa áfram svona framkvæmdum og búið til þessu mikla óeirð í samfélagunum. Þetta er rosalega mikla orku að vinnu í samfélagunum og getur bara klofið þau í herða niður. Þetta getur valdið mjög mikilli svona andúð. Já, og það er þá ekki síður vegna þess að skrifræðis og deilna staðsetningu mestrana og annað heldur líka bara vegna umhverfisáhrifana. Það eru læti í þessu. Það er oft talað að þetta heyrist nú valla í svona rellum. Þú ert á öðru máli, hefur farið og skoðað svona mannvirki. Og það er alveg ótvírætt og það eru líka bara ritrýndar rannsóknir það hversu mikill hávað er og hversu langt hann berst og það eru bara staðreyndir það og
og það eru svona ákveðni þættir sem eru teknir inn í þessu umræðu. Það er ásýndin, það er hljóðmengunin, það er plastmengunin, það hætta á slysum með olíu og þess áttar sem í þessum búnaði. Það jarðaraskið, það steypuvinna sem í kringum þetta. Framkvæmdaraðilar skvetta því oft fram í umræðuna að þetta sé allt afturkræft, en stórar undirstöður fyrir vindorkuver úr svo miklu magna að steypum, maður getur ekki hugsað sér það, það verður ekki tekið auðveldlega tilbaka. Nei. Og ég held að við eigum ennþá líka bara eftir að sjá það almennilega raungerast í Evrópu að þessi vindorkuver séu tekið niður og gerð svona með þeim hætti sem verið að tala hér. Var svona ennþá eftir að sjá fullu rök fyrir því. En allt þetta í rauninni, þú veist, það er svo auðvelt að týna sér í einhverju svona tæknilegri umræðu magnháfa, hversu langt það berst og allt þetta. Þetta bara staðreynd að undantekningarlaust verið að velja ósnert víðerni undir þetta. Það er ábatinn, þú ert að komast á staði sem hátt uppi, það lítið í kring sem að trufla svona vindorkuver, en þá maður líka fórna ósnertum víðernum sem að eitt að vilja eiga þau til framtíðar og fyrir ferðaþjónustuna og svoleiðis, en það líka bara gríðarleg verðmæti inn á þessum svæðum. Vistkerfi sem hafa ekki verið snert, við gætum verið með örverur, við gætum verið með líffræðilega fjölbreytni sem við erum að fórna. Og það líka svona svolítið sem ég veist vanta inn í umræðina með þessu líka. Ég sá okkur að þetta væru, þeir fuglastofnar sem að myndu fara út úr þessu væru haförnin og svo himbrimi. Það þetta virkilega sorglegt, ég meina okkur þykir öllum vænt fuglan okkar og fuglalífið og þetta svona, það virðist að það verið að fórna miklum hagsmunum fyrir, kannski örfáa. Eitthvað sem við höfum séð gerast meðal annars í sjókvinni sem náttúrulega mjög umdeild allt land, en byggðarlögin kannski tókum þeim fegins hendi mitt vegna þess að þau greiddu svona inn í sveitafélögin sem stóði illa. Hvernig stendur þetta? Ég átta mig kannski ekki alveg á því og eflaust ekki hlustundur, en hvaða ábati fyrir sveitafélag að fá svona? Kannski til þess að nefna fyrst varðandi fuglana, það líka það sem að mér svo áhugavert hvað tala lítið að þetta náttúrulega hefur mjög mikil áhrif á haförnina og himbrumman og hann á oft akkurat heima á þessum svæðum, og svo hefur þetta rosalega mikil áhrif líka á mófuglinn og helst á þann hátt að hann að hopa undan þessum svæðum og færi sig þá kannski alltaf 5 kilometra frá þessum virkjunarsvæðum ef að sambærilegu vistkerfi til að skipta á því svæði. Og þetta kannski finnst okkur vera nóg af lóu og spóa eða eitthvað á Íslandi, en þetta eru bara fuglategundir sem okkur ber að vernda innan bara varðandi Evrópusáttmála ýmsa. Og þetta alveg jafn mikilvæg loforð sem við höfum gefið út frá okkur eins og bara kolefnisjöfnun og annað, og okkur bara ber að virða þessa samninga. Varðandi ábatan sem sveitafélög geta séð fyrir sér í þessu miðað við núverandi lagaumgjörð, þá hann mjög takmarkaður. Hann hefur ekki verið nákvæmlega uppreiknaður fyrir borgarbyggð, en miðað við núverandi lagaumgjörð þá erum við að tala um að þetta undirstöðunar sem borgaður fasteignaskattur af, og þá það svolítið upptalið, nema það verði einhvers konar atvinnustarfsemi í kringum þetta sem að þá skila sér í einhverjum störfum sem að hefur verið gefið út af nokkrum framkvæmdaraðilum að ekki planið, það á að selja þetta beint inn á netið og mögulega verða þá til kannski einhver störf niður á Grundartanga mögulega, þau eru ekki innan sveitafélagsins. Í okkar tilfelli, ef að lagaumgjörðin breytist, að þá finnst mér oft gaman að spyrja hvernig þyrfti hún að líta út til þess að sveitarstjórnarfulltrúar myndi segja já. Hversu mikinn pening hægt að þiggja til þess að fórna svona svæðum eins og þarna verið að setja undir. Og ef að fólk segir, já, þetta kannski eitt knatthús eitthvað svoleiðis, en þá segir maður líka það eru sumir börn að fá ekki að upplifa þessa og snerti náttúru. Og í allavega frá mínum bæjardyrum sé þá ekki hægt að setja verðmið á það. Nei, þetta svolítið að velja á milli hvort að maður geti sparka fótbolta inni eða fengið að njóta ósnertar náttúru. Já, ókomna tíð. Og að það sé líka val þá komandi kynslóð að eiga þetta land eftir til brúks og þá það þeirra val. Og þetta svolítið svona eins og að selja ömmu sína án þess að þurfa þess endilega. Af því það ekki
það mikil nauðþurft á raforku í landinu að þetta þurfa að gerast. Við erum með fullt af möguleikum inn í rammaáætlun sem hefur gengið treglega í gegnum árin að vinna úr og það er svona loksins núna sem við erum farin að sjá einhvers konar úrvinnsluðar sem er mjög gott og við eigum held ég bara að einbeita okkur að því og þar sem að það er orðið auðséð að það er ekki mikill hagnaður í þessu fyrir sveitarfélagin eins og núverandi staðar og ég sé ekki alveg hvernig það gæti orðið einhverjar almennilegar tölur að þá spyr maður sig sko hverju raunverulega á þetta skila þá fyrir eitthvað stærra mengi utan sveitarfélagsins, þjóðina og þá er það líka þessi staðreynd vindorkuver skila af sér raforku kannski 40% á tímanum þannig er það í Noregi og ég held að við ættum ekki að vera að miða við eitthvað annað á Íslandi heldur en í Noregi og þá þarf orku á móti það er kannski ástæðan fyrir því að Landsvirkjun er að velja þennan kost í Búrfellslundi og við Blöndulón og maður skilur alveg hvað er í gangi þar út frá þeim sjónarmiðum að eiga aflamóti vassaflinu og svoleiðis enda er það innan sama fyrirtækisins og fer í sömu hítarnar eins og þeir í dag raforkan sem þjóðin er að selja með tilkomu einkareikina vindorkuvera þá erum við komið með svo mikið magn af orku sem er framleitt af einkaaðilum og verður henni ekki leyst út nema með mótframlegi þjóðarinnar. Já, það þarf 60% stöðuorku á móti, svona meðaltali, sem einhver þarf að selja og það er engin sögulega að slíku orkumagni heldur en Landsvirkjun og þá komum við að mjög stórri spurningu, langar þjóðinni að selja orku út úr Landsvirkjun í þessi verkefni til þess að það sé selt aftur inn á netið okkar, væntanlega á herra verði. Það er svona bara staðreyndin sem þarf að ræða og þá erum við náttúrulega komið með ansi marga einkaaðila í bara kaup og sölu með raforku og sem skila sér bara í hærri reikningum fyrir hvern og einn. Og það er kannski miður, það er náttúrulega búið að vera svo mikið í gangi síðustu ár í Evrópu, stríð og gasalan milli Rússlands og Þýskalands og svoleiðis sem að kannski brenglar örlítið markaðin í Evrópu hvað varðar orkuverð en allavega eins og í Noregi að þar er með aukningu á vindorkuverum hækkaði bara verðið á raforku og þetta virðist vera sama sagan allstaðar. Það er ekki þannig að vindorka valdi því að verð á raforku fari niður og ég held að svona bara almenningur á að líta til þess og hugsa þann hluta af þessu sko. Já, þetta ætti nú svona stangast á við allavega, annar ráðuneyti þá innviðaráð þeirra ætti að vera með hagsmuni landans þar að leiðarljósi. En sko ráðherra orkumála, Jóhann Páll, hann kom á þennan fund sem var hérna fyrir helgi. Og þar, hann var svona inntur eftir svörum við hinnum ýmsu spurningum og var svona eitthvað sem að þér fannst vera ósvarað eftir þennan fund. Ég hef lesið svona á netinu og það voru ekki margir mjög sáttir við hans svör en þó sáttari en áður. Já, sko það er náttúrulega búin að vera brjálu spennitrið í þessum málaflokki og þar að leiðandi kannski losnar svolítil reiði og orka út á Jóhann Pál greið kannski og hann er samt engin vorkun vegna þess að þetta er bara málaflokkur sem hann mátti vel vita að hann væri að fara að taka við og væri í rjúkandi rústum og mikil reiði út um allt. Það sem að ég kannski saknaði helst að fá að heyra frá hann og hvernig raunverulega hann svona lét glitta í það, hvernig lagaramann yrði. Hann lofaði sveitarfélögunum neitunarvaldi og tryggði að það væri ekki einhlega játunarvald hjá sveitarfélögum þannig að sem betur fer koma sveitarfélög ekki til með að þurfa að vera buffer í rauninni en hafa lokasvarið sem er ágætt en hvað varðar skattaumgjörð, fastegna skatta og svoleiðis hann sýndi ekkert á þau spil og það eru spurningarnar sem ég held að svona sitja eftir hjá flestum sveitarstjórnarfulltrúum vegna þess að allavega fyrir mig sem að get ekki leyft peningunum að ráða fyrir í þessu sé samt alveg það er fullt af öðrum sveitarstjórnarfulltrúum sem að leggja áherslu á það og það er allt í lagi og það býr til svolítið gjá milli þéttbýlis og dreifbýlis því miður getur verið mjög erfitt fyrir sveitarfélög eins og Borgarbyggð sem dæmi þar sem að við erum með mjög sterkt þéttbýli en mjög stórt dreifbýli þar sem eru mikil verðmæti sem tengjast landbúnaði
og þá krafan kannski innan úr þéttbýlinu það að fá meiri pening. Mér finnst Jóhann Páll ekki alveg kannski benda á þá togstreitu sem getur líka myndast innan samfélaga. Og þetta eru það stór mál og mikið undir að þetta eru svona margar litla Kárahnjúkavirkjanir í rauninni í hverju sveitarfélagi, hvernig umræðan er orðin. Og ég vona bara að hann gefur sér tíma til þess að vanda til verka þarna en sýni fljótt á spilin hvað hann sér fyrir sér og hvaða breytingar hann ætlar að gera frá því sem að Guðlaugur Þór ætlaði sér. Það hljómar eins og þessi mikið af breytingum en það vantar ennþá nokkuð púsl í myndina sem maður svona áttir sig á því hvað er að segja og vonandi bara kemur þetta fram sem allra fyrst. Já. En þetta einmitt að því þú nefnir dreifðu byggðirnar og það eru þetta stórt bænda samfélag þarna. Hvernig bara, svo við förum aftur í sko, dýrin og hvaða áhrif þetta hefur á þau. Ég meina, það eru þetta beitilandarna og það er mikið af kindum og ég meina bara öðrum húsdýrum þarna. Hvernig fer þetta saman til dæmis? Já, þetta er mjög áhugaverð spurning og þetta er líka eitthvað sem ég held að er ekki búið að kjarna almennilega umræðinu vegna þess að við erum með náttúrulega bara svona staðrendir frá eins og hreindýrahaldinu hjá sömum í Noregi og Svíþjóð þar sem að voru tekin vindorkuver og ég held að þar hafi hæðstu dómar fallið sömum í vel þeir mistu þar beitiland einfaldlega vegna þess að hreindýrin flýja frá þessum svæðum þeir leita ekki upp á þessu svæði og haldast ekki þar og það sama mun eiga við í héruðum eins og Borgarbyggð og víðar þar sem að sauðfjárbúskapur er einhvern veginn kjarninn í landbúnaði samfélagsins og það eru kindur upp alla sveitir hvað sem fólki kann að finnast það og það er verið að nýta öll þessi lönd fyrir beit að þau munu ekki nýtast sem slík hvort þau fá að vera óafgirt eða afgirt kindur vilja ekki alveg eins og hreindýr vera inn á þessum svæðum og þá erum við að tapa því landi sem fer undir vindorkuver frá því að vera beitilönd og mjög stóru jaðarsvæði þar á auki. Fyrir utan auðvitað plastmengun og annað sem ekki var á beitilöndum fyrir sem er svona til viðbótar við þetta. En það eru þetta meira það eru fleiri umhverfisáhrif af þessu þetta. Það er breytingar á gróðufari, það verða, ég meina, öll uppgræðslan sem að fór fram með lúpínunni, það er kannski ekki alveg útséð með hvort að hún degi út, en það lítur margt út fyrir það og það er margar rannsóknir sem benda til þess að það verði til svona eins og eyðimerkur í kringum þessi svæði. Já. Það er bæði mikið rask og þar að leiðandi er svo gróðurþekja sem er þá endurnýjuð þarna er þá mannanna verk en ekki vistkerfi sem það var þar áður. Það eru líka rannsóknir sem hafa sýnt fram á það að vistfræðilegu fjölbreytileiki og þá allt niður í bara örverur og skordýr inn á svæðunum minnkar hvað svo sem veldur og það er bara kjarninn í allri, það er matur fuglana, það er matur fiskana, það eru veiðivötn oft nálægt þessu þannig að það verður rosalega mikil breyting á svæðinu og það er alveg útséð að það verður ekki endurheimt svo glatt að það verður aldrei aftur eins og þessi ósnert þetta er líka kannski svona umræða sem er mjög mikilvæg fyrir bara íslenskan landbúnað að nær umhverfi vindorkuver og þær jarðir sem að liggja beint við verða þó mögulega svona síðra landbúnaðaland það verður erfiðar að nýta þetta til beitar neysluvatn eða vatn í kring getur orðið fyrir mengun að það er allavega áhættu þættir í því og þá einhvern veginn eru komið með annan faktorinn inn í Íslands landbúnaðarsamfélag þar sem að því að landbúnaðar í Íslandi hann svolítið svona styðst af því að það sé búskapur, einhvers konar búskapur á hverjum bæ og maður sér þetta er vandamálvarandi bara það að halda afréttunum í virkni að þegar bændum fækkar þá eru fleiri verk sem þurfa að vera unnin að færri bæjum þannig að góð landbúnaðarsamfélög þau eru þar sem er búskapur á hverjum bæ og ferðaþjónustan hefur svolítið verið að býta á landbúnaðinn hvað þetta varðar og gert svona erfiðara fyrir með líka bara dýrum uppköpum og jörðum og vindorkan er bara enn einn þáttur sem að mun knésetja landbúnað í rauninni ef þetta færi að halda svona áfram líka þetta er kannski erfið umræða því leitinu til að ofta vera að borga landleigu til bænda sem eru í jörðunum og trúa því þá að þetta fari vel með þeirra sauðfjárbúskap eða eitthvað slíkt það er samt mikið land sem náttúrulega tapast undir en ofta líka ekki verið að greiða
neitt almennilega mannsamandi leiguverð fyrir þetta og verið kannski að nýta sér stöðu pöbulsins, almúans sem að kannski sá ekki fyrir sér að geta fengið svona fastar landlegu tekjur inn. Það svona... Það er einmitt, það er svona margir þættir og það er eins og það sé einhvern veginn, það hafi ekki farið fram neinn heildræn skoðun á því hvaða áhrif þetta hefur, hvorki á landið, nýja þjóðina sem í því býr, en þurfum við þessa orku? Það er síðan spurningin. Fyrri ríkisstjórn var svolítið upptekin af því. Það var bara gríðarlegur orkuskattur og mér varst mjög gaman og ég vona Hallarhund sem var með erindi á þessum fundi, það hefur verið gert opinbert það á netinu, það erindi og hún fari víðar með þann hróður af hverju þessu orkuskortur myndaðist þannig tímabundi og hvað er síðan í deglunni í orku uppbyggingu, hvað er mikil orka á leiðinni inn á kerfið. Af því það er bara mjög mikilvægt að það fá að fylgja og ég held að Jóhann Páll sé alveg meðvitaður að það er að koma slaki aftur í orku nýtingu á Íslandi sem bara þannig að þetta gengur allt í bylgjum og Sjálfstæðisflokkurinn var kannski svolítið duglegur að mjólka þessa tímabundnu stöðu sem kom fram þarna. Það hefur líka einkennt þessa umræðu rosalega mikil svona tæknileg málefni sem eru líka bara þeim í hag, mikið í hag sem eru hlindir þessu og vilja keyra þetta áfram að drekja umræðin í einhverjum einstökum tæknimálum. Þar sem við erum ekki að taka umræðina hvað áhrif þetta hefur á samfélagið, náttúruna, fjárhag sveitafélaga, hvers konar umræður fara fram í þessum samfélagum og hvernig þetta bara gengur fram á fólki í mörgum tilfellum. Og svo er þetta heill ángi sem eru bara tryggingamáli í kringum þetta. Þú veist, ef eitthvað bílar eða eitthvað hrynur og hvernig því verður fyllt eftir eða bara eftirlitsnefnd með einmitt starfsemi þess að hún er auðvitað ekki til. Nei. Og þarna kannski komum við aftur á svona pól svona eins og með sjókvíaeldið að það er einhvern veginn hleyftasta atvinnugrein sem átt að vera svo blómlega fyrir sveitafélagin á staðnum en það er engin infrastruktúr til, það er ekkert eftirlit, það er ekki vegakerfi, það er ekkert sem styður við og passar þá sem að líða fyrir atvinnugreinina því það er nú alltaf einhver sem græður og einhver sem tapar og það er bara eins með vindorkuna. Við erum ekki með lagaramma, við erum ekki með einhverju stefnu, við erum ekki með vegakerfi sem að gagnast við uppbygginga á þessu, við erum ekki með eftirlitsaðila. Ég á ennþá eftir að sjá það verða farsælt að loka þessum vindorkuverum eftir 25 ára eins og framkvæmdaraðilar eru að segja. Þetta er það mikill infrastruktúr, það mikil fjárfesting líka að það er mikill freistnivandi í því að halda áfram eftir 25 ár. Það er líka mikill freistnivandi að bara skilja við án þess að ganga frá eftir sig. Fyrirtækjakerfið er bara ekki það sterkt og það er ekki til Íslands tryggingakerfi í kringu það að loka þessum svæðum og ganga fallega frá þeim eftir æfita vindorkuvera og vindorkuveri í þessum stíl, þessum stóra stíl eins og við erum að sjá þarna frágangur þeirra í Evrópu og lífdagar þeirra eru bara ekki við erum ekki komin á þann stað eins og í Evrópu þannig að við erum ekki farin að sjá þetta heldur raungerast almennilega hvernig þessum frágangi háttar og hvernig það gengur að fá framkvæmdaraðila til að klára pakkan og ég held að það er líka eitthvað sem að Jóhann Páll er ekki alveg farin að ná utanum svona miðað við það sem hann segir manni og sagði á fundinum þarna að þetta var ekki partur af hans orðræði og væri mjög gott að hann myndi fara að hugsa svona áður en hann hleypir þessu lengra. Akkurat. Telma Harðardóttir, sveitarstjórnar fulltrúi í Borgarbyggð. Þakka kærlega fyrir að koma inn og ræða við okkur vindorkuna. Ég held að við ætlum að halda þessu svolítið gangandi núna og það er nú vonandi að ráðherra svari beiðni við að koma hérna og ræða þessi sömu mál. En takk kærlega fyrir að vera hérna með okkur og tók ég við því að það meira hér handa við auglýsingar. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki.
Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Þórhallur Guðmundsson. Þórhallur, ertu með þágufallssýki? Alveg örugglega. Og búin að vera með það síðan ég bara varð læs og talandi. Þannig að þú kýpir þér ekki upp við að menntamálaráðherra skuli hafa þágufallssýki? Nei, mér finnst það ekki vera eitthvað sem sker hæfni hans eða vanhæfni hvernig hann talar. Það verður bara að sýna það á annan hátt. Finnst þér kannski of mikið gert úr þessu þá? Já, bara, en ég minna að gúrkutíð og þetta alveg frábær í gúrkunna búið til fréttum þágufallssýki hjá menntamálaráðherra. Þetta náttúrulega pottið reitt margallir reiði, internetið hefur eflaust logað einhvers þar. en ég slett sama. Leiðréttir þú fólk þegar það talar svona vitlaust í kringu þig? Ó nei. Þið leiðréttir? Já, endalaust. Hann hefur ógeðslega oft og mikið. Og tekur það nærri þér? Nei, alls ekki. Það er bara, ég reyna að taka það til mín og sérstaklega fólk að leiðrétta hjá með stafsetningu eða beygingar í því sem ég skrifa. Þá sérstaklega að tekja til mín. Því að það sem ég skrifa og er til dæmis ætlað til opinbera birtingar, það verður að vera pottið. Það sem ég segi eins og við þig, mér er bara slétt saman hvernig ég kem út. Alveg nokkurn veginn. Tómas Þorpsson Larsen, Róbert Helgi Pálsson, Þorsteinn Jakob Freyr Þorsteinsson og Víkingur Vígulsson. Eru þið nemar við Háskóla Íslands? Já, það eru við. Já. Eru þið með þágufallssýki? Nei, sannarlega ekki. Nei, ekki sem ég veit af, sko. En mér finnst það allan ekki, sko. Ég held ekki, sko. Maður vill ekki viðurkenna það, sko. Það er líka. Nei. Er það alvarlegu glæpur í ykkar augum að vera með þágufallssýki? Mér finnst það. Mér finnst það ekki persónulega, sko. Þetta er bara eins konar þróun í samfélaginu, sko. Ég held að sé bara komin tími á að bara viðurkenna það. Veist, samfélagið þróast og það er bara hannig. Já, og tungumálinn með? Tungumálinn með, já, nákvæmlega, sko. Ég er ósammála Eiríki Rögnvaldsinni og ef að út í það er farið, sko. Já, hvers vegna? Bara, mér finnst það svona bara rauntilfinning í máltilfinningu fólks, sko. Mér finnst það bara ætti að halda sig við bara einfaldar reglur? Já, bara málið, sko. Og myndirðu segja að það væri óheppilegt að menntamálaráðherra hefði gerst sekur það að vera með þágufallssýki? Já, svona, já. En leiðréttið þið fólk þegar það talar vitlaust? Allan er systur mína, sko. Já, ég geri það með mömmu mína, sko. Hún er, já. Er hún slæm? Já, hún er mjög slæm í þessu, sko. Ríkalegt, sko. Tala vitlaust, sko. Já, það gerast á til, sko. Á til. Það var ég líka með mömmu, sko. Já. Yrsa Snæfríðardóttir. Yrsa, ert þú með þágufallssýki? Ég held ekki, ég von ekki. Er það eitthvað sem þú tekur eftir í fari fólks? Soldið, mjög mismunandi eftir fólki, kannski mismunandi eftir aldrei líka. Kannski meira í yngra fólkinu. Finnst þér skipta máli að við tölum rétt? Já, þegar fólk fyrir að tala vitlaust eða er ekki sammála hvernig á að tala, þá finnst mér eins og að það fari svolítið mikil orka í að miðla því á milli sín, ef þú skilur hvað ég meina. Já, að leiðrétta? Leiðrétta eða að fólk svona fara að gleyma því sem það ætla að segja því að það er svona að reyna að hugsa hvernig á ég að segja þetta. Já, þannig. Já, þetta er svona tvíeggja eiginlega. Já. Leiðréttir þú fólk? Ekki mikið, kannski bara fólk sem ég þekki og bara ef það hefur beðið mig það eða ef ég er að fara yfir eitthvað eða ef þetta er rosalega mikið hjá aðalum sem ég þekki. Ég ætla ekki að fara að gera það við bara fólk að götu, sko. Þú ert ekki mikið í að grípa orðið svona þegar þú heyrir það? Það er kannski svolítið mikið. Hefur það verið gert mikið við þig í gegnum tíðina? Nei, ég hef alltaf verið frekar ágætt í málfræði og svona en alveg örugglega eitthvað. En þágufallssýki hefur held ég ekki verið mikið vandamál hjá mér. En finnst þér skipta máli að menntamálaráðherra sé haldin þágufallssýki? Já, þetta er svona, það er alveg hægt að sjá hvernig þessi breyting myndi festast í málinu og það er alveg hægt að bera rauk fyrir því að það sé ekki það versta í heimi. Að þetta er ekki versta mistök sem fólk getur gert í málinu.
en það væri kannski fínt að hafa þetta svona að viðhalda alvöru reglunum. Já, svona ráðherra myndi allir að vanda sig betur. Já. En þegar þú segir svona alvöru reglur, hvað meinar þau? Svona náttúrulega þágufallssýkin málfræði brot eða málfræði villa í aðalega töluðu máli og það kannski svolítið mikilvægt að reyna að tala þá réttar eins og ég segja svona fólk verður stundum svolítið flækist svolítið í málfræðivillunum og líka fólk stundum fer hægt að hlusta þegar fólk tala vitlaust og þá fer það að tala eitthvað vitlaust og fer að leiðrétta það mitt og svona já, það kannski mikilvægt að reyna allan að ýta svona réttara máli að fólki. Hvernig þetta eru hug við getum gert það, hjálpað fólki svona að tala réttara mál? Ég held að það myndi bara hjálpa ef fólk myndi lesa meira á íslensku. Ég allan mikið þar. Bjarki Freyr Ólafsson. Bjarki, ert þú með þágufallssýki? Það hef ég ekki hugmynd um. Nei, skiptir það máli? Ekki hugmynd, örugglega fyrir einhvern. Já. Finnst þér vandamál að menntamálaráðherra hafi gerst sekur þágufallssýki? Þú mátt segja mér hvað þágufallssýki er? Það til dæmis að segja mér hlakkar til í staðan fyrir ég hlakkar til og svona. Þú veist, já. Jú. Ég passa að gera það ekki. Þú passar þig? Já. En leiðréttur fólk þegar það talar vitlaust fyrir fram að þig? Nei. Af hverju ekki? Mér finnst það bara ekki komið við, sko. Nei, finnst þér leiðilegt fólk sem leiðréttir annað fólk? Stundum. Stundum getur að pyrra mig, já. Ég hef lent oft í því sjálfur. Já, amma er íslensku kennari og systur mömmu líka. Þannig að þú þekkir þetta úr fjölskyldunni. Ójá. Já, Helena Erla Árnadóttir. Heiti Sunna Sif Friðriksdóttir. Heiti Guðrún Brynjóls. Við erum að velta fyrir okkur þágufallssýki. Skiptir máli? Við tölum rétt mál. Mér finnst það. Sko, ég stundum tala áður en ég hugsa, þannig stundum kannski er ég ekki alveg að prósessa með orðunum, en jú, ætla þessi skipti ekki máli. Jú, mér finnst alveg mikilvægt að höldum upp við tungumálinu, sko. Tala rétt. Segja og sletti. Slettið þið mikið? Venjulega ekki, en ætli ég gera ekki þegar ég er hérna í viðtali. Já, alveg svolítið, sko. Kannski bara svona, ekki í venjulegum setningu, en kannski segja maður einhverja setningu sem er svona notið á ensku eins og TikTok eða eitthvað og maður svona hermir eftir því, en kannski ekki í miðjum setningum. Finnst ykkur skipta máli að menntamálaráðherra hefur gerst sekur þágufallssýki? Svona. Já. Kannski betra að hann myndi tala rétt mál. Já. Ég held það. Svona til að peppa krakka líka bara að nýta íslenskuna og tala rétt. Þegar maður sér fólk í sjónvarpinu tala vitlaust, þá kannski fær maður bara ósjálfrátt að gera. Já. Leiðréttið þið fólk þegar það tala vitlaust nálægt ykkur? Já, ekki. Og vinkona mín að vera stundum alveg mjög þreyttar á því. Þannig að ég er svona kýs hvað ég leiðrétta og hvað ekki. Þú velur slagina vel? Já, ég gerir það. Maður verður að velja milli stundar, sko. Hvað skiptir máli að leiðrétta og hvað ekki. En þið? Já, bara held ég eins hjá mér. Ég leiðrétti fólk rosalega mikið. Litli bróðir minn hatar það. Ég er alltaf að leiðrétta hann. Finnst þetta leiðilegt? Já, hann er svona. Þolir ekki þegar ég gera það, sko. Heldur að vera ekki þakklátur svona einn daginn þegar þú ert búin að svona berja þetta alveg nógu vel inn? Það er það sem ég er að vona, sko. Algjörlega. Þú veist, eins og mamma mín, hún leiðrétti mig alltaf svo mikið og stundum verður maður bara svona, ok, þú þarft kannski ekki að leiðrétta mig akkurat í þessari stundu, en ég er alveg búin að erfita frá henni, alveg 100%. Þetta er eitthvað svona sem gengur í erfið? Ég held það. Viljið kannski segja mér hvað þið eruð að gera hérna? Við erum að selja miða Oktoberfest sem er núna 4. til 7. september. Er það ekki alltaf háaðinn sem er kvartað undan hérna í öllu nágruninu? Jú, en við allavega 2 búum hérna. Já, þetta ég líka. Já. Þetta hrjáir mig allavega ekki, þetta er líka búið 12, þannig fólk getur allar kvartað. Nákvæmlega. Ég heyrði í Bylgjutónleikunum allaleg hérna á Sæmundugötunni daginn á menninganótt, þannig að... Já, ég líka. Og kvartað ekkert? Kvartað ekki neitt, mér fannst það mjög skemmtilegt bara, fá að heyra allaleg híka. Maður bara fá fría tónleika heima, maður getur nokkert kvartað við því. Já, nákvæmlega. Svona lífgar upp á tilvöruna. En hvað er í boði á Oktoberfest? Þetta er 3 daga tónlistaveisla og við erum í fyrsta sinn að fá til dæmis artista frá hérna
Bretlandi sem heitir Dizzy Rascal sem mjög þekktur rappari þar. Þannig að það mjög spennandi. Frábært. Eitthvað sérstakt sem þið ætlaðu að sjá? Pál Óskar ég mjög spennt fyrir að sjá. Já, bara svona flestir. Ég held að verða alveg bara, það rosalegt line-up og ég held að allir ætti að kaupa sér með það. Það bara, þetta verður geðveikt sko. Það munu allir fá FOMO sem verður ekki Oktoberfest. Það líka eitthvað fyrir alla. Þú veist, það alls konar tónlistamenn. Það eru mismunandi tjöld og þú velur bara hvað þú ætlar að horfa í hvert sinn. 2 eða 3 tjöld. 3 alveg. Já. Frábært. Hvernig nálgast með að miða? Það á oktoberfest.is eða koma að kaupa hérna hjá okkur á Háskólatorgi eða í öðrum byggingum háskólans. Já, verður eitthvað í næstu viku. Já, það var hægt að googla. Já, algjörlega. Ok, takk hérlega fyrir. Takk fyrir. Óskar Arnússon. Óskar, ertu með þágufallssýki? Nei, ég myndi segja ekki. Ætla að reyna að tala rétt. Skiptir það máli? Mér finnst það alveg skipta máli, já. Svona, maður allan að ég á 3 dætur, maður svona reynir að imprenta þær að halda í svona rétt málfar. Leiðréttur í fólk svona þegar þú heyrir það, ég fara rangt með? Ég á það til að gera það óvart, þannig að ég svona reynir að tempra það, en það, svona, það klikkar alltaf aðeins í hausnum að nú þyrfti maður að segja eitthvað, en maður reynir að tempra það. Já, á hverju reynir að tempra það? Þetta svona bara umtalið yfirleitt að þú veist, ertu einn af þessum sem leiðréttir fólk og maður svona kannski forðast að vera einn af þessum, en það svona eins og segi, það klikkar alltaf aðeins í hausnum að maður eigi að leiðrétta. Finnst þér skipta máli að menntamálaráðherra sé með þágufallssýki? Mér finnst allan að bara við öll að reyna að vera með rétt málfar og beita þeim málfarsreglum sem eru réttar. Ekkert frekar hann en einhver annars? Eiga þeir sem að fara fyrir málstæðunum að reyna að vera besta fordæmið en við eigum samt bara öll að leggja hönd á plóg. Lestu mikið? Já, svona, ég alltaf með bók við hönd. Það svona, já, en ég ekkert svona einhver traðlestarar maður en það alltaf bók sem ég grípi á henni fyrir að sofa. Heldur þú að segja þess vegna sem þú talir rétt? Nei, ég held að það sé meira svona uppeldi og kannski hefðinnan fjölskyldunar. Er fólk leiðrétt fyrir rangt málfar í þínu fjölskyldu? Já, það er gert það. Miskunnarlaust? Miskunnarlaust. Takk hérlega fyrir þetta. Takk fyrir. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, herðu, við ætlum aðeins að horfa austur, við ætlum að horfa til Indlands og svo kannski til Kína. Tilefnið að Trump lét verða að því að setja refsitolla á Indland vegna viðskipta við Rússland. Nú eru tollanir lagði 50% tolla á Indland. Og til þess að ræða þetta og kannski svona þróun í þessum heimsluta hingað kominn Ragnar Baldursson, stjórnmálafræðingur, doktor. Herðu, hvað ég man að fyrst þegar við vorum að fjalla þetta þegar Trump var að hóta þessu og það náttúrulega eins og með yfirlýsingar hans tolla, það veit ekki almennilega hvort það ég að vera að þessu, hvort þessi hótun sem á að efna eða ekki og þá voru viðbrögð móti í Indlandi, hann eiginlega yppaði gogg á móti eins og sagðir, hann sagði að hann myndi ekki fórna hag indverskra bænda og alþýðu fyrir það að beygja sig undir Trump og var með svona gorgir. Síðan leit út tíma að Trump myndi ekki láta verða að þessu. Það leit hann út eftir fundi með Putin að svona hótanirnar refsitolla á önnur ríki væri farið að borðinu en svo allt í einu bara í gær þá þetta tilkynnt að þetta verði sett á og komið. Og þá spurningin, til hvers mun þetta leiða? Mun þetta leiða til þess að Indverjar beygji sig undir vilja Bandaríkjanna, slíti viðskiptatengsl við Rússland eða verður þetta til þess að ýta Indverjum nær Kínverjum sem því að hann komið fram í máli ýmissa að Indland leggur tölvöld mikið út úr því að vera sjálfstæðsfólk Kínverjum. Þetta ekki þeirra óska bandamaður Kína
og helst vilja svona spila leik að vera á milli Bandaríkjamanna og Kína, geta átt viðskipti og samskipti við hvort fyrir sig þegar þeim hendar. Kannski ekki svona vilji Indverja að vera beint rakið í fangið á drekanum. Hvernig metur þú þetta? Þetta mjög flókið og það svo allt sem snýr að allavega Kína og í rauninni Indlandi líka, að það verður að skilja það á mismunandi, einskur sagt á levels, eða svona, það mismunandi stig eða fyrst og getur sagt að eitthvað þetta sé allt sem rétt sem hún sagðir, en svo getur það bara verið, þetta sé allt saman misskilningur. Vegna þess að það er fyrst og fremst maður verður eiginlega að skilja að Indverjar hugsa bara alls ekki eins og við Vesturlandabúar, en þeir hugsa heldur ekki eins og Kínverjar, og Kínverjar sem leiðist þeir hugsa ekki eins og Indverjar og þeir hugsa ekki eins og Vesturlandabúar og þeir hafa sínar eigin ástæðu fyrir því að gera hlutin eins og þau gera það. Indland var stofnað sem heimsveldi eða sem stórveldi af nýlenduherrunum, englendingum. Þeir saminuðu Indlandsskagar og síðan náttúrulega klofnaði hann vegna Íslam og það voru tíma 2 ríki, Íslam og síðan hitt afgangurinn og svo klofnaði þetta aftur Íslamska ríki, Bangladesh og Pakistan. En afgangurinn sem alls ekkert ein heild, það eru hindúar langt sterkastir og það er stjórnað af Indlandi, stjórnað af hindúum. Móti er þjóðinni sinni, hindúi. Hindúískur þjóðinni sinni. Hindúískur, sem töluvert mikið annað en einhver þjóðinni sinni á Íslandi eða einhver sem að reyna að fá aðkvæði út á útlendingahatur á Íslandi, sko. Það bara allt annað, sko. Kannski hann eins og Trump lítur stundum út fyrir að vera bandarískur kristinn hvítur þjóðinni sinni? Já, vissu leyti, vegna þess að Móti kemur þannig fram og hans uppáskrift á, sko, það að Indland verða number 1, sko, eða verða bara gildandi í heiminum og þróa iðnaðinn og svo framvegis, að það byggir á þjóðinstefnu. Þar af leiðandi hann tekur hann fjarlægð á Kína, hann ekki að fara saman leið, og þar af leiðandi tekur hann fjarlægð á Vesturlönd, á England, sérstaklega þetta gamla nýlenduveldið og Bandaríkin eru af sprengi þess líka. Þannig að hann hefur aldrei verið handbendi, ekkert handbendi enska menningarheimsins, engan veginn. En það bara hendaði þessar sögur sem hann var með. En til að halda þessari stöðu, að fara þína eigin leið og ekki halla sér upp að neinum, að þá verður að geta verið jafn mikil vinur allra, eða jafn mikil óvinur, ef þú vilt það? Jú, þá það annars vegar þetta bara að spila á þetta, má segja, að vera maður gerir þessu tölvuleika, sjá hvernig þú myndar nýbandalög og hvernig þú reynir að breyta styrk hlutvöldum og svo framvegis. En bakvið, undirliggjandi eru ákveðin hugmyndafræði og þjóðnisíkja sem hefur sín áhrif og hefur áhrif á það hvernig ríkið hegðar sér. Eins og Indverjar, hávæsturinn á Indlandi er keyrður áfram af enganeyslu. Og meðan í Kína þá hefur verið miklu meira keyrður áfram af samneyslu og svo útflutningi. Og Indverjarnir hafa líka verið í því. Mér minnir að, ég held að sé rétt hjá mér að það sé ekki nema 20% af hagvesturum eða af þjóðarframleiðslunni tengt iðnaði, sem miklu minna en í Kína í dag. Ég man ekki hvaða tölur það eru, en þetta komið fram úr landbúnaðinu. Þannig að það annað, en þetta með saganum það að Indverjar og Móti hefur mikið óvinur Kínverja, það bara, það algjörlega tengt hans þjóðernishyggju. Ég man eftir því að það sló mig, þegar það var nýbúið að ná völdum sem sett í kosningum, sem mjög góðri kosningu og var fyrir, ég veit ekki hvað, rúmur áratugur eða eitthvað, þá fyrsta sem ég gerir að fara til Kína og hitta Xi Jinping á bara einstagsfundi, bara einhver staðar út í bæ, ekki í Peking eða neinstaðar ekki og verið heimsón. Og svo kom nokkrum mánuður seinna aftur. Og þetta var áður en það hefði alltaf verið einhver svona smá pyrringur út af þessum landamæru sem náttúrulega voru dregin af hvernig skiptingin þarna á öllu þessu svæði og
milli Kína og Indlands að það englendingar sem draga það, einhver gamall, ég ætla nú ætti ekki að segja þetta, en Halldór aðalsmaður sem dregur einhverja línu og segir hérna á landamærin og hann alltaf fer ekkit eftir landamerkjum og ekkit ennilega að þræða fjallstoppa því að kortið var ekki með nákvæmt og síðan eru það að rífast það hvernig ég með að færa, hvernig maður túlkar sér landamæri og hvorugt þeirra byggist einhverju þjóðuríki sjálfur sér. Kína er ekki, sko, nútímaskilningi er ekki þjóðuríki í rauninni. Þetta er gamalt heimsveldi sem hefur mörg þjóðabrót innan sinna raða en þjóðflokkurinn er langsamlega fjármennastur. En síðan eru reynda að uppfylla sko, þarfir annara og á Indlandi þá eru þarna aðrir trúflokkar sem eru mjög öflugir en sem er þá spurning hvort að Indland geti haldið saman vegna þess að það eru þarna undirliggjandi, það eru Kasmír þarna og Það er ólíklega að það geti haldið saman á hindúisma því það... Já, það er erfitt. Sko, en sko Móti alveg ótrúlega maður, hann hefur tekið stað saman og þá gera það hindúisma og hann reynir og hann situr svolítið á þessu bottlóki sem það. Svo Kínverjar hvorki Kína né Móti viðurkenna að landamæri sem voru dregin af englendingum séu rétt og endanlega landamæri þarna á milli og en í rauninni eru þau kannski ekki á því að það eigi að vera mjög klár landamæri. Sko, Kínverja megin að þá segir við getum kannski alveg verið ósammála það nákvæmlega hvað þið eru og svo getur bara unnið saman. En Móti hefur verið að byggja sig upp sem það að ég hafi tekið upp hann sko sammenning Indlandskagan og Indland sem ríki að það byggir á einskri heimsvallastefnu og það er umverulega afsprengi heimsvallastefnunar og það er svolítið mótkverfa. Má ég spyrja einu að því að Kínverjar eru sáttir við kínverska kommunistaflokkinn að því að hann uppfyllir hefðbundna væntinga Kínverja til stjórnvalda, skilar þeim velsæld, hagvexti og svona möguleikum á því að framtíðin sé bjartari heldur en fortíðin. Af hverju eru Indverjar ánægðir með Móti? Já, þannig hittur naglan á höfuð. Það er sömu rök fyrir því að Móti heldur völdum að hann verður að skila aukinni velsæld og farsæld til almennings og en hann verður líka að halda ríkinu saman því að það er hlut sem þetta búa til og það er gert með þjóðutísíkju. Það er ekki eins og Kínverjarnir sem hafa mjög langa sögur með 2000 ára sögu af sammenningu. Nú Móti Það er ekki þessi sammenning sem er í sögunni í Indlandi þó að þar hafi verið öflug ríki og stórkostleg menning þúsundur ára. Já, og það voru önnur ríki sem eða aðra menningar sem stjórnuðu sko áður. Það er búið að vera að ganga ekki og marga fasa. Enska var felld niður sem skyldunámsgrein í indverskum skólum mjög nýlega sko, fyrir bara okkur árum. Það eru stórkostlegt áfall fyrir enskar bókmyndir því að allra bestu bókmyndirnar í ensku bókmyndirnar hafa komið frá Indlandi áratugum saman. Já, og svo er þetta frá ríkismál sko, en það er bara að nú þurfum ekki allir að læra það, hindúismin er að aukast og þá fer að vera ennþá erfara að haldur saman vegna að þá er enskan, hindúmálið verður ekki mál allra. En í þessu tilviki núna, það er sko Kínverjar það sem þeir hafa verið að gera og þeir hafa ræktað mjög góð samskipti við Pakistan og þegar Vesturlönd gáfust upp á að reyna að stjórna Mið-Asíu og hrukk út úr Afganistan eftir að hafa reynt þetta í hátt í 200 ár og síðasta tilraunin sko á undan Vesturlöndu var að Rússar reyndu að stjórna þessu og það er náttúrulega Vesturlönd sko séð frá Kína og frá Indlandi, Rússland er eitt vestrænandi ríki hafa Kínverjar meðalans til þess að sko þessar Afganistan brotnaði niður eftir að Vesturlöndu eftir Bandaríkjamenn og Íslendingar og allir hlupu frá Afganistan með skottið á milli lappana og þess að hafa breytt menningu Afgana neitt frá því að vera ættbálkarsamfélag eða ættbálkarsamfélag og það eina sem þau lærðu af öllu þessu bröldi það var að sá sem heldur á byssuna hann ræður sko, og þá var næsta skref átt að vera að skapa óöryggi í Xinjiang og á öðrum íslenskum svæðum
og Kínverjar voru búin að sjá það fyrir og þegar þú byrjar að rækta góð samskipti við Pakistana á þessum tíma og fyrr út af því að þeir hafa mjög stóran íslenskan þjóðnisminnilda hjá sér og landamæri líka saman og þegar á tíma Sovétríkjanna þá voru landamæri mjög örugg og það var ekki neitt, það kom ekki íslenskur áróður frá Sovétríkjunum inn í Kína en eins og Íslenska ríkið en svoleiðis. Það gerist eftir að Bandaríkjamenn fara og það er á sama hátt og Bandaríkjamenn notuðu Ísland til að fella Sovétríkjunum á sínum tíma og reyndu síðan í því að reyna að ná tökum á Afganistan, gáðu síðan upp á því að það ætlaði að taka svipaðan snúning á Kína með Xinjiang. Með að styðja talibanana. Já, eða sett bara eitthvað sambærilega upp. Já, og þá brugðust Kínverjar með harkalega við, ekki með því að senda inn skriðdreka og dróna með og drepa leiðtoga einhverja sem ekki voru hreyfingar sem varum vel ekki til, að það bara lokuðu landamærin og fylgdust með því hvernig þessi áhrif voru komin í landið og síðan tókur góð samskipti við Pakistan og það var að hjálpa þeim að vinna gegn fátækt og sama tilboð stendur gagnvart Indverjum er alveg tilbúin til að hjálpa þeim og ástæðan fyrir því að til dæmis þegar braust út þarna stríð á milli Pakistan og Indverja nýlega að þó hafi ekki komið fram í fréttum þá var ekki nokkrum vafum það að Kínverjar höfðu eitthvað það að segja að fá það til þess að hætta og ekki vera að fylgja eftir. Það kom í ljósa þegar Trump segist það að stoppa þetta. Já, það er allt í lagi og það er bara ágætt. Það finnst Kínverjum líka mjög gott að hann fái að halda. Hann fái að njóta sín og þeir ábyggilega hafa Þeir var aldrei í keppni við hann hvor... Bara alls ekki, sko. Þeir hafa öruglega bara eru nokkuð fegnir einhverjum hefur dottið í huga að leggja fram til friðarverðlaun Nóbel og Kínverjar myndi allir leggja það til að þá er það bara allt í lagi vegna þess að það stuðlar beinlínis að því að alltaf jafnvægi í svæðinu. Þannig að og þeir hafa öruglega þegar móti kemur til Kína þá er öruglega verið til þess að ræða samskipti við Pakistana og Kínverjar hafa öruglega þó að kemur hvergi fram en bara út frá því sem ég veit kínverskan hugsunátt og kínversku og má segja verið hugmyndafræði í Kína í dag að þá hafa Kínverjar fullvissaðan það að Kína myndi gera allt sem þeir í þeirra valdi stæði til þess að koma í veg fyrir hernaðar átökum milli Pakistana og Indverja og ef það breytist út átök þá væri það í þeirra óþök og þeir myndi reyna að koma í veg fyrir það en ekki blanda sér í átökun sem er eins og hefur gerst. Nú er módeli sem þeir hafa notað það er minn gleym alltaf, það er alltaf verið að tala um það að það sé samskipti Kínverja og Indverja séu ekki nægilega góð, samskipti Kínverja og Japan eru ekki nægilega góð en það er eitt sem ég lærði mjög snemma er að líta á hagtölur og athuga við hverja þessi ríki hafa samskipti og hafa viðskipti og það er náttúrulega Kíni stærsti viðskipta félagi í bæði Japans og Indverja og Kóreu líka ekki? Jú, Kóreu. Það er ekki hægt að sjá að þessi leikur sem menn er í að það hefði neinn áhrif á þess þá þróun. Það er frekar að aukast viðskiptin. Algjörlega. Það mætti frekar að segja að Kórea, Japan og Indland væri að sogast inn í veldi Kína. Það er einlega til orða. Það er allavega inn í þeirra hugsunáttu að þeir veist bara það er stundum talað að það mætti lýsa þessu sem svo að Kínverjar vilja öll dýrin í skóginum séu vini bara eins og dýrin í Hálsárskógi á sínum tíma og það er Kína vil vera bæjarfókitinn, eða ekki? ég held að vilji reyndar að Sameinuðu þjóðirnar séu það en Sameinuðu þjóðirnar hafa ekki bólmagn til þeir sem hafa komið til Sameinuðu þjóðanna og séð hvernig skrifræði þar ríkir að það er nú augljóst að það er ekki bólmagn til þess en Kínverjar vilja gjarnan vera þá þeir sem íta undir þá þróun og myndu gjarnan vilja beita Kína er stærsti stuðningsaðili friðarsveita Sameinuðu þjóðanna og ég held að það sé líka stærsti þeirra hersveiti stærstu þáttakandi. Þeir munu ekki fara að senda hermenn til annara landa til þess að koma frið. Það eru Sameinuðu þjóðan sem gera það en það eru kínverskir hermenn sem eru í þeim. Nú varðandi hvað mun gerast núna, nú er móti að
sko Kínverjar eru búin að sjá þetta fyrir löngu síðan sko með Trump hvað er að gerast. Þeir eru búin að undirbúa sig og þannig að þeir hafa tak á Bandaríkjamönnum, þeir megi ekki slíta viðskiptatengslu við Kína vegna þess að bandarískur hátækniiðnaður og bandarískur her er háður þeim. Og Kínverjarnir meta það að þeir að hótanir Trump séu innihaldslitlar vegna þess að ef hann beitir þeim að þá muni það skada Bandaríkin meira heldur en Kína. En mann gerir ekki alltaf skynsama hluti, þannig hann gæti gert þetta. Já, og þá hugsa Kínverjarnir sér svo að þá förum við bara í átök við hann. Þá setjum við tolla á móti. En ekki hernaðar átök. Nei, þá setjum við tolla á móti. Þeir hafa bara taka á móti. Þeir tóku þessa ákvörðu að gera það svona. En það er örugglega búið að taka ákvörður ef þetta gerist, þá gerum við þetta. Ef þetta gerist, þá gerum við eitthvað annað. Já. En maður hefur svona áttað sig á því og það hefur næstu komið fram að þetta er eiginlega afstaða Kínverjana. Að þeir eru bara undirbúið sig undir það. Ef að tollarnir verða hækkaðir, þá munum við verða með einhverjar mótvægisaðgerðir. Og það er, menn segja sem svo að já, líklega mun þá Trump ólíklega setja mikla tolla á Kína umfram það sem að komið er. Ef hann gerir það, þá mun það líklega skada Bandaríkin meira en Kína. En Kína er náttúrulega miklu sterkari aðili heldur en Indland og maður getur hugsað sér svo að Indland er ekki þessari aðstöðu eða hvað. Já, þeir háðir viðskiptu við Bandaríkin svo mikið að þau verða að beygja sig undir vilja Trump. En þeir eru líka mjög háðir viðskiptu við Kína. Það er búið að taka fyrstu skrefin. Það er búið að ákveða að hefja aftur beint flug á milli Kína og Indlands. Það var fellt niður í COVID og svo var það ekki hafið aftur og það meðal annars vegna þess að Indverjar voru reyna að bera víurnar í Bandaríkin og reyna að halda áfram að vera góðir vinnir þeirra og Rússa og halda að þeir getu það. Það er ekki að gerast. Þannig að þá er beinlínis verið að ýta þeim í að fangið á Kínverjum eða allavega þá tilbúið að stendur. Sko, Kínverjar vilja auka samskipti, vilja tengja hagkerfin og það er að gerast en Indverjar hafa stíð frekar á móti og vilja vera kannski sjálfstæðri og Kínverjar, þeim finnst alveg fáránlegt bara út frá þeirra grundvallar hugsunarhætti á þess að þeir hafi sagt á nokkur staðar að Pakistanar og Bangladesh og Indland eldigrátt silfur að þeir vilja að þau séu auki samskipti og ég get alveg ímyndað sko nú er mótið að fara á fund þessara Shanghai samstarfsins þessi SOA eða eitthvað það er sem er efnt til að auka öryggi á landamærum eða í Mið-Asíu sko og það er raunverulega eftir fall Sovétríkin voru landamæri Kína í norður, það voru bara Sovétríkin og ekki engin annar, en nú voru fjöldin allar ríkjum þarna og þau eru nánast öll í þessu Shanghai samstarfi og Indverjar voru komnir inn í það, en núna eru þeir að mæta og hafa fund með Kínverjum og það félst meðal annars í því að þeir skiptast á upplýsingum tilraunir til þess að lauma útsendur Íslamska ríkið sem í þessi ríki og undirbúa hryðjuverk og lögregla og her hefur töluvert samstarf á því sviði og öryggismálum og minnka smygl og ólöglega bara innflytja þetta ef það er sem komið veg fyrir að það verði mikill innflytja þetta ströymur þarna á milli og svona. En þá er bara að taka næsta skrefi, það er að ég er bjartsýnismaður. Það getur allavega farið allavega en ég held að það sé mjög líklegt að móti verði í boði það og þykir það að hafa svipuð samskipti við Kína tækninýngar eins og í Araparíkin eins og og Íran sko og það er að Kínverjar eru hjálpað við tækniþróun. En að einhver leyti eru Indverjar háðir góðum samskiptum við Bandaríkin? Það sjálfsögðu, en þeir Bandaríkin eru að slá á það þannig að það beinlínis verið að þvinga þá til þess að taka upp meira tæknisamstarfi í Kínverja. Það getur verið efnahagslega skynsamlegt en í ljósi þess að þarna er verið að reyna að halda saman hindúisku þjóðernisríki að þá eru svona ögrannir eins og Bandaríkin eru með það sem eru að ráðast á okkur eins og er þið sagt. Það ýtir undir það að menn svari
þá ekki með sáttum heldur þvert á móti. Ég held að það verði ekki komið eftir að fund þannig að þá eftir að mótið verði í Kína þá verða einhverja yfirlýsingar og þetta er nú þegar byrjað með fluginu og svo verður eitthvað talað að auka samstarf og það er ekki víst að þeir segist alltaf verða með í silkileiðar samstarfinu eins og Pakistanar en það er ekki útilokað. En jafnvel þó það sé ekki gert, það held ég að verið með svipaðum hætti eins og til þess að Norðurlöndi þá eru Danir og Svíjar, þeir eru ekki, Danir og Norðmenn og Finnar, þeir eru ekki hluti af þessu silkileiðar samstarfi en að mestu varst þið Finnar og Danir og Norðmenn kannski síðar að þeir eru bara þáttakendur í verkefnum og eru sem sagt raunverulega þáttakendur. Íslendingar líka jarðhitasamstarf Íslands og Kína, það er raunverulega má segja sem dæmi ger svona silkileiðar samstarf. En þá myndi, það væri líklegt sko að eitthvað svipað gerist í Indland. Kínverjar eru að opna leið þarna frá norðvestur Kína yfir í þarna til Innlandshafs og þá hjálpa Pakistanum að byggja höfn og byggja þarna upp mikið efnasvæði sem hjálpa þróun þessa svæðis og Indverjar gætu alveg umlotið góðs af því og eins gæti þessi núningur á landamærunum hann gæti snúist við þegar og hljóðlaust yfir í það að í staðin fyrir að vera að kenna þessum hermennu þannig bardagalistir og það er augljóst sko Módi og Xi Jinping að þeir sömdu það að ekki hleypa byssu og þeir hættu, það verður ekki gert sko þeir eru bara barist með grjótum og bareflum og þeir eru allir og hermennir sem eru sendir þangað eru vel að sér í bardagalistum og Kínverjarnir hafa heldur betur og landamærin eru bara eins og þau voru en það gæti verið að þeir fara að vinna, setja upp einhverjar hraðbrautir og lestir og eitthvað svoleiðis, einhvers konar samgöngutenging sem náttúrulega hjálpar öllu svæðin, sko, Nepal og þessum ríkjum og nágranni líka. En ég veit ekki hvort þú viljir færa fókusin núna til Bandaríkjanna að utanríkisstefna Bandaríkjanna virðist þá vera undanfarin ár, það er ekki bara núna undanfarna mánuði en með vaxandi hraða undanfarna mánuði. Það maður getur orðað sem svo að Rússar hafi verið raktir í fangið á Kínverjum og nú eru Indverjar raktir í fangið á Kínverjum. Þannig að það er eins og Bandaríkin og sérstaklega Trump sé að flýta fyrir einhverju svona umpólun í alheimskerfinu með að byggja upp sterkt mótvægi við það kerfi sem að Bandaríkjamenn smíðuðu á eftirstríðsárunum. Það lítur nákvæmlega svona út fyrir þá sem er að æfa sig í herstjórnarlist með tölvuleikjum eins og The Last War eða eitthvað svoleiðis að þá er þetta akkurat það sem er að gerast. En Trump er örugglega ekki tölvuleikum. Hann hugsar á miklu einfaldara plani og hann er alveg örugglega mjög ákveðin í því að America number one, Bandaríkin sem nummer 1 og ef það er eitthvað sem Bandaríkin eru ríkjabandalag og ríkin innan Bandaríkjana eða köllum þau fylki en þetta eru raunverulega ríki og þau hafa mörguleiti mismætti löggjöf og svona nú er eitthvað að reyna að breyta þau með að senda þjóðvarliða inn til Washington og svo framvegis og það er að taka upp dauðarefsingu þar og svo framvegis en sko þetta eru mismætti ríki og það sem heldur þeim saman er þetta Bandaríkjunum eru best America number one en ef þau eru ekki það ef þau eru það ekki lengur að þá er spurningi hvort það sé eitthvað sem heldur þau saman sko, er eitthvað annað sem heldur þau saman og þau hafa verið number one frá því eftir þeir náttúrulega sigruðu breska heimsveldið og þeir fengu og líka sko frakkana í rauninni þeir fengu sjálfstæði byggt á vopnavaldi og þeirra vald byggist á vopnavaldi veruleiti líka í Suður-Ameríku og kringum það er enginn sem þorir að snerta það og Suður-Ameríkuríkin eru langkræddust við það að þau bara fara inn og berjist við einhverja skæruliða eða opnaða sveitir en samt sko Bandaríkjamenn eru treg til þess það þeir hættu við að reyna kúpu og svona en sko þetta er eitt en
allt sem hann er að gera í rauninni, að það grefur undir þessu America No. 1 vegna þess að þérna Rússarnir, að þeir sem er náttúrulega vestrænt ríki, að þeir eru minnir svolítið á seinni heimsstyrjöldina þegar þeir eru búin að þeir ganga þannig frá málum í austur Kína og norðustu Kína og í Síberíu að Japani myndi ekki ráðast á Rússland. Sko þeir yfðu upp innanríkis deilur í Kína, veiktu Kína, sko. Þeir stóðu bæði bak við þjóðinni sinna flokkir sem hefur stjórnað síðan Tævan að mestuleyti og svo, það sé ekki núna, og svo náttúrulega kommunistaflokkin, þetta er hvort ekki að stofna frá Moskvu í rauninni eða skipulegt frá Moskvu. Kínverski kommunistaflokkurinn tengdur sem beint hluti af þriðja alþjóðasambandinu og Chiang Kai-shek var komið til valda á Stalin að setja til valda og þá eftir að það var búið að setja það dæmi upp að þá og Japanir ætlaðu að taka Shanghai að þá réðust kommunistar og þjóðin sem ráða og tókuðu hart á móti og Japanir alltaf þeir hefðu ekki bolmagn til þess að ráðast á Sovjetaríkin eins og Þýskaland var að reyna að gera. Þannig að austrið var friðað. Það er að Sovjetmenn gátu slakað á í austri og ekki vera með mikinn viðbúna þar. Þegar svipað ástand núna vegna þess að það er ekki þessi spenna á í Asíu á milli Kína og Rússlands á því svæði. Það eru mikið að kínverskum innflytjendum komin inn í Rússland og ég minnir að Putin hafi gefið land eða sagt þeim að mættu rækta sojabönnir á þessu svæði og kínverski bændum verið velkomið að koma og gera það og þannig að það er slakað og það er þannig, en það er ekki þar með sagt að þetta sé einhvers konar samruni að þetta séu Rússar eru mikil hernaði þjóð og styrkur rússneska heimsveldi sem er alltaf byggst á hernaði og það er bara núna eins og fyrir á Stalin tímanum og keisaratímanum og síðan á undir Putin að þá er, þú veist, og við Vesturlöndum eru náttúrulega ítundir þetta með því að við halda þessu stríði þannig í Úkraínu og segja já, við verðum að taka á mótiðin þar sem við höfum ekki bolmagn til, annars ráðast á Eystrasaltsríkin og á Evrópu og hvað við þau á að gera. Sko, þessi hugsunarháttur náttúrulega er það sem Rússar vilja og er að viðhalda þessu. Svipað er umverulega upp á teningnum hinum megin, sko, í hérna á Indlandi og hérna Pakistan og svona. Kína er faktorinn sem er sá þáttur sem viðheldur stöðuleika á svæðinu og þeir munu nálgast samskipti við Indverja með það fyrir augum að viðhalda stöðuleika, auka viðskipti, gera Indverja eins og Pakistana háða viðskiptum við Kína og það er nefnilega mikilvægt, líka Kína háða viðskiptum við þá vegna þess að þeir myndi aldrei treysta Kína nema það gerist. En hvernig falla þessi lönd saman? Ef það er aukin samþætting efnahagslífsins? Það er engin eitt á því. Menningin er svo ólík. Það eru Indverjar, þeir eru mjög fornmenning, þeir hafa letur sem er hljóðletur, þeir eru sanskrit, þeir eru upphafi þeirra, þeir eru mjög meðvitaður það hindúarnir að indóevrópska menningin, það er evrópska menningin er með örluleiti rækin til þeirra eða til Indlands. Þetta er það sem þeir standa fyrir. Kínverjar bara alls ekki, þeir skrifa myndletur og þeir eru með Konfúsíus og hindúarnir, þeir telja það að heimurinn þróist í löngum svona eitthvað nirvana, sko, og svo það sé karma, sko, þú endurfæðist eftir kannski 100 ár eða 1000 ár og þeir hugsa, sko, mjög löngum ferlum. Þú ert ekki með svona eina einföldu manngildis hugmynd svona vestrænar hagfræði að svona viðskiptin það má vel vera að þessu með svona ólíka menningu og svona en þegar viðskiptin fara í ganga þá er það nú eðli mannsins að gera það sem honum er hagfeldast og þannig mun þetta Já, það sem náttúrulega hagfeldast fyrir mannin er að vinna saman og vera í samstarfi. Ég var að lesa í gær á BBC einhverja greinum það að þeir höfðu verið að
greina Egyptana og þá kom í ljós að þá voru eitthvað 20% minnum mig, eða allavega verulegur hluti af genum sem hefur uppruna frá Miðjarðarhafinu, frá til dæmis Babylon og því svæði og Persönum og svona, það hefur verið samskipti þarna á milli og það þýðir að það voru viðskipti þarna á milli og ég held nú að menn ætla að finna eitthvað form fyrir eða eitthvað svona mannlegt eðli bak við það hvernig maður hegðar sér. Það nú ekki í því að leggja allt annað undir síðan neandersmaðurinn og Homo sapiens að þegar ég var að lesa líka greinu það gera það er ekki þannig sko að Homo sapiens hafi bara þurrkað út vegna þess að hann var svo ljótur og þeir eignuðust börn með þeim þvert á móti og það er eitthvað aðrar ástæður sem við skiljum ekki en þeir voru unnu bara ákjarlega saman og ég held kannski að módelið fyrir því hvernig við ættum að vinna saman, við ættum kannski að finna það út frá þessum samskiptum neanderdalsmannsins við Homo sapiens á sínum tíma. Þess vegna sko. Og þú talar leggur áherslu á hversu ólíkar þessar þjóðir eru eða fólki sem býr í þessu ríkjum, því þetta eru náttúrulega ekki þjóðríki. Já, þeir eru samt undir áhrifum hvor annari og Kínverjar eru mjög meðvitaðar um það. Þannig mikið í kínverskri menningu sem á rætur að rekja til Indlands. Já, og það voru samskipti og þeir tóku þarna upp búddismann það kom frá Indlandi og ég hélt þegar ég var ungur maður og var að fara til Kína til náms 20 að þá hélt ég nú að hindúarnir að Indverjar væru líka búddistar og svo komst ég að það væri bara alls ekki þannig. Búddismi hann lifði áfram í öðrum ríkjum og svo breyttist hann og svo framvegis og rann saman. Það er ekki til svo menning sem er ekki undir áhrifum frá öðrum menningarheimum og indversk menning er auðvitað mjög sterkum áhrifum frá vestrænni menningu eins og kínversk menning í dag. En þau eru öðruvísi samt, það eru grunneinkenni sem eru öðruvísi og það mun halda sér. Það er bara ágætt, það er bara fínt, það er bara hluti af því að vera maður. Það er að ef þú ert að rækta garð þá, ég tek eftir að Íslendingar finnst gaman að vera með grasflötur í framan sig, þetta er mér sér að eyðileggja hraun og til þess að búið til grasflöt í Hafnarfirði. Helst beitað gras sem þú þarft að slá 4 sinnum yfir sumarið. Já, og það er þá eitthvað sem þú gerir við sumar en þarft ekki að gera við veturinn og svo er þetta ekki í þessu garði að öðru leyti. Þannig að sko, menningin skiptir máli og umhverfið sem vart í. En Kínverjarnir, það sem er sérstakt við þá að það er einhverju sko er að sjást í núverandi í samrunanum í þessum gagnkvæmu áhrifum að þegar ég fór að stóðir gömul kínversk fræði þá komst ég að því að hugmyndi í Kínverja sátt og samlyndi innan náttúrunnar að maður himinn og jörð og maður það er ein heild og maðurinn er hluti af náttúrunni og eina leiðin fyrir manni til að þrífast er að vera í góðu samkomlu við náttúruna. Þeir hafa gert sín mistök Kínverjar, þeir hafa fellt skóga og það hafa komið eyðimörkur í staðinn. Og þá hafa það bara fyrir nokkur mörgundur árum, þá ræktuðu bara skóga aftur upp á þessu svæði eftir að hafa uppgötu þetta. Þannig að þeirri hugmynd sjálfbara þróun, hún er komin ángað. Heldur sem unur á Kínverjum í afstöðinu til umhverfismála, sem kannski snúa tanninu þákað, og Vesturlandabúa sem það sem er kannski ríkjandi í menningunni hugmyndunum að maðurinn sé einhvers konar konungur sköpunarverksins, sé yfir sköpunarverki hafinn. Við okkur var gefin öll dýrin eiginlega og nefndum þau og þannig að þau eru bara til í okkar ríki. Já, það er eiginlega einn merstasta menningin kannski á vestarandi menningu er að við erum að segja skili við þá hugsun. Sko, við höfðum okkur svolítið eins og maðurinn stjórni náttúrunni og neyði náttúruna til þess að hegða sér eins og við viljum og hún geri, sem hún gerir náttúrulega ekki raskat. Náttúran er miklu öflugur en við. En hugmyndunum sjálfbara þróun sem kemur þarna fram í lok seinast aldar og norðmenn Grú Halmlem og Norðurlanda þjóðirnar að þær hafa síðan beitt sér fyrir vagninni í því að hún er að verða mikilvægur og ég held að guðshugmyndir sé líka að breytast fyrir mínu forfeður sem voru prestar í 4 ættliði að þeir kendu sínum afkonundum að Guð væri hið góða í manninum og hið góða væri eiginlega Guð, ekki það að við ættum að stjórna öllu, það var ekki þetta með að
eins og sumir halda sko eða þeir samt svona hugmyndum að maðurinn sé samverkamaður Guðs í sköpunarverkinu og þar alveg megi hann halda áfram að skapa og drottna svolítið yfir því. Það er svolítið í kristninni þessi hugmynd. Já, það er svolítið í kristninni en hins vegar byrja Biblíun á einhverjum það að Guð hafi skapað mannin í sinni mynd. Við getum líka snúið í við og sagt að þar með þá skapaði maðurinn Guð vegna hann í sinni mynd og þeirra eiginleikarnir eru sameiginlegir og þróa sameiginlega saman. Og það er þá, held ég, að líklega að okkar guðsmynd hér á Íslandi, hún er nú frekar jákvæð og einkennist á regnbogalitum og öllu mögulegu, sko. Þannig að þetta breytist, heimur og menning hún breytist og en það sem er að gerðist núna í Kína nýlega, og ég segi nýlega það eru síðustu 100 árið eða svo, að það er að þegar vestræn menning kemst í snertingu við kínversku menninguna þá var með ópíumstríðinu og kínverska ríkið brotið niður að þá hefst ferli sem endar með því að útlendingum er hent út eftir kínversku byltinguna 49 og þeir reyna að bjarga sér sjálfur bara og er ekki að læra mikið af vesturlöndum og ekki nema marxisma og marxismin er líka með þetta að maðurinn eigi að stjórna náttúrunni samt sko innan sveiga en hann verður samt að gera það samkvæmt með lögmálum sem gilda í náttúrunni en það er þessi hugmynd það að iðnaður og maður sé aðalmálið. Það er raunverulega kristin hugmynd sko. Þetta með kommunisman, himnaríki á jörðu og þetta allt saman það er raunverulega kaþólsk hugmynd sem kemur inn í marxisma þannig. En Kínverjarnir þeir hafa tekið mjög áhugaverðan snúning þeir tókst ekki að gera þetta algjörlega á sínum eigin forsendum og þeir þá snúa sér aftur á marxismanum og hafa gjörbreytt ýmsum af hans grunnhugmyndum og það sem stendur eiginlega eftir er að í staðin fyrir það að fyrst verður að iðvæða ríkið og svo tekur einhver örugastétt völdin með einhverju byltingu og kemur á sósíalisma og kommunisma og einhverju með því að kúa síðan einhverja hljómar eins og þetta eins og þú segir kemur einhver bylting og einhver örugastétt og einhver bylting þetta voru aldrei gerst sko. þetta voru aldrei gerst samkvæmt kenningunni en kemur þegar núverandi leiðtogar eru að segja við unga fólkið þið að læra hugmyndafræði marxismans þá kemur alltaf ef maður les svolítið meira þá kemur í ljós að þeir segja að hún er stöðugt breytileg og verður að breytast eftir því hvernig tímandi breytast og eftir því sem við lærum meira á heiminu og svona og þá verður eiginlega eina sem er eftir að iðnvæðing á að þjóna hagsmunum almennings en ekki að iðnvæðingin sé sjálfstæð og skapi einhverja örugastétt og almenning, það er ekki þannig það er að hagsmunirnir eru þannig að hluta af heildinni og einhvern veginn þegar þeir byrjuðu síðan að sína hröðu iðnvæðingu Kínverjar ákváðu við skulum ekki vera að finna upp hjólið þegar einhver aðrir hafa fundið upp það, við skulum bara vinna með þeim og leyfa þeim að græða eitthvað á Kína og þá 1978 þá var þessi ákvörðun breytingar og opnun Kína tekin þá er óborta hröð þróun en alveg hent fyrir róða þetta með að vernda náttúruna og hún er bara mörg af þessu verkefni mjög mengand og þess vegna var þetta ódýrast náttúrulega og margir sem fóruð þangað en svo snúaði allt inn við blaðinu núna á þessari öld bara fyrir stuttu já það gerist bara mér langar að spyrja út í það mér langar að taka eina svona neðamálsgrein af því að þú varst að tala um marxismann hann náttúrulega verður til í Þýskalandi í svona iðnríki í byltingunni í Þýskalandi en síðan má ég að segja hann að við flutt austur fyrst til Rússlands og svo til Kína og marxismin kannski í nútímanum er þar að leiðandi ekkert svo vestræn hugsun þar sem að marxismin lifir og er notaður að einhverju leiti, það er í Kína og svo að segja að þeir hafi að sömuleiti verið að umbreytunum og þannig að ég veit ekki hvort að vestrænir marxistar ættu að fara til Kína og aðtóða hvernig marxismin hefur það. Þetta er stórt þema. Ég hef ekki hugsað þetta alveg nákvæmlega svona en það er auðvitað þetta sem er að gerast að Lenin tók út marxisma og síðan var það tókst honum svona vel vegna sem hann breytt honum og það var ákveðin hugmynd í marxisma að stökkun í framtíðina Rússarnir hafa verið uppteknir af því að vilja vera þróaðir en Evrópa, Vestur-Evrópa
og náttúrulega kommunistarnir innvætu Rússland mjög hratt og tókst mjög vel við það og það kom kapphlaup út í geiminn og svo framvegis. Það var bara eiginlega sorglegt hvað þeim gekk vel við innvæðinguna því að þeir reyndu að nota sömu aðferðir við að umbreyta landbúnaðinum og það fór illa. Það fór svolítið illa, já. Það var algjör katastrófa, sko, en það þið töldu bændurna að vera óvinni byltingar og svo framvegis. En þetta önnur umræða sem sjálfsagt alveg rétt að taka kannski eitthvað seinna og ég alveg til í að skoða hérna hvernig þeirra marxismi flutti austur og þá kannski hægt að horfa sér svo að marxismin sem á Vesturlöndum það nú kannski bara eitthvað svona sofakoma sport en í Kína þá eru menn að reyna í alvörunni að reyna að aðlaga hann eða nota hann til þess að Ég var gróharmlega, var hún ekki sósíaldemokrati? Ég meina, sko, hún náttúrulega það breyttist marxism á Vesturlöndum, hann klofnaði og þau fóru yfir í sósíaldemokratíuna og hann sjálfur sér lifandi og sjálfur sem að segja að það sé sem sagt þessi hugmynd sjálfbæra þróun og þegar við tölum sjálfbæra þróun þá erum við ekki að tala það þróun sé ekki þróun á stoppi og verði bara... Það hér á Vesturlöndu þá þetta hluti á endurskoðun á marxismánum þannig kemur það inn í opinberu stjórnmálumræðu á Vesturlöndum alveg eins og raunin í Kína. Já, má segja það. Já. Herðu, en að því að Indland byrjum að tala um það er mikil mengun í Indlandi eins og var í Kína og í Kína þó svo að stefna stjórnvalda séu að leggja áherslu á sjálfbæra þróun og minnka mengun kannski. Það var ekki stefna kínverska stjórnvalda 1978 til 2006 allavega. Þá var ef það virkar, ef það hægt að græða á því, ef það hægt að þróa iðnaðinn, að þá skulum við gera það. Og það var, allir hugmyndafræði þetta var hugmyndafræði. Sko. Það sem hún græðir á það rétt. Já, það er bara kapitalismi og bandaríkjamenn og margir á Vesturlöndum, hagfræðingur og aðrir og Kínverjar sjálfur, margir þeirra, jável inn á æstu forystu Kína, héldu að umbreytingarnar væru raunverulega ekki umbreytingar, bætur sem miðuðu að því að breyta kínversku samfélagi í einhvers konar kópíu af Vesturlöndu sem væri þá kínversk með kínverskum sérkennum en hún væri vestræn og að það væri framtíðin en svo kemur í ljós að það bara ekki svoleiðis og þetta kemur uppgötvað svona svipað leyti og Vesturlandabúar og bandaríkjamenn að þeir eru raunverulega með annað módel og að það ekkert sko það gerðist þegar ég kem sem diplomati í Kína 1995 þegar við stofnum sendiráðið Íslands þar að þá var mikið í fréttum að það hafði verið flóð í þriðastærsta fljót í Kína sem Huaihé heitir það, Huaifljót sem rennur inn í Sandungskagan eða kemur það niður og að þar hefðu spilst akrar vegna þess að í þessum flóðum vegna þess að vatnið var svo mengað að agrarnir voru ekki bara eyðilögðust heldur ef það var hægt að rækta eitthvað þá var það stór hættulegt, það var svo mikið vegna þess að efnaðinaður hefði bæði í prentiðnaði og svo í litaðinaði þegar sútun og slíkt það var öll bara dælt út í fljótið og það í þessu alls konar efni sem fór inn í jarðveginn og þeir eru að skipta út í jarðvegi og svo framvegis og þetta var 1995 þá var vandamálin að koma upp sko og þá allt í einu átt að segja á því ef við höldum þessa leið að þá getum við ekki brauðfætt okkur og þannig hefði það farið ekki byrjað að breyta en það tók á ákveðin tíma að átt að segja hvað ætti þá að gera og þegar Gro Harlem kemur með hugtæki sjálfbæra þróun þetta í lok 20. aldar að þá hlustuðu Kínverjar og byrjuðu að fylgjast með þessu og síðan á fyrsta áratug aldarinnar þá þeir hefðu alltaf verið að læra eitthvað jarðhita hér á Íslandi og árið 2006 að þá loksins ákvaðar að gera svona smá tilraunaverkefni með Íslendingum og það stofnað lítið dótturfyrirtæki að eitthvað jarðhita í nála Sían þannig sem fyrst í keisarinn grafinn í Xiangyang borg sem útkverfið frá Sían að
það var svona lítið tilraunarverkefni og síðan hefði það geta bara þróað í það, þeir voru bara aðtöku hvort það var hægt að nota jarðhita með þessum hætti. Það hefði aldrei verið hægt áður vegna þess að það var allt og dýrt. Þú veit að grafast djúpar hólur, miklu einfaldar að brenna kol. En þeir voru að byrja að prófa þetta og síðan má segja að þetta verkefni hefði eiginlega umbreyst yfir í hérna, það sé eiginlega dæmi gert fyrir það þegar Kínverjar ganga inn á leið sjálfbara þróunar. Þegar hérna ég sjálfur, mér að segja áður en ég var starfsmaður utanríkisþjónustunnar þá var ég vitna því þegar íslenski ráðamenn voru að segja útlendingum sem komið heim svona Japanum eða Kínverjum eða bara hverjum sem vildi hlusta að þá erum við erum ákveðið guðspjall sem við alltaf þyljum og það það hvað jarðhiti sé stórkostlegur og þegar ég læra af Íslandi og íslenska og Lára Ragnar Grímsson var mjög duglegur við að flytja þetta og Vigdís Finnbogadóttir líka og bara allir eða Davíð Oddsson og allir sem ég hef hlustað á við voru allir að segja útlendingum að við getum hafa samstarf jarðhita þróun og svona og síðan komu hérna sérfræðingar vísindamenn frá öðrum löndum og sérstaklega frá þróunarlöndum og lærðu að gera jarðhita en okkur gekk illa að fara með þetta til útlanda vegna þess að sérfræðingar okkar í jarðhitamálum þeir eru vísindamenn og hugsuður Það var nú reynt þarna með í orkuveituna þegar reyfastofnað, það voru svona einhverjir kappójar settir yfir þetta? Já, þið byrjuðu örlítið fyrst áður með að segja einhverjir verkfræðingar sem hefur farið niður til Kína og ætluðu að gera raforkuveri í Suður Kína og það frá því lok seinstu aldar. Já, það sem var í lok svona 93-94 mér áður sendir ástanda. Þetta rann allt út í sandinn og síðan koma útrásavíkingarnir þetta fyrirtæki einmitt 2006 að þeir voru í því að gera þetta og svo voru komur ykkur verkfræðingar á staðinn og eitthvað byrjað svona smávegis en það tók, síðan kemur hrunið og þetta fer allt sem hann út í sandinn og þá tekur við upp úr 2010 þá er þetta að finna einhverjar leið til að bjarga sér út úr þessu og Kínverjar voru þá búin að ákveða þeir ætla að starfa með Íslendingum að þróun jarðhita og þá var ákvörðunin að koma það að þeir ætlaðu að fara þessa leið grænnar þróunar 2010 en raunverulega ekki á fullt fyrir 2012 þegar núverandi leiðtogar Kína taka við þegar Xi Jinping og þessi menn Xi Jinping var 2013 þá var hann kosin forseti en formaður 2012 og þá eru komnir Íslendingar gátu hvergi fyrir fjármagn við áttum enga peninga þannig að þau voru að bankarnir hirtu reiturnar og voru að leita einhverjum fjárfestum sem gætu fjárfesta í þessu og þeir voru einhverjir íslensk fyrirtæki sem voru að leita peningum í það og það enda á því að núverandi aðilar það hópur sem Haukur Harðarsson einn af þessum útrásarvíkingur sem ég hef tilhengur til að kalla þá græna útrásarvíkingi vegna þess að hann hélt áfram útrásinni en þá í jarðhita og hann tók yfir reitundar og síðan hefur 2000 og eftir að það gerist núna á öðrum áratögnum og að þá hefur það hraðin aukist að þetta fyrirtæki hefur stækkað 10, 20, 30% á ári og ég var aðtúðað í gær hvað umsvifin voruð mikil og það samsvarar því að umfangið í húsnæði sem er hitað með jarðhita frá þessu sameiginlega fyrirtæki Íslands og Kína þar sem Íslendingar eiga eða fjárfestari kringum Hauk Harðarsson og hann sjálfur og síðan kínverska olíufyrirtækið Sinopec sem er eitt af stærstu fyrirtækjum í heimi, annars stærsta olíufyrirtæki Kínverja að það eru hituð upp svona 2 til 3 milljónir íbúða heimila og það náttúrulega það er umrýknað yfir heimili en sem sko bara eins og 8 miljón manns pluss Já, það er eitthvað svoleiðis, það er hvað, ég veit ekki hvað er svíjamargir. Það eru 10 pluss. Þannig og ef það yrði, ef þessi hús, ef þetta svæði yrði
skólar og spítalar og svo með sér inn í þessum, þetta gæti aldrei stóra hluta. Og þetta fyrirtæki með sko 1/3 af öllum jarðhitamarkaðnum í Kína. Svo önnur smærri fyrirtæki sem í borgum og svona litlu minni svæðum. Þannig að það ekki eitt fyrirtæki sem getur ráðið yfir þessa þróun og svo. Getur ekki ráðið við vöxtinn sem að þarf. 10-15 ár sko. Það hérna og Ísland búið að hitaveitu Svíþjóð á 10 árum. Og það bara sko íslenska fyrirtæki. En það er Ísland, íslenska þetta sameiginlega fyrirtæki Íslendinga og Kínverja, það með 30% af kínverska jarðhitamarkaðnum. Og ef við umreiknum það í kol, ef kol hefur verið notuð til þess að hita öllu eftir hús, að þá, og það er náttúrulega bara yfir veturnar, en það er alveg sama ef við myndum taka bara hvað sparast til losun á einu ári, þá það eitthvað 8 miljón tonn af koltvísýringi, 8 miljón tonn. Það nefndir Ólafur Ragnar og hann var alltaf að leitað íslensku leiðin í hinn og þessu. Ef við myndum kalla þetta íslensku leiðina, þá þetta eitt með stæðstu umhverfisverkefnum í heimi. Þetta eitt af stæðstu umhverfisverkefnum í heimi og ekki bara Íslands, þetta bara í heiminum. Og samstarfsverkefni milli Kínverja, kínverskt risafyrirtækis og lítils íslensk fyrirtækis eða fyrirtækis sem rekjað við Íslendingum og það sko ég veit ekki hvort þú veist hvað Íslendingar losa mikið af sko íslenska hagkerfið. Við erum alltaf ekki með 400.000. Ég bara kann ekki tölunar sko. Talan eitthvað 4,2 miljónir. Við erum með, ef þú tala svona sporin, þá erum við eiginlega mestu umhverfissóðar í heimi. Já, á hvern mann, já. En já, það getur verið. En við erum alltaf að lofa, við erum alltaf að segja sko ég veit ekki innan ráð þegar við erum búin að skrifa undir alls konar samningu. Við erum ekki staðið við neitt af því. Nei, og þeir sem skrifa undir þetta, þeir ætla sér ekki að gera það því að þeir vera hættir í stjórnmálum. En þú ert líklega að taka dæmi þessu til að sýna að það sé full alvara á baku þetta í Kína. Það er meira en það. Þeir beinlínar skerðu þetta íslenska verkefni. Það eða dæmi gert fyrir það hvernig þeir taka á sjálfbæri þróun. Það er stofnað þeir segja til þess að gera þetta, hvað þurfum við að gera? Við verðum þá að ákveða aðlaga landnýtingarreglur, auðlindareglur, skilgreining á það er allu heitavatninu dælt niður aftur þannig að það sé ekki umhverfisáhrif. Tryggja þetta að reglurnar sem við höfum að það er leyfi þetta. Það er svo, við erum eitthvað með rammaáætlun orkunýtingu sem Alþingi hefur samþykkt og ferði oft fram og tilbaka og hefur aldrei eiginlega virkað. Okkur hefur ekki tekist að gera þetta fyrir okkar eigin orkunýtingu en okkar módel fyrir það hvernig við gerðum það með jarðhitann að það orðið kínverska módelið. Þetta er dæmi að Kínverjar að leita að lausnum í það og búa til samstarfi hinn og þess og segja það. Það var hérna einhvern tímann í vetur svona stutt eftir að Trump tók við þegar hann fór að hóta þessum tollum. Þá fór ég og leitaði internetið á viðbröðum svona helstu hagfræðinga í heimi við þessu og enginn þeirra var hrifinn af þessari stefnu. En það sem kom mér á óvart að því ég var að hlusta á viðtöluð og lesa viðtöluð að það kom eiginlega fram hjá, ég myndi segja 2/3 af þessu sem ég var að lesa að þau voru náttúrulega sumir þetta kvarta yfir því að sko Bandaríkjamenn væri að taka stefnu sem var eiginlega þvert á allt það sem að hagfræði segði okkur að væri boðleg leið. En þeir sögðu allir að þeir hefðu verið bara í Kína í fyrra eða Kína í mjólinn og þá hljómaði þannig eins og að þegar bandarísk stjórnvöld eru að ýta frá sér þekkingu að þá eru Kínverjarnir á fullu við að reyna að soga hana til sín. Ég er ekki að segja að hagfræðingarnir komið hann inn og leggji línurnar. Jú, það er beinlínur svolítið. En það var svo augljóst að því að Kína væri að soga allt sem gætu, alla þekkingu, til þess að geta tekið skynsamlega niðurstöður. En svo erum við með í Hvítahúsinu mann sem að vill ýta frá sér allri þekkingu og taka allar ákvarðanir sem að geta umbreytt heiminum og umbreytt heimskipaninni og umbreytt efnahagnum og umbreytt lífi fólks með einhverju svona brjóstviti eða einhverjum... Það er nú þannig að ég verði 70 ára þess ári og ég uppgötaði það þegar maður er kominn á
þennan aldur, eftirleina aldurinn og sem hefur upplifað eitt og þetta í heiminum og séð hvernig heiminum hefur þreist móðir minn bjó einu sinni í Torkó og kynslóðin foreldrar okkar og hennar kynslóð foreldrar þeirra, þeir bjúgu á kortum og við erum búin að gleyma hvað Ísland hefur breyst mikið. Við erum algjörlega háðir útflutningi og persónulega þá held ég að við ættum bara að fella niður, bara gera Ísland á tollfrjálsu svæði því að það er okkar hagsmunir að hafa bara enga tolla og hafa það bara neysluskatt í stæðin og leyfa þá útlendingunum að koma og allar þessar gjafavörur þá keyptar tollfrjálsar, bara ekki eins og Singapúr eða Hong Kong en það er sér að við gleymum því hvað breytingan þar hafa verið miklar og þær hafa verið mjög hraðar. Í Kína hafa verið margfald hraðari og Kínverjarnir hafa gert það sama í rauninu og við gerum, bara við erum svo litlir við þegar við varum mikið talað um vetnisvæðingu hér á Íslandi og við vorum með vetnisverkefni og ég var að vinna í tengslum við það fyrir utanríkisráðuneytið, að þá var mín afstaða og rauninni afstaða Íslands var og að við finnum ekki upp hjólið, við verðum Ísland getur hins vegar verið vettvangur fyrir að prófa nýja umhverfisvæna tækni og þar að leiðandi höfum við verið vettvangur fyrir umhverfisvæna tækni með að nota vetni sem til að knýja strætisvagna eða hvað við viljum. Við gerum prófum það og síðan erum við núna á fullu í rafmagninu og gerum það líka og við finnum þetta ekki upp og það sem verður ofan og það er náttúrulega bara markaðurinn og heldið smákvæður. Kínverjar þeir hafa rúmlega gert þetta líka, þeir fara á og tilengja sér tækni annara og ákveðnu tímabili þegar þroska þá voru þeir að stela tækni náttúrulega frá einhverjum fyrirtækjum eða samstarfsaðilum en núna þá eru þið búin að setja yfir strangar reglur höfundarétt þannig að þeir eru komnir í gegnum þetta ferli og þeir eru komnir í fremstu línu við erum það Íslendingar raunverulega í jarðhitanum og nokkrum öðrum geirum þá eru Íslendingar dálítið góðir vísindamenn og framleiða nýja hluti og svona þannig að þeir kemuröðnir komnir líka á þann Ég veit ekki hvað mikið inn í jarðvarma vinnslunni en ég hef spurt menn sem hafa unnið við þetta og sagt að ég skil ekki af hverju Íslendingar eru svona framarlega í þessu, af hverju ætti að vera það ekki eru við bestir í því að bora því að það eru menn sem að bora eftir olíu sem að geta borað niður í Heimaey og komið upp í ármúlanum og klóra okkur í rassinum þeir eru svo góður í því. Það eru menn sem að reka turbínur út allan heim sem að gera það verður miklu meiri reynsla því heldur við og það er náttúrulega til jarðvarma virkjanir víðar heldur en hér. Og þegar ég var að spyrja þetta þá var eiginlega eina sem ég fekk út úr því að við næðum meiri árangri að það væri meiri nýting á turbínunni. Það munaði eitthvað 2-3% Hellisheiðarvirkjun heldur en svona almennt var í svona virkjunum held að sé svona virkjanir í Kaliforníu líka. En svo þegar maður veltir í fyrir sér og bara maður keyrir yfir Hellisheiðina þá sér maður ástæðuna. Það Íslendingar bara bora meira til þess að halda aflinu sem að fer inn í virkjunina það góðu. Þannig að Hellisheiðin er öll útboruð og það er verið að tæma það er verið að tæma raunverulega orkuna. Eða þú veist, þú kannast þá ábendingu sem hefur að þetta sé ekki nýtanleg endurnýjanleg orka ef þú sækir of hart inn í það voru að dæla niður. Þannig að ég hef aldrei almennilega skilið það hver er henni íslenska þekking? Ég hef hugsað mikið þetta og ég náttúrulega er einn af þessum námsmönnum sem fór til Kína þeir fór langt í burtu og læriði eitthvað erlendis og það er eitt sem er ef þú lítur á íslenska vísindamenn eða Íslendinga þeir fara þeir sem gangamennavegin að þeir fara alltaf í framhaldsnámið ég var nú í grunnnámið líka og framhaldsnámið þá fara þeir í framhaldsnámið erlendis og þeir eru fara í Oxford, Cambridge og Þannig var það lengst af nú náttúrulega miklu meira menn eru að vera doktorar hverjum degi í háskólanum núna? Já, en það er aðalega í einhverju greinum eins og ég veit ekki hvort stjórnmálafræðin eða einhverju hugvísindum. Það er ekki í þessum svona flóknari sérhæfðari teknigreinum og svona. Við förum út allan heim og háskólanir í heiminum þeir safna ríkjum. Þeir vilja hafa námsmenn frá 100 ríkjum eða 56 ríkjum eða eitthvað. Þannig að við komumst í þessi Ivy League, þessi fílabeins turnana þarna
í Bandaríkjunum sem Trump að ásækja núna fyrir hérna að taka svo mikið að lendur nefndum, en sko íslenski nefndum fara allstaðar þannig og þar eru þeir allir, þeir þurfu ekki að berjast við mikið af jafningjum og síðan koma þeir heim til Íslands og þá eru þeir fremsti vísindamaðurinn á þessu sviði og þurfu ekki að eyða eins og miklum tíma í eitthvað að vera að bera sér innbyrðis sko í svona skrifræði spáknum. Þá eru menn alltaf að meiri hlutanum orkun að fer í að eitthvað að hérna eitthvað svona innri átök eða baráttu milli vísindamanna í staðan fyrir að vera einbeitir sér greininu sem þeir eru að gera. Þannig að við erum með óbílavanlegt sjálfstraust. Við höldum að við getum bara gert allt. Og þess vegna verðum við bestir í ákveðnum hlutum eins og tölvuleikjum. Ragnar, ég verð að segja að þetta er ekki kostur sko, eins og kom í ljós hérna í hruninu sko, af því að þetta eru sömuleyti sko rökin sem voru notað hérna í bólunni hérna, að hérna væru sko samskiptaleiðirnar styttri, að við værum hérna djarfari að taka ákvarðanir. Og hvað endaði það? Í mistökum. Og það ég fór ég var einu sinni sendur á fund á Hjaltlandsegjum Energy at the Edge, það er að segja orka á norðurslóðum og þá var að það væri sko auðlind í ímynd var einhver hugtak sem var í þessu og ég var byrjað að skrifa einhvern innlegið og svo allt í einu uppkvötaði þetta bara bull sem ég var að skrifa vegna þess að ímynd getur ekki verið auðlind per sí sko. Þú veist það að við höfum einhverja hugmynd og erum að gera hlutina, en það er ekki svarið, við erum bara að gera það skynsamlega. Þannig að það er ekki endurnýtanlega auðlind, hún getur rokið frá þér á einu augnablikki. Nei, en það er sko, og það er eitt við lærðum af þessu, ég nefndi Hauk Harðarsson sem grænavíkingin, hann lærði á þessu, veist, og hann hérna tók þessa íslensku jarðhitaþekkingu og jarðhitasérfræðingana og svo framvegis og settu við samband, sko samstarfsaðili okkar hérna í Kína, Sinopec, þeir geta borað allstar, þeir geta borað frá Grímsey til Veilandsins ef einhver getur það. Þannig að við kennum þeir ekki að bora og það er ekki spurning 2% í einu, en það er spurning líka ímynd, en núna eru bankandi fara mjög varlega, íslensku, náttúrulega við getum ekki gert mikið með hérna gjaldmiðil að reyna að fjárfesta yfir íslenska krónur erlend, heldur sér bara ekki hægt. Sko, en það væri það líka fárvægt ef að íslenski bankar var að fjármagna verkefni í Kína. Ég skrifa, þessi fundur sem ég var að tala um á Hjallansegjum, þetta var eiginlega kortið fyrir hrun, sko, þegar forsætisráðuneytið gaf út með samstarfi við utanríkisráðuneytið bæklingum íslensku leiðina sem er bara bull, sko. Og ég endur skrifa þessa ræðu sem ég umskrifaði þetta og ég sagði að það ímyndi var mjög mikilvæg og við hefðum reynslu af því að við gætum ekki lifað á þessum eyjum í Norður Atlantshafi og þessu litlu byggðarlögum án þess að gera það í sátt og samlifandi við umhverfið og við skildum gildi bara sjálfbæra þróunar. Þetta var það sem ég sagði og það kynnum við. Og ef við tegum þennan hugsunátt inn í hérna alþjóðsamfélagið að það væri okkar leið, sko, það var það sem við gætum, þá en ef ímyndin stendur ekki undir sér og snýst upp í andstæðu sína, að þá lendum við í örbirð og niðurneyslu og það er það sem gerist í rauninu. Og svo það náttúrulega, þú nefndir þarna sjálfstraust, að það til dæmis ef þú ferði í svona framkvæmdir eins og í Kína, þá gott að hafa eitthvað með þér sem hefur rekið hérna orkuverið, en líka tengslina yfir í einstök heimili og þekkir allan þann vanda sem að kann að koma þar og kann að yfirstígan sem að... Og það sem skiptir máli að stjórnvöld í Kína, jarðhitavinnsla á Íslandi hefur alltaf stutt íslensk stjórnvöld og jarðhitaveitan jarðhitaveita Reykjavíkur var gerð með, það var ekki flokkspólitík bakveði, þetta var sjálfstæðismenn sem voru bakveði þetta og það voru, og hrunið varð sko undir stjórn hins samfylkingarinnar og erlistin eða eitthvað. Þá fórum við að fjárfesta sko, þá fórum við að vera
leitað mér sé að orkuveitan var veðsætt sko, eða eitthvað, það var bara að reka orkuveituna eins og kapitalist fyrirtæki. Alveg galið sko. Í einhverju landsóknum. Já, og það voru vinstirmenn sko. Þannig að þetta er ekki með flokkspólitík að gera sko. Það er hérna hugmyndirnar hafa áhrif á alla, þetta er bara eins og það lyftir öllum bátum og dunkallir. Aðeins varðandi hvernig kynver að sækja sér þekkingu, af því að við erum að tala svolítið um Kína og stöðu Kína í heiminum og stöðu kannski Kína í okkar hugmyndum. Ég hef stundum pröfað þetta hérna við rauðaborðið og segja eitthvað sem svo að hérna mestu tæknilegu framfarir í heiminum í dag eru í Kína. Mestu hérna það er aðdánavert að horfa til Kína og sjá hvernig þeir hafa byggt fyrir hérna, fólki sem að flykkist úr sveitunum í borgirnar. Það er ekki í kringum kínverska borgir, fátækrahverfi, svona eins og Kirkingaról eins og er út alla Afríku og Suður Ameríku og er að verða núna meira í Bandaríkjunum. Við getum verið að setja við sem við merki þess þegar fólk býr í hesthúsum og iðnaðarhverfum og öðru slíku. Þannig að það er margt sem að við getum hort á lestarna þeirra, við getum hort á uppbyggingu háskóla, kerfisins og eitthvað fleira. Margt stórkostlegt sem er í Kína og ég tek stundum dæma því að ímyndum okkur hérna ef við værum að koma hérna bara úr torfkónum sem ammaðinn ólst upp í eða einhverjum sveitum hérna Evrópu og værum að sigla inn í höfnina í New York og sæjum nútímann fyrir framan okkur þessa ógnar vel og við myndum skynja raunverulega aflið hennar. Hérna, fólk fer til Kína og sér þetta sama. Þegar að fólk fór til Bandaríkjanna og horfði á New York og þá sögðu, heyrðu, nú tek ég bara minnisblokkina mína, ég ætla að skrifa niður allt sem er hér og ég ætla að fara heim og ég ætla að læra þessu. Það er ekki það sem að vesturlandabúar gera þegar þeir fara til Kína. Leið og ég segi þetta hérna við borð og það hlýtur að vera eitthvað sem við getum lært af Kína sem er að gera. Að þá segir fólki, hérna, spyr hvort ég ætla að styðja skoðanakúnuna sem er það eða hvernig er farið með múslima á vesturlandamörunum eða hérna, er ég að styðja það að verði innrás í Taílandi. Það verið að stokkið yfir í eitthvað sem að mér finnst ekki koma málinu í sjálfu sér við því að það var þannig að hérna, Vesturlönd lærðu margt af Sovétríkjunum, meðal annars að byggja fyrir alþýðu fólk. Menn lærðu hérna, þegar menn áttu þess að því að þriðjungur af nemum í verkfræði voru konur. Það hafði gríðarlega áhrif á Vesturlöndum og Vesturlönd áttu þess að því að þeir yrðu að gera eitthvað til þess að auka aðgengi kvenna að menntun og störfum og öðru slíku í samfélaginu. Þannig það er margt sem er lært af löndum hans og þú kaupir þau í heilu. Þannig mér langar að spyrja þig. Hvernig stendur á því að hérna, mesta framþróun sem hefur átt sér stað í heiminum undanfarin 20-30 ár er í Kína? Af hverju horfa Vesturlönd ekki til Kína og læra því? Stort er svört. Ég veist að ég hefði aldrei sagt þetta sem varst að segja áður Kína fyrir bara 10 árum, 15 árum og ég hefði ekki þorað að segja neitt í þessu. Ég hefði ekki gert það heldur, ég var bara að byrja að gera þetta fyrir svona 2 árum. Þetta var ekkert satt á þeim tíma. Sko. Það er bara núna á síðustu 5-10 árum sem þetta raunverulega kemur í ljós. Kínverska samfélagið og kínverst þjóðfélagskerfi, stjórnmálakerfi og svo framvegis, það er með kínverskum sérkennum, það er ekki eins og Vesturlönd, það er ekki sprottið, það er ekki til útflutnings, það er engin leið að við gætum endur hérna byggt á því. Og ekki til eftirbreytni? Það er bara ekki fyrir okkur sko, það er, en við höfum til dæmis Íslendingar höfum ákvæmna þætti sem spurning er hvort það er sétt að læra þess til við erum ekki með miðstýrt ríkisvald, það er ekki eins, að mér sé að þannig að ráðherrarnir eru bara eins og höfðingjavald, þannig að ég er að velta að finna hvort það er ekki komið arfleið frá landnámstímanum eða eitthvað, og það er öðruvísin á Vesturlöndum. Það er goðaveldi. Já, goðaveldi líklega, en sko, hérna, þar sem við verðum bara að finna okkur eigin leið, en þar við getum lært af þeim er ýmislegt, en það er afneitinu sem við erum yfir árangrum sem við hefum náð og að við er svo mikil að við reynum ekki að leita sko hvernig það náðist. Það er ekki það að þeir sem er leniniska flokk sem segja öllum hvernig þeir eru að hugsa. Fyrstilega er það ekki svoleiðis að þeir segja fólki hvernig þeir eru að hugsa. En flokkurinn er ekki leniniskur, hann sprottin upp úr hefðbundin kínversku samfélagi sem við getum rætt í einhvern veginn síðar sko, þó þann hafi svona sögurlega þá hafi flokkurinn orðið til að nafninu til sem tilraun til þess að byggja leniniska flokka, þá var það eitthvað allt annað. En það er atriði eins og það að taka ákvarðanir
sem við stöndum við að hugsa til lengri tíma. Þetta okkar núverandi stjórnmálakerfi og okkar núverandi hvernig við gerum hlutina, við getum það ekki. Það Sundabraut, hvernig ósköpunum getum við að rífast einhvern veg eftir en Ragnar, ég eiginlega ekki að spyrja það hvernig við ættum að móta samfélagi þannig að verði líkara Kína, ég alls ekki með það. Ég bara að meina, tökum bara dæmi eins og almenningssamgöngur. Hvar eru mestu svona framþróunar í lestaruppbyggingu það í Kína? Þegar það verið undirbúa borgarlínu, ég held að við farið til San Francisco og Düsseldorf og eitthvað svona. Af hverju verður fór þetta fólk ekki til Kína? Það getur vel verið að þar sjáum við bara lausnir að við getum gert þetta með einhverjum allt öðrum hætti og við getum verið að fara að tala lesta á milli Reykjavíkur og Akureyrar, við getum verið að tala að bora hér borgarlínuna undir Reykjavík eða eitthvað fleira vegna þess að framþróunin í því að bora orðið meiri, ég er ekki að spá fyrir hver niðurstaðan væri. En mér þetta eðlilegt allavega bara í sambandi við tækni og verkfræði, ef þú ert eitthvað pælið því, farið til Kína. Já, það algjörlega, en eitt af þessu auðvitað að Kínverjar hafi ekki verið að markaðsetja sitt módel til annara. Þeir bara hafa gert hlutina, þeir eru að bæta lífskjör síns eigin almennings. En það að verða ákveðin breyting núna, síðustu 5 árum, að þá eru þeir að, þeir eru orðnir það öflugir og samneyslan orðið það mikil og bara yfirleitt sameiginlegu auður samfélagsins að þeir eru að taka þetta til annar landa og það er hlut af íslenska jarðhitasamstarfinu við Kína að stefna því að taka þetta módel til annarra ríkja og gera það, þó það hef ekki verið en þá. Og síðan í Afríku, þá er mikið talað það að Kínverjar séu að hafi séð stofnað einhverja nýlendur í Afríku þó aldrei hefur bent á eitthvað dæmi það vegna þess að þeir eru ekki inn í pólitíkinu og skipta sér ekki nákvæmlega 0 af henni og eru ekki að styrkja nein land með einhverjum opnagjöfum en svoleiðis. En þeir eru að byggja járnbrautir og þeir eru að hjálpa byggja innvið. Ég hef farið reglulega til Tógó í Afríku og það fyrst var það bara ekkert að frétta. Já. Svo allt í einu byrjar að verða breytingar, veginni fara að breytast og maður sér það bara allt í einu komið allt annað afl í samfélagi, allt Kínverjar. Og þetta er nefnilega það sem þeir Þeir fengu ekkert út úr samskiptum við Frakka fyrirverandi nýlitlu þjóðina eða Bandaríkjamenn eða neitt eða Vesturlönd, fengu aldrei neitt út úr því. En allt í einu koma Kínverjarnir og þá allt í einu fer allt í gang. Já, Vesturlönd, okkar þróunaraðstoð hefur falist í því að kenna þeim að skrifa umsóknir styrkveitingar og síðan skýrslur notkun fjármunana. En síðan hefur ekkert verið gert kannski, eða ekki mikið. En Kínverjarnir bara gera þetta er eins og ef við ætlum að byggja vegi í Þingeyjarsýslu, við förum ekki að kenna Þingeyingum að verða verkfræðingur og byggja sín eigin veg. Það er raunverulega teymi sem kemur frá Reykjavík og byggja þetta. Varðandi hvort að við lærum eitthvað í Kínverjum og ég var nú að nefna það að marxisminn hefði kannski flutt í Kína og þá ættum við Vesturlandabók kannski að kíkja á hverju þróunin á honum var þar. Íslenska leiðin við jarðvarma vinslu, hún er flutt í Kína. Þar er komin og þróun. Við erum bara jarðvarmanum á Íslandi eru bara 350.000 manns, það eru 10 milljónir í Kína og þar er náttúrulega hlýtur að þróast aðferðin, hlýtur að þróast þar. Hefur við eitthvað getu til þess að ná þeirri þekkingu og þeirri breytingu sem verður tilbaka? Já, það er þannig að íslenskir jarðhitasérfræðingar þeir hafa alltaf bara verið bara jarðhitasérfræðingar og unni sína vinnu vel og aldrei dottið í huga að sækja einkaleyfi á neinu sem það hafa gert. Ég nánast tengu bara, veit ég hvort það er eitthvað til. En í Kína þá er þetta samstarfsverkefni Íslands og Kína að það er með líklega 100 einkaleyfa. Þannig að það er sótt og tæknin hefur verið að þróast. Til dæmis á Íslandi þá er... Þannig við erum að kaupa tækniþróunina tilbaka? Nei, það myndi vera með fjárfestingu að koma þá aðstóða bara, í samvinnuverkefni við að gera eitthvað ef við þarf. En tæknin sem er notuð í Kína og þarf að gera, hún er tölvöld öðruvísi á Íslandi því að við vorum ekki að dæla niður vatni, jarðhitavatni. Það verður alveg skilyrðislaust að gera í Kína og Evrópu þá verður að dæla öllu vatninu aftur niður vegna þess að annars erum við að tæma eitthvað holrúm og búið til hella í jörðinni sem síðan getur orðið bara jörðið fallið saman og svo framvegis. Þannig að það voru að dæla vatninu aftur niður
og í Kína oft þannig að drulla, þess að vatni sem dælir upp að það er sandi blandið, drulla og þá höfum við engarlega á því að hvernig það er hreinsað og dælt síðan aftur niður og síðan bætt við til þess að hérna landið jafni sig. Þetta er sem sagt eins og við erum að gera í samvinnu og þessi engarlega eru þá eigu þessa samvinnufyrirtækis sem í hvað rétt rúmlega 50% í eigu kínverska olíurinsans og síðan eiga Íslendinga 40% eða eitthvað eða hérna íslenski hlutin og það líka sko hérna tilraunaverkefni fyrir kínverja vegna þess að þetta olíurinsinn hann hafði áður fyrr þá var hann í svona samvinnufyrirtækjum bæði innanlands og erlendis samvinnufyrirtæki en reglan var svo að ef þeir voru í samvinnu aðra þá áttu þeir 70% byrja með að hafa verið og svo það ekki nema 30% sem samstarfsaðilinn hefði. Þannig erum við mjög nálagt helming og þetta vegna ástæðan fyrir því velgengni fyrirtækjins að það var beinlínis tekin ákvörðun í æðstu stjórn Kína og það vegna þess að Kína það er stjórnað af litlum hópi manna sem raunverulega endanlega tekur ákvarðan og grundvelli tillagna frá hérna þeirra sérfræðingum það að vinna með Íslendingum Íslendingar hefðu lært þetta, þeir hefðu geta gert það með nýsjálendingum en það var ákveðið að vinna með Íslendingum við þróun þessa og það var tekið á æðsta plani og ég uppgötaði það ekki fyrir síðar eftir að þetta starf var komið vel á veg að æðsti leiðtogi Kína hann hefur heimsótt Ísland og við vorum að bjóða honum Íslendingar hafa boðið honum að heimsækja Ísland og hann sagði ég hef nú reyndar komið til Íslands hann sagði Steingrími J. Sigfússyni þetta hérna sem var þá þingforseti í heimsókn til Kína með baltneskum Eystrasaltsríkja hópi þingmannaformanna frá Eystrasaltsríkjunum og Norðurlöndunum og þá segir hann ég hef komið til Íslands og hérna þegar ungum maður og síðan fórum að flettus upp og það var 1979 að þá kom hann sem nýútskrifaður á háskóla til Íslands og var þá með kínverskum ráðherra Geng Biao sem var ríkisráðinu og var þá yfir utanríkismálum og varnarmálum og svo framvegis hann fór til Finnlands, Noregs og til Svíþjóðar og Íslands og líklega maður lítur á annar hóp líklega verið að skoða hérna hvernig stæði á því sem væru í NATO og önnur ekki og hvernig þið getur starfað saman og hvað það væri eiginlega sko og hérna hann var með og það sem meira að þegar ferðin var í undirbúningi þá hef ég líklega hitt hann í danska sendiráðinu því að Geng Biao kom í danska sendiráðu þjóðatíð í daginn og danirnir höfðu umsjón með okkur og þá var ég beðinn að tala við ráðherrans að þau komið í heimsókn og verið að undirbúa að fara til Íslands Svolítið óefilegt Ragnar að hafa hittar þið bara mjög ekki eftir honum. Já, ég með svo þegar þetta reyfjast, ég náttúrulega man eftir því að verið í sendiráðinu, svo man ég eftir þessu unga manni sem kom og sagði, heyrðu, ráðherrann, ert þú Íslendingur? Ég sagði, já, þú ert eini Íslendingurinn, já, ég veist eini Íslendingurinn í Kína þessu tíma, þetta var í sumarleifinu, kannski þjóðdagurinn miðsumar og hérna við, svo sagði ég ráðherrann við tala við, hversu, hann að fara til Íslands, ok, svo fór ég og hann spurði mig það hvers vegna Ísland hétt Ísland og ég sagði hann sögun og það og svo þegar ég gekk út og þá fylgdi þessi ungi maður mér og sagði mér að ég sagði hérna, hvernig var þetta, ég var búin að læra kínversku í 4 ára, það verið í Kína í 4 ár og talaði nú fannst mér mjög illa og var svona brogað og hann sagði þetta var hann flott, þetta var fínt sko og hérna, og ráðherrann er mjög ánæður þetta með það að sagan það hversana Ísland heitir Ísland og þetta var raunverulega ekki búalegt á þessu landi og svo framvegis. Málið að þetta hefur satt í hausnum á síðan þessum unga manni og hérna hann þegar hann sko, vegna þess að þessi ráðherra á þess að ég var náttúrulega bara þegar hann á þessu tíma þá vissi ég ekki hvernig dagskráin en Íslendingar hafa alltaf sömu dagskrá fyrir erlendan lit og förum alltaf með á jarðhitaver og sínum borhólu. Þannig að það eru með alveg á hreinu að við erum með jarðhita. Þannig að það stimplast í hann svona snemma að Íslendingar kunna gera jarðhita. Þannig að þetta held ég sé nú líka einn af þessum
þáttum í því hversuna það nýtur stuðnings á eftir. Þetta er eins og fyririldi sem sveiflar vængun og breytir sögunni. Herðu Ragnar, gaman að fá þig hingað og bara mjög mikilvægt að vera með svona sjónarhorn frá Kína í þessum heimi sem við lifum. Takk fyrir að koma hingað og ég ætla að setja bara ég ætla að fá þig aftur til þess að ræða. Við finnum annað tilefni til þess að ræða Kína, ekkert fljótlega. Takk fyrir það. En við ætlum að halda hér áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn. Það er næsti kafli eftir augnablik. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl, það eru reynsluboltarnir í kvöld, alltaf á miðvikudagskvöldum. Og gestir minni núna eru Karl Garðarsson, fyrrverandi þingmaður og fréttastjóri, og þá er það Helga Þórodóttir borgarfulltrúi og Guðbrandur Sigurður Ágústsson, hvað viltu, forstöðumaður? Já, forstöðumaður og káringur. Já, káringur. Já, við komum að hafa það með. Já, þannig að þú fer ekkert með veggjum út af gengi káir? Nei, við erum búin að vera til í 3 ára aldri, við erum stofnar á 19. öldinni, lifðum 20. og erum konur með 25% af þeirri 21. og alltaf flottastir. Já, það er ít að samfæra mig, ég veit þetta allt. Já, en hérna, fyrir fáum dögum, eða ekki, í þessari viku, þá var þjóðháttadagur Úkraínu. Og Karl, þú þekkir vel til þar. Já. Þú, konaðinn er frá Úkraínu og þú ert þar stundum. Já. Og er hægt að fagna undir þessu kringumstæðum, heldur að það hefur verið bara eitthvað lágstemmd? Já, þetta er ekki, þessi dagur er svona núna frá því stríði byrjaði, hann er haldið svolítið öðruvísi. Þetta er aðalega svona minningadagur í dag gagnvart þeim sem hafa fallið í stríðinu, þannig að það eru veittar orður og annað slíkt til ættingja og þeirra sem hafa líka eru eftir og hafa staðið sig í stríðinu og er að fá svona orður og vera að heiðra þá á þessum tímapunkti en annars er ekkert sem hún sérð svona, það er enga skrúðgöngur í tilefni dagsins eða neitt slíkt eins og við þekkjum. Þetta er gjör ólíkt þannig að það er ekki til. Já. En andinn í fólkinu sem býr þarna er ekki að þyngja, þetta er svo langdregið og... Já, hann er að þyngjast í leiti það er meiri þreyta í fólki. Já. Fólk það er náttúrulega, þú ert með loftvarnaflautur allan daginn og allan nætur, þetta er svona kannski, ef þú býr í Kíf þá getur þetta verið svona 6-7 sinnum á sólarhring sem var svona flautu fara á stað og þannig auðvitað fólk náttúrulega með tímanu þá hættir það að hlusta á þetta svolítið og eins og skrítið það er þá bara þú venst öllu og það sem dæmi til dæmis að ef fólk er á veitingahúsum eins og er nú mikið þarna og annar staðar í heiminum með sumartíman þar sem fólk er úti þá stendur það ekki upp og hættir að borða og fer í skjól þegar loftarnaflautur byrjar það bara að klára matið sinn og heldur orð með sitt líf en að vísu er það náttúrulega með lítil börn þá er náttúrulega fólk varkarfara og fer frekar í var Já, hugsaði daginn, það var svona láskíðaveður, ég var úti með hundi minn og ég heyrði þann svona þvota sem er að koma frá Reykjavík-flugvelli og þá hugsað við lítum svo upp til gátt sjáum hana en annars það er heiminn við það hafa fólk bara hrætt þegar heyrir svona hljóð. Þetta getur þess að þessu verið ykkur árás eða eitthvað, en við hér, hvað er erfitt fyrir okkur að setja okkur inn í þetta ástand sem ríkir í þessum löndum. Við erum svo góða vön. Það er alveg óskiljanlegt. Það er alveg bara að sjá afleiðingarnar af þessu og bara nýjastu myndbönd bara eins og þegar fréttamenni voru skotnir á þetta bara alveg og bara allt í rúst og bara, og hvernig þetta stríð bæði í Úkraínu og bara ráðist á almenna borgara og Palestínu. Þetta er
á Gaza. Þetta er bara algjör hryllingur, og maður skilur eiginlega ekki hvað. Alþjóða samfélagið er bara hvað þetta gengur hægt að einhvern veginn að bregðast við. Já, það vantar nú mest upp á hjá Ísraelarna. Rússar hafa orðið fyrir ýmsum takmörkunum. Jú, það er rétt. En Ísraelar ekki. Nei, það er til dæmis, ef við tölum það er náttúrulega alveg með ólíkindum að horfa upp á það að Ísraelar með stuðningi náttúrulega Bandaríkjamanna og sjálfsagt einhver annarra þjóða og það er einhver þjóði sem selja endalaus vopn til þeirra til þess að drepa palestínumennina. Það sem ég finnst nú vera alvarlegast í þessu, við getum svo sem ekki skipt okkur af Ísraelum hverju stjórnar eða hvað er gert, en það er með ólíkindum að bara friðelskandi þjóðir eins og okkur að horfa upp á það að Ísrael séu keppandi í Eurovision, þeir eru keppandi í Evrópu, fótbolta, körfubolta. Við erum að fara að spila við á landsleik. Þarna finnst mér alþjóða samfélagi bregðast. Auðvitað eiga þeir ekki að fá að gera þetta miðað við hvernig þeir hegða sér. Því þeir eru að drepa heila þjóð og það er ekkert að rífast það. Það er yfirlýst markmið. Já, ég menn það er bara þannig. Og þetta finnst mér mjög erfitt að horfa upp á. Að þetta gerist fyrir fram að nefið á okkur. Og algjörlega óskiljanlegt. Algjörlega. Þetta er, svo er þetta svo miskunnarlist eitthvað, Náttúrulega Vladimir Putin, hann er bara kaldur fyrir þessu. Og Netanyahu í Ísrael. Og hann með bara ábygging, Trump með bara ábyggingur hjá honum í þessu. Hann er bara raunlega óbytt þáttakandi. Já, náttúrulega þú horfir á Ísrael, þá náttúrulega líka eina ástæðan fyrir þessu hjá Trump er náttúrulega svo að Ísraelsmenn eru og gyðingar eru gríðarlega valdamiklir í Bandaríkjunum og eru þar í lykilstöðum í stjórnkerfinu og annar staðar og hafa mikið stjórnun að segja, þessi stjórnun með þessi í Bandaríkjunum. Þannig að það er mikið undir hjá Trump að bakka upp gyðinga. Það er bara þannig. Og varðandi Putin þá náttúrulega hefur hann náttúrulega verið einangraður fyrir utan náttúrulega ákveðna þjóðir sem hafa fylgst sér á bak við hann eins og Norður-Kórea og Hvíta-Rússland. Íran líka. Já, Íran líka og þannig að og svo náttúrulega fleiri þjóðir líka í Suður-Ameríku nokkrar og svo framvegis. En Putin hefur það að hann getur haldið áfram stríði mjög lengi. Og hann hefur alltaf farið í þetta stríð með því hugafari að hann muni hafa meira úthald heldur en andstæðingurinn. Meira úthald heldur en Bandaríkin og miklu meira úthald heldur en Evrópu þjóðir hafa. Og það er svolítið að koma á daginn núna í þessu stríði. Að hann mat stöðuna rétt hvað það snertir. Það mæta náttúrulega kolrátt hvað myndi ná miklum yfirráðum yfir Úkraínu á skömmum tíma. En við skulum ekki gleyma því heldur og að það er mikið í fjölmiðlum núna að Rússar sé að vinna þetta stríð. Við sjáum þetta í fjölmiðlum hérlendis, erlendis, út allt. Ef við horfum eins og á staðreyndir málsins þá hafa Rússar ekki náð nema kannski örfáum prósentum frá 2022 frá því að þetta stríð byrjaði, þetta seinna stríð sem kallaði. Þannig að þeir eru búin að ná örfáum prósentum og þeir eru að koma daglega í fjölmiðlum hér að þeir sé að ná þessum stað og þessum stað og nefnd einhverju staðir. Þá er þetta í svona 95% tilvika er þetta bara smáþorp. Við erum talað þorp sem eru með kannski 500 manns, 700 manns, 1000 manns. Og þeir segja að þeir eru nú að ná miklum svæðum undir sig. Þá er þetta svæði sem eru bara eiginlega þetta er engi. Það er flatlendi þannig að þessum þeir eru, sérstaklega austurhluta Úkraínu og þeir komast áfram ef þeir ná ákveðnum stað eins og ákveðnum þorpi, þá geta þeir farið kannski nokkra kílómetrar áfram vegna það er ekki þar nema bara engi og það er enginn að verja slík svæði. Þannig hefur þetta virkað en þeir eru ekki búin að ná undir sig gríðarlega litlu ef þú horfir til þess að þeir eru búin að missa rúma 1 milljón manns í þessu stríði. Þetta er hryllingur. Úkraína eitthvað minna að það? Já, við vitum ekki nákvæmlega tölur. Þetta eru tölur sem Úkraínumenn að segja að Rússar hafi fallið og særst. Vísu hafa vestrænar aðilar sem er að fylgjast með stiginu staðfest þessar tölur sem nokkur nær í lagi. Sjálfir segjast Úkraínumenn hafa að það séu 3 Rússar á móti einum Úkraínumanni sem að falla. Ég veit ekkert hvort það er rétt. Það veit enginn. En samt er það mjög mikið. Það er mjög mikið, það er bara þriðjungur af því.
Já, það er náttúrulega, maður bara verður svolítið glaður að heyra Karl tala um þetta því að það er svolítið umræðan að Rússarnir séu svolítið að vinna þetta og gera eitthvað að viti. En mér hefur ekki fundist það og það er bara gott að heyra þetta því að það má bara ekki gerast ekki neinum kringumstæðum að Rússarnir ná einhverjum árangri í Úkraínu bara upp á Evrópu, bara upp á framtíð. Það má ekki gerast. Og þess vegna er þetta svolítið vont að staða sé þannig að það sé maður út í Bandaríkjunum sem þykist alltaf að koma á friði en sá friður byggist bara á því að þetta sé eitthvað business að hann fái helst sjálfur eitthvað og svo Bandaríkin hitt og Evrópa og borga og Úkraínumenn og einhverju. Þetta er rosalega skrítin nálgun fyrir okkur sem erum orðin eldri en 20 ára að friðurinn byggist á því að Bandaríkjamenn græði á friðinum peninga og þetta finnst mér svo vond þetta er nýjung í heimsmálunum finnst mér, kannski hefur þetta alltaf verið en fyrir mér er þetta svolítið nýjung. Hann er svo ódregnalegur reyndar að fórseti Bandaríkjanna, hann er til alls vís nema að hann muni fara gegn Pútín, það er eiginlega held ég alveg vonlaust ef þú fer í lesta sem hann er að gera og hefur verið að segja þá þarf hann ansi mikið til, miklu meira til heldur en er í gangi núna til þess að hann fari að gera eitthvað mjög róttækt á móti Pútín þó hann sé hóta því ennþá. En svo segir hann, ég er að tala hann í síman og hann er bara glaður, svo kemur hann bara á sömu stundu bara En fólk hafði, mér fannst mjög athyglisvert, það var viðtal við fólk íbúa í Rússlandi, þau voru að hittast þannig í Alaska og mér fannst að heyra á fólkinu að það hafði væntingar, vonaðist, það var greinlegt að Rússar eru orðnir leiðir á þessu stríði, almenningur. Ég upplifði það að tala við þó nokkuð marga en svo er þetta eitthvað að verða erfiðar núna fyrst manni. En þetta kemur ekkert rosalega mikið við hinn almenna Rússa sem býr í stórborgum í Rússlandi, alls ekki nema að verðbólga hefur rokið upp og það er erfiðar að lifa þess en Rússar er mjög vanir því, þeir hafa gengið í gegnum aldirnar það sem hefur endalaust stríða sem hefur svona hert að þeim almenningi og þetta er bara hluta þeirra lífi. Þannig að eins og Vesturveldin hafi verið að segja já, nú erum við að koma með meiri svona ætlum við að setja þetta á það og þetta á það og það getur ekki gert þetta og getur ekki gert hitt þá bara segir allt í lagi, þá bara herðum við sultarólana aðeins meira, þetta er allt í lagi, við erum búin að gera þetta hérna í margar aldri í svo vendi og með þess að menn skiljið ekki þessa hugsun á Vesturlöndum hvernig hugsunin er þarna hjá almenningi þess vegna er fólk ekkert endilega á móti Pútín og þar fyrir utan þá er Pútín þar snjall að hann er ekki að ná í sína hermenn inn í stórborginnar það er ekki almenningur svona ungt fólk í Moskvu eða Pétursborg sem er að fara í herinn nei það er fólk sem er í öllum þessum 1000 þorpa allt landið það er fátækt fólk sem er ofta atvinnulaust það er alveg þokkaleg laun í rússneska hernum ef þú ferði á víglínuna og það er þetta fólk sem er að fara í herinn alls ekki þeir sem eru brottborgarar í þessum stóru borgum Herðu, getur svo sem talað um þetta út í það óendanlega en þetta er ég ætla aðeins að víkja heim og það var skoðanakönnun núna stöðun í borginni og þú ert nú í þessum 5 flokka meirihluta Já, var þar. En þarna var sjálfstæðisflokkurinn bara að bæta mikið við sig á kosta Samfylkingarinnar aðalega. Já, ég veit ekki hvort þið hafið tekið eftir því að Morgunblaðið, málgagn Sjálfstæðisflokksins, er mjög duglegt að gagnrýna okkur. Og ég verð að segja, ég fæ mörg símtöl frá Morgunblaðinu eða MBL og ekki alltaf rétt sem ég haldi fram en hvað það þetta verður bara komið í ljós það er allavega leiðilegt til og með hvað sósíalistar hafa mist mikið fylgi því að mér finnst og bara ég verða að segja eftir að hafa unnið í þessa mánuði með síðan í febrúar með þessum meirihluta að okkur finnst ganga mjög vel
vissulega allir komið með nýjar áherslur, bæði við í flokki fólksins, eins og með húsnæðismálin og ýmislegt fleira sem að við vildum og það var bara tekið vel í það og við vinnum mjög vel saman, mjög þétt, hittumst reglulega og okkur finnst ganga vel. Við leggjum aðalega áherslu á að þjóna íbúðunum og ýmislegt sem við settum á oddinn og ég náttúrulega formaður skóla- og frístundaráðs, þannig að menntun og það aldrei mikið að gera þar. Þannig að það mjög mikið að gera og velferð barna mjög hugleikin. Þannig að eins og ég segi, mér finnst, því ég var nú að tala fall, bara mesta falli hjá sósíalistum og ég verð að segja, ég bara dáist að verkum þeirra sem að vinna þar með mér. Sanna mjög heil í sinni bara á dögunum fengið að heyra það að hún væri ekki sósíalisti en það hefur ekkert breyst í hennar fari og ég er búin að starfa með henni alveg næstum 4 ár og hún minnir okkur stöðugt á hvernig gangi með auka félagsbústaði og ég reyndar alveg, við erum alveg þar Þú sagði við síman að þú þegar finnst hún afskaplega dugleg og heil. Já, bara virkilega dugleg og heil og mér finnst leiðilegt hvernig hefur verið vegið af henni jafnvel að hún að hætta í flokknum og ýmislegt sem að ég hef lesið á ýmsum stöðum og mér finnst það mjög leiðilegt því að Sanna alveg hörkudugleg og fylgin sér. Það svo spenna hvað hún gerir því að hún hefur kjörfylgi og var að spenna hvað hún gerir, hvort hún fari aftur fyrir sósíaldemókratíu eða verði eitthvað vinstra bandalag eða eitthvað. En þú nú hún skóla- og frístundasvið, þú fyrir skólastjóri. Já. Jú, kennar og skólastjóri og að reka fjölskylduheimili fyrir Barnavernd Reykjavíkur, þannig að ég lifa hræðist í þessu. Skólamálin náttúrulega alltaf stór mál í sveitarfélögum og bara gríðarlega mikilvæg og ég hef ekkert svo sem fundið það að sé það að meirihluti var eitthvað að standa sig illa í því, alls ekki. Það alltaf einhverja reglulega fréttir af einhverju myglu í einhverjum skólahúsnæði en þessi myglu mjög sérstök á Íslandi, hún kemur bara upp í skólahúsnæði, hvergi annar stað. Opinberum byggingum. Já, hvergi annar stað. Þeir sem að byggja þau vandi sig minna. Þetta mjög sérstakt. Leikskólum líka. Já, ég segi leikskólar og skólar. Það alveg dauðadæmt þarna í Adam og Evu. Já. En varðandi, þessi skoðanakönnun, ég held að allir geti bara verið þokkalega ánægðir nema kannski Framsóknarflokkurinn þannig að þeir geti nú ekki verið mjög ánægðir en svo þetta alltaf þannig og nú til dæmis frá síðustu borgarstjórnarkosningum eins og við tölum til þessum Samfylkinguna ég er nú mikill jafnaðarmaður þá náttúrulega var Davíð B. Eggertsson leiðtogi hópsins svo fer hann og það hefur nú svo sem ekkert búið að krýna nýjan leiðtogi borginni næsti sem var eftir tók við og ég ætla vonandi ber Samfylkingin gæfu til þess að borgarfulltrúarnir fari ekki að velja hver tekur við og hvernig þetta verður og koma að ég held að það er alltaf svo mikilvægt í öllum flokkum alveg sama hvar þeir eru að það verði ákveðin endurnýjun mjög mikilvægt og maður á ekki að henda öllu og eitthvað en síðan það þannig að þegar flokkandi stillu upp þá hægt að fara að taka svolítið mark á sig hvað gerist því að uppstilling á lista á Íslandi það það sem skiptir máli, alltaf við vitum alveg hvað flokkar standa fyrir síðan það hvaða fólk á að fara að framkvæma stefnuna og gera hlutina ef það trúverðugt þá ná flokkarnir árangri ef það ekki trúverðugt þá ná menn ekki árangri Já, það alveg mikið til því. En þetta svona, þú sást að þingi fyrir Framsóknarflokkinn og gengi Framsóknarflokksins í Reykjavík í borgarstjórninni alveg ótrúlegt að það magalending. Já, mér finnst það ekkert ótrúlegt með við það að þegar að flokkurinn ákveður
ganga á meirihluta og borgarstjóri hættir sem borgarstjóri og fer bara í minnihluta, þá það voðinn vís vegna þess að hvernig óskopunum áttu þá að bara ná þinni rödd inn í umræðuna. Það bara mjög erfitt þegar flokkurinn bara í sko, því sjálfstæðisflokkurinn mun stærri, það frekar að koma sínu á framfæri svona í fjölmiðlum. Og Framsóknarflokkurinn, það var alveg augljóst þegar Einar hættir sem borgarstjóri, þá spyrir maður sig, ok, en hvað ætlar það að gera, hvernig ætlar hann að koma sínum málum á framfæri sem hann taldi að hann hafi ekki komið á framfæri þegar meðan hann var borgarstjóri. Og þetta vantar svolítið í hjá þeim núna, það að þeir sko séu nógu svona bara ákveðnir í því að koma sínum málum á framfæri. En hins vegar sko þegar þú kemur að því sko skoðanakönnunum eins og þessu umræði byrjaði á, þá náttúrulega er að vera skamt til kosninga og það kannanir sem við erum að sjá í dag er ekki það sem mun gerast í lokinn, við vitum það ekki. Að það verða mikla hreyfingar fram og tilbaka bara af ýmsum ástæðum. Þannig að hins vegar sko ef við horfum á meirihluta núna og það sem er að pirra fólk held ég það náttúrulega fyrst og það nokkur mál sem nokkuð augljós eins og til dæmis samgöngumálin og það þétting byggðar og síðan það reyndar skólamálin líka. Ég nú reyndar ekki, ég bý í Kópavogi ekki í Reykjavík en það svo margt í skólamálin sem maður pirraður þetta. Ég svo heppinn að eiga barn í grunnskóla þannig ég aðeins fann að kynnast þessu aftur hvernig það virkar og það svo margt sem ég bara sko, ég skil ekki sko. Ekki það að kenna þessu slæki, þeir fínir. En það bara hvernig kerfið og hvernig þetta uppbyggt. Og það það sem vandamál í þessu. Ég held að sé svolítið pirringur í fólki út af svona stórum málum sem erfitt fyrir þessa flokka að réttlæta þegar kemur að kosningum. Ég held að það verið keyrt mjög stíft á þessum málum, samgöngumálum, borgarlínunni og öllu þessu. Þetta verða málmálana í kosningunum. Og það verður mjög forhund að sjá hvernig meirihlutinn ætlar að verja það sem er í gangi þar sko. Mér langar að bregðast mjög mikið við þessu. Þannig að fyrsta lagi þá var Einar kominn niður í lægri tölu þegar hann var borgarstjóri. Og þar held ég svolítið að það sem hann studdi borgarlínu og allt þetta kerfi sem er núna og þéttingu byggðar og allt þetta sem þú ert búin að vera að tala um og annað að það sem en ég vil bara aðeins hans stöðu, ég skil vel að það erfiðara núna. Þú ert ekki að verja en það sem mér langar að segja, því við erum að tala um þessu skoðanakönnun, þá var þetta staðan fyrir meirihlutaskiptin. En varðandi þessi málefni að þá vil ég bara segja það, samgöngumálin, það var eitt sem við í Flokki fólksins lögum ríka áherslu á fór inn í samgöngusáttmálann að allir þessi hlutir og líka skólamálin eru mér mjög hugleikin. Varðandi þá var aukafjárfesting í snjallvæðingu ljósa að fjölga strætó, að efla strætó sem að gerist núna hér í ágúst, annað með bílastæðamálin að það lagði við áherslu á að rýmka bílastæðaregluna við nýtt húsnæði. Við fórum vel í gegnum öll þessi mál og ég veit að Heiða getur tekið undir það og meira þess að vitnað í mig að Helga sagði við getum ekki vera að fækka bílastæðum eða gera með að við erum ekki búin að efla almenningssamgöngur. Við þurfum að vera skynsum. Eins erum við að draga úr þessari miklu þéttingu sem að Einar til dæmis stóð fyrir í Grafarvogi. En það sem ég ætlaði að segja, það sem ég held að hafi kannski svolítið haft áhrif á Framsóknarflokkin er að þau koma inn í mjög sterkan meirihluta sem er búin að vera lengi og sterkan borgarstjóri sem er búin að vera mjög lengi og kannski og auðvitað finnum með það. Við vorum að setja margt á oddin. Ég til og með sagði við verðum að brjóta land hérna í Úlfarsárdal og gera öðruvísi.
byggja óhagnaðardrifið, byggja meira fyrir unga fólki. Við getum ekki haldið áfram að byggja hér rándýrar íbúðir á þéttingareitum. En auðvitað tekur þetta allt tíma. Alveg eins og í skólamálum. Ég er búin að starfa sem kennari síðan 1981, þannig að ég hef alveg fylgst með hvernig þróun hefur verið. Mikið hefur verið gagnrýni á eins og samræmdu prófin. Og það var ósammála því. Það var tekið af í tíð menntamálaráðherra Framsóknar. Hvað erum við að fást við? Í samtöku við leikskólamálin. Okkur vantar leikskólakennara. Það var í tíð menntamálaráðherra Lilju sem var gefið út 1 leyfisbréf og þetta að valda því að við erum ekki þegar fóru allir í grunnskóluna. Núna er verið að gera samræmt námsmat sem að allir skóla munu taka í Reykjavík það byrjar í 3 árgöngum og jafnvel í fleiri svo árgöngum sem að þetta er gríðarlega mikilvægt. Það var hræðilegt að samræmt próf væri tekin af án þess að nokkuð tæki við. Þannig að við erum að reyna að leiða þetta mistök annara. En vissulega, ég finnst hlutinni ganga hægt, en við erum alveg á fulla að vinna. Já, aðeins kom inn á þetta hérna sem Karl var að segja, þetta með umferðina og þéttlingu byggðar og eitthvað svona. Og auðvitað vitum við það sem svona aðeins fylgist með að þetta eru hlutir sem Morgunblaðið, sem bara blað Sjálfstæðisflokksins er búin að keyra á einhvern einasta dag, ég veit ekki hvað mörg ár. Þess vegna var það alveg hrikalega fyndið því ég keyrði þetta niður Bolholt og keyrði ég frá hjá Valhöll. Það sést ekki Valhöll fyrir blokkum í þéttingu byggðar. Alltaf þessi flokkur svo fara að segja okkur það ekki að þétta byggð. Hvað fenguð við fyrir það að þétta byggðina? Er þetta trúverðugt? Nei, nú sá ég í fjölmiðlum í dag að þá fara að flytja flokkin úr Valhöll. Sjálfsagt, já, það er einhver umræður, það er einhver nefnd eitthvað. Sko, menn verða að vera trúverðir. Ég hef aldrei getað skilið það mikið þétta byggð á höfuðborgarsvæði. Þeir sem... Já, það er enginn að segja það. Nei, býttu Karl. Það er hvernig það er gert. Já, það getur verið. Það er ég að koma inn á líka. Og auðvitað er það þannig þá ekki að þétta byggð alls þar og við verðum að finna einhvern flöt, við verðum að þétta byggð. Og svo ég aldrei getað skilið það að menn sé eitthvað að býstast yfir því að það tvisvar á dag taki lengri tíma að keyra Reykjavík. Farið upp á Höfða, farið hérna brautina og sjáuð allar bæina hérna fyrir sunnan okkur, Selfosssvæðið, Akranesssvæðið, þetta keyrir inn í Reykjavík og fyllir hér göturnar. Og það er bara þannig, þegar þú býrð í höfuðborg, þegar þú býrð í borg. Ég hef átt börn, þurft að fara með þau í Vesturbænum, upp í Ármúla og hvar sem ég þarf að fara, bara 2 á dag, þá tekur þetta lengri tíma. Ég bara sætti mig við það. Ef umferðin eykst Sigurjón 5% ári, ætla að stækka götundan 5% ári, hvar endar það? Við verðum að bregðast við á einhvern hátt. Það er þetta sko að ég hjóla svolítið og til dæmis það er mjög gott að hjóla byggðunum finna sunnan frá, bæði Kópavoginum og til Reykjavíkur, það er mjög gott. Það hefur verið gert vel. Við erum að virkilega vera að bæta þar úr, en mér langar svo að segja, ég tek undir með þetta með þéttingu byggðar. Auðvitað þurfum við að þétta byggð, en það þarf líka að vera með skynsemi í huga. Og málið er, talandi Sjálfstæðisflokkinn, og málið er að það bara hefur verið svo mikil græðgi í kringum þessa þéttingu. Og bara eitt sem að við leggjum gríðarlega áherslu á og bara var sett inn í sáttmála hjá okkur að þeir verða að skila lóðum og þeir verður að gera meiri kröfu birtu og þéttleika, en þeir eru alltaf til að græða meira og þá eru þeir að færa mörkin, byggja meira, þannig að þetta ætlum við að gera, fylgja betur eftir og það hefur við gert, við höfum komið á mjög miklu skipulagsbreytingu í umhverfis- og skipulagsráði einmitt til að mistök gerist ekki svona eins og græna skrímslið, þar sem að bara græðgin verður of mikið. Eins bara bara dæmi, eldri borgara sem færðu lóðina, húsið eitthvað lengra og svo var stígur, var að komið alveg upp í stíg sem var neyðarstígur. Þið muni kannski eftir því. Það var til og meins bara, þeir færðu og kannski eftirliti ekki nógu gott og oft gerist það þeir eru að byggja meira, þannig að það þarf bara reynilega að fara að setja betri reglur eins og talandi það
að þá settumst við bara niður, ok, reynum að leysa þetta, hlustum á íbúa og það gerðum við. Þannig að, þú veist, og við leggjum gríðarlega áherslu að fara að tala við íbúa, hvað vandamálið og auðvitað kemur ekki allt til okkar og ef allir lesa Morgunblaðið það gera það ekki allir nei, að þá bara ég held að þessu að ofmeta vald Morgunblaðsins sko ég veit það hafði þetta áður fyrir með að þetta er búið þetta er ekki búið en þetta er sko þessi kraftur er ekki lengur en ég held að þessi svolítið seina þessu samt sko skaðin er skeður á svo mörgum stöðum lítið á Vogahverfi sín dæmi ég bara keyri ekki inn í Vogahverfi Já, það er hvergi að fá bílastæði í þessu hverfi, það er ekki hægt. Nýja hverfið? Já, það er svolítið sérstætt, já. Það er bara allt og það vantar algjörlega bílastæði og því miður það þarf sem fólk að mæti í bílum, kannski það getur verið fatlar þess vegna, það er bara eldri borgari sem á að ganga. Gufunessi líka dæmi með það. Já, og reyndar að það sem ég býi í Kópavogi þá er sama vandamáli svolítið komið þar í Smárahverfinu, búið að byggja mjög þétt þar líka, það er ekki bara bundið við Reykjavík, en sko þetta er ekki góð þróun. Þetta er alls ekki góð þróun og ég held að flestir geti verið sammálaði sko. Það er sko því að það verður að vera eitthvað rými fyrir sko þó að við margir sem á móti bílum þá verður samt að vera hægt að koma bílum fyrir með einhverju móti. Það þarf að finna einhvern jafnvægi þarna í þessu. Það má ekki vera bara alls ekki bílar eða bara bílar. Það þarf að finna bara einhvern svona gott jafnvægi í þessu. Og við hefum kannski ekki fundið það. Við hefum fylgst með, höfum ekkert val með það. Við hefum fylgst hérna í fréttatímar, sérstaklega sjónvarpsstöðvanna, hafa verið með þetta ömulega mál, Þorlákshafnarmálið. Sem er svo stundu kallar Gufunesmálið það byrjar í Þorlákshöfn einmitt þetta er svo grimdarlegt bara að slæðir óhuga á mann að fylgjast með þessu hvernig þeir hafa leikið þennan mann Já, þetta er náttúrulega alveg rosalegt og þetta er að gerast í samfélagi okkar hérna bara við hliðina á okkur og í næsta hverfi og í næsta þorpi og allt þetta er náttúrulega alveg svakalegt og hérna maður bara fyllist algjörum óhug en svo segja menn og benda á þetta sé einhver sko, hvað við segja þetta sé nútíminn, svona sé þetta orðið, en ég vil ekki við megum ekki vera við megum ekki vera þar sko, við erum sko vandamáli líka í þessu að við erum að vera svolítið vön svona umfjöllun við sem er neytendur og sem að förum inn á netið og sjáum hverju fréttum hvað sjáum við í dag með það sem var hérna áður fyrir þegar maður sjálfur í fréttum sem er orðið kannski 20 ár síðan að sko árásir á fólk fekk mikla umfjöllun oft mikla umfjöllun í dag er það sko þú ræðst á mann og nánast drepur hann þetta er svona smá dálkur kannski einu sinni á netinu og það er ekki meira málið og er ekki meira málið við erum orðin vön meira og meira ofbeldi og þetta er svolítið ógurlegt þegar maður hugsar út í þetta að með þess að morðmál þetta tiltekna mál fær ansi mikla umfjöllun og ekki út af það að setja en sko það er önnur mál morðmál sem hafa komið upp þess að fólk hefur látist eftir átök eða hvað sem er eða árásir og þetta var svo mikið þessi mál líka þess að fjölga alveg gríðarlega það er bara engin umræðum þetta þetta er svo svakalegt að dobla mannin út í bílinn og byrja bara að berja hann og berja úr hann lífið sko Já, þetta er, mér langar aðeins að tengja þetta við svolítið annað en þetta er hræðilegt mál og hérna ég hef reyndar ekki verið að fylgjast með þessu réttarhöldum, ekki haft tíma það, verið upptekinn við annað en mér langar svolítið að tengja þetta við að það hefur aukist ofbeldi meðal ungmenna og aukin hnífanotkun og aukin vopnaburður og ég hef bara haft áhyggjur af það lengi þróun sem hefur átt sér stað og við erum svolítið að fylgja Norðurlöndunum eins hef ég miklar áhyggjur á og finnst mjög mikilvægt, ég veit ekki hvort þið tókuð eftir því að við lögðum ríka áherslu á samveru á menninganótt fjölskyldna og vera með börnunum eins ég bara nýbúin að vera að hitta ungmenni sem eru í jafningjafræðslu í hinu húsinu að vera að hitta unglinga og það
hefði gaf út svona minnisblað og töluð sína reynslu, hittu 1300 ungmenni í vinnuskólanum, 13 til 14 bara unga krakka, það sem að þau hefðu áhyggjur á og vildu koma og segja okkur í skólafólkinu, það að það var svo margir einangraðir inn í sínum netheimi og ekki að eiga samskipti við fjölskylduna eða vini í raunheimum. Og þá náttúrulega hættan að þú lokist inn í bergmálshelli og þú sért, þar eru þarna síðu það sem verið að sýna ofbeldi og hvað venjastuð ofbeldi. Þannig og það svo mikilvægt að foreldrar eigi sér samverustundum hvað eru börnin að gera. Og að því þú lærir samkennd með því að eiga í augnsambandi og vera í samband við vinið þína og skiljiði og það hefur mælst að samkennd sé að minnka, þannig ég held að við þurfum bara virkilega að taka höndum saman sem samfélag og vera með meiri samveru með börnunum okkar og annað sem að þau hafðu líka verulega áhyggjur af, að það að ungi drengir eru mjög mikið að hefur aukist fjárhættuspil, eru bara mjög margir í fjárhættuspili og þannig að ég held að við þurfum, það eru mjög mörg verkefni sem við þurfum einhvern veginn að vinna saman sem samfélag og auka forvarnir í þessum málum. Herðu svo nákvæmlega okkar í Grænlandi, dönsk yfirvöld, þau eru ósátt við það einhverjir spæjarar frá Trump að kíkja og mæla eða eitthvað. Þau eru hrædd þetta, þau útiloka allan ekki að hann taki Grænland með vopnavaldi. Ég vil nú að segja, ég hitti Vestnorrænu nefndina, sveitarstjórnarmenn tóku móti þeim í júní, þannig að það var frá Grænlandi og frá Færeyjum og mér brá svolítið það sem þið voru að segja, og jafnvel að vera að bjóða börnum peninga og þannig að ég heyri þetta bara beint. Þessi að kaupa sér svona Já, svo líka annað sem ég fannst mjög óhuggulegt í dag, sem ég heyrði í fréttunum. Það það verið að reyna að komast að því hverjir séu á móti Trump. Verið að fylgjast með okkur að við erum hér að tala erum við að tala fallið Trump? Skiljið, þetta finnst mér svolítið ógulegt. Þetta þú að það sé ekki verið að fylgjast með okkur? Að Trump hlusta á samstöðuna? Ég ekki viss að Trump gerir það persónulega, en ég viss að það er náttúrulega allstar í heiminu náttúrulega fylgst með umræðu alla skapaða hluti og það er fylgst með pólitískri umræðu á Íslandi fyrir Bandaríkjastjórn. Þetta er náttúrulega, það er bara sér bara sjálft og þannig virkar þetta bara eins og allstar annarstæðar og þannig að það er ekkert nýtt í því. Þegar við kemur að Grænlandi þá held ég að menn megi svona ekki alveg svona stíga hratt og láta í jarðar þessu. Ég held að samt eigum að gera eitthvað taka þessu léttmyndi. Ég held að það muni aldrei fara að senda her þarna til þess að yfirtaka Grænland. Ég hef bara nákvæmlega enga tróði Nei. Það gangi svo langt. Þá er næsta herstöð herstöð hans er í Keflavík, minni sig. Ef hann ætlar að fara á Grænland þá bara kannski bara stjórna frá Íslandi. Maður náttúrulega vill ekki, maður vill náttúrulega ekki trúa svona vitleysu skilur að það sé alvöru að spá í þetta, en það breyti því ekki. Hann kemur inn í stjórnmálin bæði heima fyrir og alþjóðastjórnmálin eins og fauti á skólalóðinni, það sem svo sterkasti ábara ráða, ég ræð óháð öllum leikreglum. Það er svona ótrúlegt að einhvern veginn frétt það að það verið eitthvað rannsaka okkur forseta í Brasilíu sem hún líka vel við og ef hann verið dæmdur þá bara kemur tollur á Brasilíu. Þetta er náttúrulega alveg út úr þetta er svo út úr kortinu og það sem mér finnst vera alltaf hættulegast í svona ástandi, það eru þeir sem eins og bara maður sér hér á Íslandi á netinu,
bara ótrúlegast að fólk jafnvel hálfpartinn bara vera ánægt með þetta fautin ráð og skólalóðinu óháð öllum samskiptareglum. Og þar erum við að byggja undir einhverja vitleysu. Mér finnst ekki Íslendingar séu ábyggilega meirihlutar sem eru sko andstæðingar Trump-veldi. Já, en það breyti því ekki að það eru ákveðni aðilar sem eru að skrifa inn á netið, ég ætla ekki að fara að nefna eitthvað í því, skrifa inn á netið og umfjallanir, það sem er svona hálfpartin eru svona, já, bara nokkuð ánæði með þetta og hann er að gera eitthvað sniðugt og hann ég skil þetta ekki. Ég skil ekki hvert Ég eru sínum bergmálseti. Þú ert líka með sko fullt af einstaklingum á netinu sem eru líka að hrósa Putin og eru að hrósa Netanyahu fyrir það sem hann er að gera. Allt þetta fólk er inn á Facebook og annar staðar sem er inn á og maður sér þetta alveg og lesir þetta stundum. Þannig að það vantar ekkert upp á það að það sé ekki sko þannig að það sé ekki aðilar sem eru styðja þessa aðilar sko. Svo líka það að við sem erum á móti sko það sem er að gerast til þess að Gaza að við séum þá gyðingahatara sem er bara alveg fáránlegt hitt illa við gyðinga en stjórnvöldin í Ísrael þau eru aftur ömuleg sko. Jú, þegar við settum upp og það kom manni líka mjög óvart við vorum náttúrulega búin að vera með úkraínska fána 2 alveg frá því stríðið byrjaði og vildum setja upp palestínska fánan við hliðina og bara hafa þessar þjóðir standa með þeim. Ég meina það var jafnvel við áttum að styðja Hamas og þú veist það ótrúlega orðræða sem að kom manni alveg í opna skjöldu þér að segja sko. Eða ykkur að segja. Herðu við erum búin að tala saman allan í 1,5 leik og ég ætla að hleypa næsta atriði að ég þakka þér Guðbrandur Stígur, Helga Þóradóttir og Karl Garðarsson. Takk fyrir. Takk. Sökum eitthvað annað rétt eftir. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Spekileiki er ekki bara milli landa, heldur nær hann líka milli landsluta, eða getur orðið milli landsluta. Og ekki verður það í alvörinu þannig að akureyriskur ráðherra hagræði háskólan á Akureyri út af borðinu. Þetta eru ögrandi ummæli. Ég er að lesa upp úr Beittri og að mér finnst velskrifaðri grein sem ég rakst á Facebook. Það ef allt í lagi hjá okkur, þá erum við með Aðalbjörn Jóhannsson á línunni. Heyrirðu í okkur fyrir norðan, Aðalbjörn? Heldur betur, allt eins og að vera hérna. Já, finnst þér ekki gaman að heyra einhvern ókunnuga mann lesa upp úr grinniðinni? Jú, náttúrulega sko norðlenska stolti, og egoið, það vex aðeins með því, sko. Það er gott að heyra að hlutinir eru að dreifast, því að eins og ég hef rætt og eins og ég segi í greininni sjálfur, sko, að það sem að okkur hefur vantað, það er að fá umræðina svona víðar í samfélagið og alltaf heyra að það er að takast að einhverju leyti. Já, þú ert þér að spjalla við mig. Já, nákvæmlega. Það er eitthvað. Tugir þúsundar hlustenda og áhorfenda sem að heyri í okkur, eða muna heyri í okkur. Sko, ef við byrjum á því að þú setir kannski áhorfendur og hlustendur inn í hvers vegna ég er hér að vitna til hugsanlegs spekileika og við erum að tala að Logi Már Einarsson eigi verkefni framundan. Segðu okkur hvers vegna þú skrifaðir þessa grein. Málið er náttúrulega að það hefur verið núna síðustu ár, og ekkert óbúslega mörg ár, en síðustu ár, það hefur verið svona yfirvofandi
þessi hugsanlega samning milli Háskólans á Akureyri og Háskólans á Bifröst. Og það hefur farið fram innan háskólans töluverð umræða sem að mér hefur ekki þótt hafa náð svona út í samfélagi, allavega ekki eins mikið og ég hefði viljað sjá, en þess að þetta er gríðarlega mikið hagsmunamál fyrir bara alla aðila, en sérlega í nærsamfélagi hérna fyrir norðan. Við förum þetta og höfum tekið þátt í þessu samtali og þessari umræðu stúdentar við Háskólann á Akureyri. Ég stúdent þar sjálfur í dag að nema félagsvísindi við Háskólann. Já, og sameining sem sagt ykkar við hugsanlega við Bifröst, það er í kjarnamálsins. Já, Háskólann Bifröst. Já. Og það sem við höfum tekið eftir í umræðinni innan Háskólans, eins og hefur verið, er að þar er óbúslega mikið af þar eru áhyggjur alveg bæði meðal stúdenta og starfsfólks líka og kennara og maður hefur heyrt þær og maður hefur heyrt að þar eru alveg háværar innan skólans og þar beinast kannski helst að því að ef af mögulegri sameiningu verður hvað við höfum í höndunum til þess að koma í veg fyrir það að bæði starfsfólk og nemendur verði í sífellt meira mæli bara á höfuðborgarsvæðinu og það er ekkert það er kannski ekkert skrítið að við hugsa það vegna þess að við höfum hort til dæmis til bara Bifröstar eins og það er og nú er ég ekki að gagnrýna námið að námsframboð á Bifröst, óbúslega mikið af flottu fólki sem er þar og hefur verið að stunda þar nám en Háskólinn á Bifröst er ekkert á Bifröst í dag og við höfum bara gott fordómi þar fyrir því hvernig lekinn hefur verið úr borgarfirðinum og yfir í bara borgartúnið í Reykjavík. Já, það er eftir að vitna til þess að það er ekki kennari við skólan sem búa á Bifröst, þeir eru í Reykjavík og svo framvegis. Algjörlega og það sem við hér á Norðurlandinu og sérlega í Akureyri og nærsamfélaginu hér höfum fengið að njóta síðustu áratíð, það er að háskólasamfélagi hérna hefur byggst upp í kringum háskólan, ekki bara innan háskólans sem hefur þýtt meiri nýsköpun, það hefur þýtt rannsóknir á högum hérna og á samfélaginu sem hefur nýst við ákvörðunartöku, sem hefur nýst til þess að við hefum getað bætt samfélaginu hérna í kring. Menntunarstig hefur líka aukist, það er að segja að það er ekki tilviljun að hversu hátt menntunarstig til dæmis bara hérna innan grunnskóluna samanborið við ýmsa aðra landshluta vegna þess að hér náttúrulega bara hefur verið mjög gott öflugt kennarafræði nám. Já, þú veit að vitna til þess að það séu þokkalega margir læriðir kennarar eða eiginlega allir sem kenna við grunnskóluna séu læriðir. Já, og bara svo staðreynd að námið sem hefur verið hér á Akureyri að það er óbúslega aðgengilegt fyrir okkur sem erum hérna á svæðinu og Akureyri hefur svona háskóla. Það spærði ykkur stór fé, búferðarflutningar náttúrulega kosta gríðarlega peninga en maður þarf að fara í aðra byggðir til þess að stunda nám, hvað þá til annarra landa. Já, og svo gleymist það líka að þau okkar, því að nú er ég ekki Akureyringur sjálfur, þó ég hafi fallið fyrir bænum, að ég kem hérna úr svona nágrannar byggðum en kýs að flytja til Akureyrar til þess að stunda mitt nám sem er náttúrulega líka ég ákveða að flytja yfir höfuð þannig að ég flytt úr einu samfélagi á Norrlandi yfir í annað og er þó ennþá í svona nágrann samfélagi en hefði annars þurft að flytja á höfuðborgarsvæði eða út fyrir landsteinana og þetta hefði getað þýtt það að maður festir rætur þar og kemur ekkert endilega tilbaka heldur. Þannig að þessi spekileki sem við erum að tala og það sem við erum ágjörð það snýr ekki bara að því að við séum að horfa til þess að mögulega séum að missa starfsfólk, rannsakendur, einstaklega innan háskólasamfélagsins í meira magni suður. Heldur setja líka fólki sem kemur til að nema og við vonumst þess að haldi áfram búið í samfélaginu. Við höfum ágjörð því að þessi einstaklingar komi til með að fara og komi ekki aftur. Já, ég er nú gamall eins og af grunum á sjá og man vel upp af Háskólans á Akureyri og vann við að flytja fréttir af því held ég bara. Og það lá alveg skýrt fyrir að þegar Háskólinn á Akureyri hefur starfsemi sína þá eru menn að tala byggðamál, byggðafestu og allt það og þótt sem sagt rætt hafi verið að forræði Háskólans á Akureyri við sameiningu við Bifröst ef hún verður að það verði á Akureyri þá telur þú samt að
að ekki verði nóg að gert. Það sem ég og fleiri sem að höfum svona, það sem við höfum áhyggjur af, það er að þessi umræðum að höfuðstöðvarnar verði áfram á Akureyri, að hún verði fyrst og fremst táknræn. Og ef að starfsemin er ekki með kjölfestu hérna líka, að þá er rauninni séni sjálfhætt vegna þess að hvað gerist þá ef að meiri hluti starfseminnar er bara komin á höfuðborgarsvæði, vegna þess að þar er gróskan, þar er ef að fólk er að sækja stöður og það er ekki ætlast til þess að það þurfi að kenna nokkuð eða sinna neinum rannsóknum á Akureyri eða fyrir norðan. Hvað gerist þá þegar stjórnsýslan innan háskólans, þegar það er bara farið að valda vandamálum og hún sé fyrir norðan en ekki á höfuðborgarsvæðinni, þar sem þorri starfsmanna gæti orðið. Ég hef ekki áhyggjur af því að það gerist 1, 2 og 3 og persónulega fyrir mig á meðan ég er í námi, ég hef ekki áhyggjur af því að háskólinn hverfi á meðan ég er hér, en ég er miklu meira áhyggjur af því hvað það þýðir til lengri tíma að það gerist hægt og rólega, þetta er svona leki frá okkur, af því að á meðan þessi umræða með höfuðstöðvar yrðu áfram á Akureyri er aðeins táknræn, en ekki með einhver kjölfestuð sem ég var að segja á hana, að þá finnst mér vanta allar svona, mér finnst vanta forsendur fyrir því að við sem að búum hérna á svæðinu getum treyst því að þessi raunverulega langtíma áætlanir í kringum þennan háskóla séu gerðar með hagsmuni nærsamfélagsins í huga. Já, sko ef ég man rétt þá hófst háskólinn fyrir norðan, það var sjávarútvegsbraut, það var hjúkrunarfræðibraut, það var kennsludeild, en síðan hefur náttúrulega námsframboð aukist. Þú vilt auka það enn meira. Þér finnst að í stað þess að vera sameinast með öðrum þá eigi námsval að aukast í háskólanum á Akureyri, ekki satt? Sko ein af þessu röksemdunum sem er röksemdafærsla sem hefur verið gefin fyrir þessari sameiningu sé það að þetta kom til með að efla nám, kom til með að efla rannsóknir og í raun og veru þetta háskólaumhverfi sem er á Íslandi. En það hefur ekki ennþá komið fram endanlega útskýring á því hvers vegna þurfi sameiningu til þess að framkoma þessa hluti. Vegna þess að ég þekki það að hafandi starfað í pólitík og þekkjandi kerfið ágætlega að allt fer þetta bara eftir vilja og hvað menn vilja gera. En varðandi námsframboð hér, við erum að horfa fram á það að það eru vinsælar námsleiðir þar sem við erum að horfa á mikið ungu fólki, flest búferlum suður, vegna þess að þessar námsleiðir er ekki boði hér á Norðurlandi, og ég nefni sem dæmi íþróttafræði. Það eru 2 háskólar á höfuðborgarsvæðinu að kenna íþróttafræði, en engin á Akureyri eða Norðurlandi með alla þessa grósku í íþróttum og félagsmálum sem eru hér til staðan og þegar. Þannig að ég skil ekki af hverju við erum að senda allt þetta fólk suður. Eins með listgreinar, við erum með öflugan flottan og mikla sögu á bakvið myndlistarskólann á Akureyri. Hvort ekki væri hægt að vinna frekar í samstarfi við það sem nú þegar er í gangi, efla listsköpun. Við erum með námsbreytir þar sem ég veit sjálfur til þess að fólk er að sækja eins og í arkitektur í listaháskólanum, en fær ekki pláss vegna þess að það er bara takmarkað rými. Og þetta arkitektúr til dæmis er námsbraut þar sem þarf að kenna á staðnum og í staðnámi, sem þýðir að það eflir enn frekar grundvöll fyrir því að hér sé starfsemi allt árið í staðnámi. Þannig ég vil frekar horfa til þess, hvað höfum við hérna á Norðurlandinu og Akureyri og hér í kring sem við getum nýtt til þess að efla og sýna fram á þeirra. Háskólinn á Akureyri er einstakur háskóli. Akureyri er einstakur bær á Íslandi fyrir það að vera eini háskólabær landsins. Hvað getum við gert til þess að efla þetta enn frekar? En ég komst að því eftir að hafa byrjað í háskólanum og að þetta er svona upplifun þess að vera hluti af háskólasamfélagi er miklu meira heldur en bara að mæta í fyrirlestra og kennara. Skiptir máli að aðstaðan sé almennileg og hér sé gott félagslíf, að hér sé gott samstarf milli nemenda á mismundi fagsviðum. Þannig að ég sé umtalsvert
möguleika til þess að háskólinn geti haldið áfram að vaksa og dafna á þess að endilega þurfa að fara í sameiningar á forsendum sem við skiljum ekki alveg og það annað sem hefur ekki komið fram að því við nefndum hérna Loga Einars ráðherra. Við stúdendar við háskólan á Akureyri, við vitum ekki hver afstaða ráðherra eða ráðuneytisins til þessara sameiningar. Hafið þið reynt að afla hennar? Já, það hefur verið erfitt og við höfum kallað eftir því en við höfum ekki fengið og það sem að gerir okkur svo erfitt fyrir að mynda okkur almennilega afstöðu til þess hvort að þessi sameining sé raunverulega eitthvað sem að við höfum eitthvað að segja er að við vitum ekki hvort að það sé hreinlega valkostur að segja nei. Já. Og þið í greininni brýnirðu einmitt hérna Akureyringa til að ganga á þingmenn og aðra það ekki að fá skýr svör. Algjörlega, ég hef spurt sveitarstjórnarfólk hérna í sveitunum í kring hvort að þetta hafi verið eitthvað rætt á vettvangi sveitarstjórnarmanna á Norðurlandi. Já. Og fæstir kannast við það. Ég veit til þess að á bæjarstjórnarfundi hjá Akureyrarbæ 1. apríl á þessu ári þá var þetta mál rætt og þar kemur og það er hægt að sjá þar ákveðna umfjöllun málið og koma efasemdaraddir í ljós og áhersla á mikilvægi Háskólans á Akureyri fyrir raun og veru líka bara markaðssetningu bæjarins og samfélagsins hérna. En á sama tíma er engin umræða almennileg í samfélaginu og maður heyrir ekki að bæjarstjórnarfólk hér eða fólk í pólitíkinni hérna sé að beita sér fyrir því að passa upp á það að háskólinn verði áfram öflugur á svæðinu. Það eins og þegar ég segja þetta og kalla fram þessari spurningu hvort að sameining sé bara einkamál ráðherra og rektors, þá er það ekki vegna þess að ég sé að lýsa yfir vantrausti á rektor Háskólans á Akureyri sem að mínu viti hefur verið að vinna óbúrslega góða vinnu og gott starf í hag háskólans. En það sem ég er að segja er að það virðist að miklu leyti sem svo að fólki sé bara sama og gerir sér ekki fyllilega grein fyrir því hvað það er mikið hagsmunamál. Já, ég skil. Og þú nefnir líka að háskólinn á Hólum, hann er jú að missa sitt sjálfstæða forræði, verður hluti Háskóla Íslands, þannig að sérstæða ykkar, það er enn brýnna að þínum að fyrir ykkur að vígirða Háskólann á Akureyri haldunum með sitt nafn og með sína stefnu alveg sjálfstætt. Algjörlega og eins og segið, eftir að Háskólinn á Hólum fer inn í þessa háskólasamstæðu núna áramót, þá eru eftir 2 háskólar á Íslandi sem eru með svona kjarnastarfsemi svo sem út á landi og í raun og veru bara Háskólinn á Akureyri vegna þess að Landbúnaðarháskólinn er líka með hluta sem kjarnastarfsemi á höfuðborgarsvæðinu. Og það er staðreynd og við þekkjum það báðir að veruleiki okkar sem búum hérna út á landi og samfélagana sem hér er töluvert ólíkur veruleikanum sem að býr í mun stærra og þéttara samfélagi sem er þarna á höfuðborgarsvæðinu og við sjáum þetta bara í áherslum í rannsóknum og í nýsköpun að ef að það er ekki starfsemi sem þeir aðilar sem koma að þessari vinnu, ef að svo starfsemi og þessir aðilar eru ekki lifandi og búandi í þessum samfélögum sem við viljum efla, að þá verða þessar áherslu þeirra í sínum rannsóknum sinni vinnu, þær verða aldrei með hagsmuni nærsamfélagina raunverulega í huga eða með þekkingu og reynslu af því hvað það er sem þarf að leggja áherslu á. Já. Þú nefndir áðan svona, þú ert ekki að tala fálæti en þú nefndir áðan að það væri lítil umræða þetta mikla hagsmunamál til dæmis á vettvangi sveitarstjórnarmála í héraði og svo framvegis þá. Þetta er ekki nýr umræðupunktur. Þegar ég bjó fyrir norðan og var þarna að skrifa norðlenskar fréttir og var með blað og allt það þá allmargar fyrirsagnir aftur í tíman þar sem að fólk undraðist að einhverju leyti að það væri svona eitthvað bil á milli pólitíkurinnar í bænum annars atvinnulífs en Háskólans á Akureyri og stundum heyrði maður að það væri svona eins og fljót rinnið þarna á milli og enginn vissi almennilega af hverju. Ertu með eitthvað innlegg inn í þetta? Tengirðu við þessa umræðu aftur í tíman að af því að
af því að það er ekki þannig að sveitarstjórnarfólk og ráðamenn og Akureyri ákveði sjálfir að háskóli rísi, heldur kemur það náttúrulega sumpart úr öðrum áttum, að þá sé ennþá svona landað vinna fyrir háskólan í eigin heimabyggð. Ég held að þetta sé töluvert, þessi gagnrýni á alveg rétt á sér. Ég held að það sé alveg klart mál og ég heyri það alveg sko að það er sjálfsmynd Akureyringa, Háskólinn á Akureyri er hluti af sjálfsmynd Akureyrar og Akureyringa en ég heyri það alveg á því þegar ég er að tala við fólk hérna almennt og sérlagi fólk sem hefur kannski bara búið hér alla sinna ævi, að það er ekki endilega, það er eins og fólk viti ekki alltaf eða hugsa ekki alltaf út í það hversu samtengdur háskólinn er samfélaginu hérna í raun og veru. Já, eins og það átti sig ekki á áhrifamætti Háskólans á Akureyri. Nei, og hvað það nær víða, og þetta er ekki bara, því nú nefni ég nýsköpun á, þetta er ekki bara nýsköpunlega rannsóknir, þetta hefur líka að gera bara afleidd störf, það hefur að gera með til að mynda bara allir mínir samnemendur sem að koma hérna inn í bæinn eða ákveða að búa hérna áfram vegna þess að geta verið í háskóla. Þetta er fólk sem er að ganga í störf hérna, snertir líf flestra, þú hittir háskólann nema hérna Akureyri nánast hverjum einasta degi ef þú gengur bæinn. Þannig að þessir, ég held að sé alveg sanngjarnt að segja að á einhvern máta hefur mistekist að staðfesta þessi tengsl í huga fólks allavega miklu leyti. En svo er það líka alveg rétt að kannski mætti vera meiri meðvitund það líka að hvernig hægt væri á meðvitari máta byggja samfélagið og háskólann upp í sameiningu. Þannig að það dylst að einhvern sem er til dæmis í sjávarútvegi hvað nýsköpunin í kringum háskólann hefur gert fyrir greinina hérna á Akureyri. En það er kannski ekki eins ljóst á öðrum sviðum. Nei, kannski hefur haft einhver áhrif í upphafi þessara sögu að þú minnist til dæmis á það í greininni að fjöldi alþjóðlegra kennara, fólk sem kemur frá öðrum löndum, kennir við Háskólann á Akureyri sem náttúrulega gerir bæinn fjölbreyttari, menningar aukja því. En það var svona eitthvað kurr þarna stundum, það voru sem sagt margir erlendir fræðimenn sem voru í hópi fyrri kennara skólans og svo var til tegund af kennurum sem kalluðust flugkennarar, þeir bjuggu í Reykjavík, komu fljúgandi norður og flugu svo aftur suður, en þetta hefur breyst mjög í seinni tíð og ég held að það er kannski eitthvað sem að almenningur áttar sig ekki á að ætla að sé ekki þannig með svona fleiri en færri ráðningar í seinni tíð að upptökusvæðið sé að miklu leyti virt þarna í nágrenni háskólans þegar kemur að því hvaðan kennarar og starfsfólk kemur. Sko ég finn það alveg klart sko að svona, ef ég tek bara síðasta vetur sem dæmi, þá erum við kennara sem að byrjar veturinn á því að fljúga sig á milli. En er fljótt búin að gefast upp að því og er komið í íbúð hérna til þess að búa í það minnsta ekki veturinn. Vegna þess að fólk finnur bara fljótt fyrir því og það er kannski líka það sem skiptir svo miklu máli að störf kennara hérna eru kannski minnst fyrirlestarnir sjálfir og meira þáttaka í háskólasamfélaginu öllu. Og að þú nefnir þessi alþjóðlegu kennara, þá hefur það haft alveg skýr og augljós áhrif á háskólabæinn Akureyri, á Akureyri og það hversu alþjóðlegur hann er í raun og veru. Já. Og að því ég hef nú verið að stunda sjálfur rannsóknir og hafa hluta mínu starfi núna í sumar að ræða við innflytjendur á Norðausturlandi. Og fólk nefnir þá, innflytjendur hafa margir hverjir nefnt það sérstaklega að andrúmsloftið á Akureyri er sérstakt fyrir Ísland fyrir það að það virðast ekki vera sömu, nú vil ég kannski segja fordómarnir, en það er að segja að það virðist vera að fólk gefi sér síður að erlendir aðilar á Akureyri séu innan gæsalappa erlend vinnuafl. Fólk virðist vera vanar því að fólk komi hér til þess að nema eða til þess að kenna og það er bara hreinlega þannig að vegna þess að fjölbreytnin er meiri fjölbreytnin í störfum og fólk horfir til Akureyri sem
sem háskólabæjar. Það þýðir að fólk hefur einhvern veginn meiri ímyndar fjölbreytni varðandi sig sjálft og það hefur haft mjög jákvæð áhrif bara á ímynd og á framkomu fólks til innflytjenda hér á svæðinu líka sem ég held að verði alveg að halda á lofti líka. Þetta hefur áhrif líka bara á jafnrétti og jafnræði innan samfélagsins. Já. Hvað ertu að stúdera sjálfur? Ég er að stúdera félagsvísindi. Já. Þá sem sagt taka B.A.-gráðu í félagsvísindum eða ertu komin lengra? Ég er að taka B.A.-gráðu í félagsvísindum hérna og þetta er eitt af þeim námum sem að ennþá kennt að mjög miklu leyti í staðnámi. Já. Og þetta er eitt af þeim námum sem að kennt, þetta er mjög alþjóðlegt, þannig að við erum með einmitt þessa kennara sem að koma hérna til að kenna og það er ofboðslega skemmtilegt að tala við, að vera í kennslu hjá ítölskum kennara fyrir hádegi og bandarískum kennara eftir hádegi og þeir tala báðir íslensku. Já, Giorgio. Giorgio, þú kannast ekki það. Ég kannast þetta alveg. Ég er sjálfur með háskólagráðu úr félagsvísindadeild Háskólans á Akureyri. Já, akkurat. Og ég get borið saman B.A.-gráðuna mína úr Háskólanum á Akureyri og M.A.-gráðuna mína frá HÍ og ég get alveg sagt það að menntunin sem ég fekk í B.A.-hlutunum, hún var ekki síðri heldur en M.A.-hlutin við HÍ, þannig að ég tel mig hafa verið þakklátan að hafa stúderað við Háskólanum á Akureyri. Það er óbúslega gott að heyra það sko, því það er metnaður. Já, og svo kenndi ég nú þarna síðar og þetta er náttúrulega höfuð forsenda þess að bærinn hefur náð þeim blóma sem hann hefur náð í mínum huga en það eru flókna breytur í þessu sko, menntunarstig Akureyringa sem aldrei hafa flutt úr bænum og það hlutfall er alveg þokkalega hátt. Það er ekkert mjög hátt menntunarstigið og þetta hefur aldrei verið alveg svona, hvað maður að segja, beinn og breiður vegur. Það hefur alltaf svona svolítið verið smá tók á þessu sviði ef ég lýsi minni upplifun að því en ég er nú ekkert að rukka þig um þitt sjónarmið í þeim efnum, bara svona aðeins að koma því að við getum bara lítið á það sem komment. En mér finnst það mikilvægt að taka það fram líka sko að nú fórum við feðgar byrjuðum báðir í námi núna í síðasta haust. Nú, skemmtilegt. Já, hann var í námsleyfi, pabbi hann er skólastjóri, hann fer í námsleyfi og fer að nema við bæði HÍ og HA. Já. Og svo ég vitni nú í hann sko að það fann hann mjög greinilega fyrir því að það var töluverður munur á háskólasamfélögunum við þessa skóla. Og það rímaði alveg við það sem við mína upplifun af því að eins og til og með þegar ég sækjum skólan að það var allt miklu einfaldara, miklu manneskjulegra fannst mér að ég sæki bæði í HA og HÍ. Og það er svona aðeins að velta fyrir mig hvað ég vil að ég síðan fæ svör og vel HA á endanum. Það var einhvern veginn, það var allt manneskjulegra, það var allt einfaldara við umsóknarferlið hérna í Háskólanum á Akureyri og svona maður fékk meira á tilfinninguna að þrátt fyrir allt að þá væri maður svolítið svona velkomnari. Já, þú fannst að þau langaði í þig, þú skiptir máli. Já, það má alveg segja það svoleiðis, það er alveg klárlega og við feðgar vorum báðir sammála því og bara í öllu umhverfinu og viðmótinu gagnvart nemendum og það er það sem við finnum svo sterkt hérna að það verður hluta sjálfsmynd manns að vera hávæðingur sko. Að meðan félagar mínir sem að fóru margir hverjir í stjórnmálafræðina í HÍ eða jarðfræði eða hvað og þau kenna sér öllu deildina sína. En við við HA, við erum hávæðingar. Já, þeir eru lið, þetta er svona... Já, þetta er bara eins og að vera íþróttalið, sko. Það er já, þannig að, og þetta er óbúslega gott, sko, og ég finn það, ég byrja tiltölulega seint í háskóla, 32 ára. Já. Að, ég finn það samt, sko, að ég er jafn gildur í þessu háskólasamfélagi eins og krakkarnir sem að byrja eftir 20. Já. Og mjög meðtalið það að ég er samt bara einhvern veginn á miðjum aldrei þarna. Að því Já. Sem er í námi með einstælingum sem eru komin yfir 60. En þú ert örugglega versta martröð sumra kennara, þú ert komið með svona þroska og aldur og sjálfstæðan vilja og spyrð óþægilega spurninga, ekki satt? Það getur vel verið, sko. Þeir getur satt ýmislegt, en jú, það er maður finnur það, maður
maður aldrei, ég græði á því að hafa lifað aðeins áður en fyrir háskóla. Já. Og það einmitt það sem að kannski, við höfum svolítið áhyggjur af því að hverfi svolítið verði háskólinn bara, að þessi tækifæri fyrir okkur sem erum líka komin aðeins lengra í lífinu heldur en hérna bara nýútskrifuð úr framhaldsskóla, að það hverfi svolítið þetta tækifæri fyrir okkur að koma og vera hluti af þessu samfélagi sem að Háskólinn á Akureyri er. Og það bara, ef þetta fer allt bara í fjarnám, þá held ég að voðin sé vís vegna þess að, ég get alveg sagt þér sko, að vegna þess að ég náttúrulega alltaf inn á háskólasíðunum, eða inn á síðu háskólans, að þá virðast samfélagsmiðlar vera búin að átta sig á því að ég í háskóla og ég fæ daglega frá tugum háskóla auglýsingar hér og það, frá Svíþjóð, frá Þýskalandi, frá Bretlandi og reyna að fá mig í fjarnám frá sínum háskólum. Og ef við ætlum að leggja einfalda áherslu á fjarnám umfram allt annað, að þá erum við ekkert bara að keppa við Háskóla Íslands sem að taka kipp og taka stórt stökk í sínu fjarnámi, heldur erum við bara hreinlega að fara í alþjóðlega samkeppni sem að ég held að háskóli á landsbyggðinni, hvort sem það ef af þessari sameiningu verður, eigi mjög erfitt með að keppa við ef það missir sín einkenni og missir sína tengingu við nærsamfélagið. Það held ég að sé bara, þá getum við bara hvatt þetta sko. Þú nefndir áðan að þú hefur tekið þátt í pólitík, má ég spyrja fyrir hvaða flokk? Ég þingeyingur, þannig að ég uppalinn framsóknarmaður. Já, eins og ég. Það var ekkert annað í boði. Það var ekkert annað í boði, sko, og margt kynntist mörgu ábúrslega flottu fólki þar, sko. En ég tók U-beygju og var lengi vel og var í starfandi innan Vinstri grænna. Já. Nú er ég svolítið bara svona, leyfið mér að fylgjast með umræðinu allstaðar og Þú ert landlaus eins og fleiri. Já, ég finn vald mitt í því að geta kosið þann sem ég vil. En ég er klárlega vinstra megin. Það eins og kannski margir í félagsvísindum vilja verða. Heldur það hefði verið betra fyrir þig núna að vera í Samfylkingunni af því að Logi í Samfylkingunni og pólitískar ákvarðanir eru pólitískar ákvarðanir? Það hefði kannski verið beinni leið. Ég veit ekki, sko, mín upplifun er svo að eftir að hafa alist upp sko, í einum stjórnmálaflokk og fært mig tiltölulega ungur yfir í annan og ég var í framkvæmdastjórn Ungra Vinstri grænna á tímabili og ég var líka, og þar áður var ég starfandi innan ungra framsóknarmanna og ég heyrði bara óbóðslega mikið því sama sitt hvorum megin við línuna. Og ég held að það sé mjög mikilvægt fyrir okkur sem erum sérlega þegar við erum að tala eitthvað svona staðbundið, þá held ég að sé óbóðslega mikilvægt fyrir okkur að vera ekki of föst á ákveðinu flokkslínu. Að því ég heyri það alveg að þegar ég tala við svona sveitarstjórnar pólitíkusa að þeir stoppa oft við og vilja ekki svara spurningum fyrir þeir eru búin að spyrja að því hverju þeir eiginlega svara. Já, einmitt. Akkurat, ég tengi við þetta, ég man eftir þessu úr blaðamennskunni fyrir norðan. En sko af því að þú ert nú aðeins að svona hvetja Loga Má brýnan til dáða með því að nefna hann sérstaklega í þessari grein og talar að hann sé að hafi rætur hans líki og Akureyri. Síðan þú skrifaðir þessa grein, hefur þú eitthvað heyrt frá honum eða hefur einhver heyrt frá honum eða hefur hann eitthvað sagt eitthvað? Ekki við mig og ekki við stúdentaráð. Nei. Og eins og ég segi sko ég átta mig líka fyllilega á því að þetta er vegferð sem hófst í öðru ráðuneyti eða undir öðrum ráðherra. Jú. Og það eru alls konar sögusagnir í gangi sem að við stúdentar, við vitum ekki hvað er satt og hvað er ekki satt. Segðu okkur sögusagnirnar, það eru spennandi umræðefni. Já, og ég meina ég sem hefur verið aktífur í pólitík, ég hef alveg heyrt þessa og maður þarf ekki að vera það þarf ekki að vera mikið innsæði til að sjá það þegar Háskólinn á Akureyri fer af svona miklu þunga í sameiningarviðræður sem að hvorki stúdentar né starfsfólk almennt virðist hafa áhuga á að þá hefur verið einhver ytri þrýstingur á það og það hafa náttúrulega verið sögusagnir það innan háskólans og utan líka og innan pólitíkurinnar
hafi verið settur þrýstingur á háskóluna annarkvort sameinist þeir eða þá að þeir verið neyddir í sameiningu og þá hafi þeir lítið val það. Og þar kemur þessi umræða sem hefur verið að háskólinn á Akureyri muni fara bara undir Háskóla Íslands sem og verið bara útibú að sunnan eins og við Norðlendingar kannumst við og það náttúrulega eitthvað sem að engum líst á og ég hef alveg heyrt það líka eins og til að mynda bara þegar verið var að stofna Háskólann á Akureyri að það mætti ákveðinni mótspyrnu innan Háskóla Íslands þannig að við vitum ekki alveg hvernig sú vegferð myndi líta út en ástæðan fyrir því náttúrulega að við höfum verið að leggja svona mikla áherslu á það að fá afstöðu ráðherra er að vita hvort að staðreyndin sé virkilega sú að ef að Háskólinn á Akureyri eða fulltrúar háskólans sem að koma til með að taka þessa ákvörðun ef að þeir afþakka þessa sameiningu eða ákveða að draga sig úr þessum sameiningaviðræðum hvað þýðir það? Fær það háskólinn það frelsi að halda áfram að þróa sig eins og hann hefur verið að gera síðustu áratugi eða verður honum gert að fara bara í einhver aðra sameiningu í nafni hagræðingar þó að menn í raun og veru í nafni hagræðingar þó að sé í skjóli einhverja afsakana. Þannig að við þurfum að einhvern veginn að fá að vita þetta því að það er svo erfitt fyrir okkur að taka einhverja afstöðu til málsins öðruvísi en að fá að heyra bara beint frá ráðherra og ráðuneyti að þið getið skoðað þetta mál og eiginlýst á sameiningu eins og hún mun líta út vegna þess að það er búið að gefa það út að ákvörðun verið tekin fyrir áramót. Hún er tekin fyrir áramót núna hvort af þessari sameiningu verður eða ekki. Og ef að staðan svo að ráðherra segir, þið megið samanast eða viljið og þetta lítur vel út en ef ekki þá breytist ekki neitt. Þá getum við tekið allt aðra ákvörðun heldur en svo ákvörðun sem verið tekin í einhvern veginn skugga þess að þetta sé ekki raunverulegt frelsi, heldur sé þetta einhvers konar þvingun. Og það er mjög óþægileg tilfinning. Einmitt. Ég ætla að taka undir með þér þegar þú nefndir áðan að þú lítur á að helstu gæði þíns náms sé ekki síst þau að þú ert í staðnámi og ég var einmitt líka í staðnámi þarna fyrir norðan á sínum tíma og ég hef líka verið í fjarnámi og stundum dettur mér í huga að þótt þessu fylgi heilmikil hagræðing og ákveðið þægindi fyrir fólk að vera svona mikið í fjarnámi að þá eigum við á einhverjum tímapunkti eftir að sjá að það gengið á langt og við höfum aftur eftir að safnast inn í skólastofuna. Ég vona það. Þetta er hrikalega skemmtilegt líka. Og maður finnur það líka að við sem erum vegna þess að þetta er sveigjanlegt nám sem ég er í og það er hluti hópsins sem er í mínu námi. Finnur þetta af öllum kosti í fjarnámi og við heyrum það alveg og höfum gert kannanir á því líka að upplifanir okkar sem erum í staðnámi hún er mun betri á náminu heldur en þeirra sem eru í hreinu fjarnámi. En Aðalbjörn Jóhannsson, það búið að vera mjög skemmtilegt og áhugavert að spjalla við þig og bara vel gert að láta þér kveða, haltu áfram að skrifa greinar og rífa kjaft. Það var mikilvægt að við rífum kjaft á öllum aldurskeiðum og ég ætla að gera tilraun til þess að kalla Loga Má Einarsson í spjall hér á Samstöðinni til þess að bregðast við því sem við vorum að ræða. Maður veit aldrei, það er aldrei að vita. En bestu kveðjur norður og við fylgjumst spennt með framvindu þessara mála. Takk fyrir í bili. Frábært, takk. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel Samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Allir þættir Samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, velkomin í matartíman sem við höfum við rauðaborðið á Samstöðinni. Við byrjuðum fyrir einhverju vikum og erum að þróa þetta, kannski verður þetta sjálfstæðum öflugum þætti, hverjum að vita það. En hér eru komnir góði gestir, það er Eirný Sigurðardóttir sem er ostarsérfræðingur. Góðan dag. Velkomin.
Og hér Friðrik Vaff Hraunfjörð kokkur aftur, kallaður Friðrik 50. Herðum, þannig að tala mat, hvernig sem sko, út frá hverju sem En ég var að labba Hverfisgötuna í vinnuna og ég man ekki af hverju ég fór að hugsa það, kannski að því ég vissi að ég var að vera að hitta ykkur. Og þá var ég að hugsa svona matamarkaði. Og ég var að hugsa, það var nú aldrei hægt að hafa svona matamarkaði í Reykjavík og svona, en núna svo mikil túrismi þarna, svo mikið af veitingahúsum og að sumuleyti það þannig að veitingahús geta þurfa á matamarkað halda. Það hlýtur að vera auðveldara fyrir þann sem í innkaupunum að fara á einn stað og að sækja það og þá hugsaði ég, það ætti nú kannski bara eitthvað svona nýta, kannski þetta bara ekkert svona í veitingahúsunum að það miklu auðveldara fyrir veitingahúsi bara að panta þetta, svo fáður þetta dyrum og það bara verið eitthvað við þarna klukkan 9 þegar sendibílarnir koma og þannig að kannski það ekki þannig að allir þessi veitingastæðir að þeir gætu orðið svona bakbein til þess að við fengjum matamarkað sem að við svo sannlega þurfum á að halda við getum ekki lifað alveg af bara einhverjum stórmörkuðum og svo svona bara einhverjum einstöku búðum sem eru að selja svona árstíðabundið og staðbundið og eitthvað fleira og svo einstaka viðburðum í Hörpunni sem án Eirný stendur fyrir. Matamarkaður Íslands, sem stærsti matamarkaður Íslands. Já, sem eiginlega vörusýning frekar heldur en matamarkaður eins og ég var að meina. Alls ekki. Þetta algjörlega, hvenær komstu síðast? Við erum fyrst og fremst matarmarkaður, við erum með bæði grænmeti og kjöt, við erum með úrval til sölu og þetta Ég skil hvort að segja að það þessi rómantíska hugmyndum að hafa einhvern markað sem að rekur sig 5-7 daga eða jafnvel 4 daga. Það er ekki svo rómantískt, þetta mjög víða. Þetta mjög víða, en við erum náttúrulega lítill neytendahópur og núna, ég held að Friðrik og ég nú búin að vera, ég rak búrið sérvöruverslun í 10 ár og nú þetta 15. árið sem ég held þennan markað. Á þessum 15 árum, við byrjuðum með hann á 3 ári, og hann byrjaði manstu bara í tjaldi sem bara frumkvöðla markaður og á þessum 15 árum það eru allar útfærslur búin að vera ræddar það hvernig væri hægt að halda úti daglegum markaði. Við erum bara ekki með neytendur fyrir það og okkar innkaupar hegðun allt önnur. Ef við horfum bara til dæmis á Danmörku og við horfum þar á, þú veist, matarmarkaði þar fólk flest að og þú veist að fara og kaupa í matinn og setja svo fá sér eitthvað bita eða eitthvað vinglas en þú veist það lestarsamgöngur sem stjórna því þú veist fólk ekki að keyra inn í borgina það í lestum svo að það svona þessi upplifun sem þú getur fengið náttúrulega tengt líka við hvort að fólk sé á bíl eða hvort að það sé, þú veist... Þá þetta segja að verði aldrei matamarkaður í Reykjavík. Ég ekki að segja það, ég segi aldrei, en ég bara svona kannski að því ég er búin að hrærast í þessu, ég og Hlédís Sveinsdóttir sem stöndum fyrir þessu, það búið að tala við okkur af mörgum aðlum yfir árið og þú líka, þetta búið að brenna heitt hjá þér, við áttum þetta samtal fyrir þó nokkrum árum, þar sem að þú varst með hugmyndur að reyna að koma okkur á fót. En raunin bara svo að framleiðendur hér bara eru smáframleiðendur. Þeir eru ekki að fara að standa vaktina sem sjálfir 4 til 5 daga vikunar og selja vörurnar sínar því að bara fótfallið myndi ekki vera nægilegt. Ég ætla að leyfa mér að vera alveg ósammála. Ok, flott. Það bara... Ég held að, þetta ekkert með samgöngur að gera. Elstu markaðir í Englandi eru 10.000 ára eða eitthvað. Þar byrjaði fólk að versla með vöru þegar þurfti þess. Ef þú horfir á Danmörku, ef þú ert að tala það, þá meiri hluti þeirra sem að selja vörur á mörkuðum í Danmörku eru milliliðir. Eru bara minni milliliðir. Samanber Torfi Hallerni, þannig bara aðli sem að kaupa grænmeti nokkur aðlum og selja. Svipað og kannski segjum þessi ostasali inn í París, að hann með eitthvað tengsl við eitthvað tiltekna bændur og svo sækir hann líka til heildsala og algjörlega, ég held að ostagerðan maðurinn sem hann selja. Vandamálið samt að við, og þar held ég að Eirný sem rétt fyrir sér að við höfum ekki hefðina. En Skandinavíu ekkert svo gömul heldur. Ég meina, mathallinn í Oslo opnaði bara fyrir 12 árum eða 13 árum. Og það rekstur sem að, þú veist,
það þarf að bæta við sig til þess að halda sér. Torfihallinn náttúrulega alveg frábær, ég elska það. Já, það er bara nákvæmlega sama kerfi 8 ára hlemmi. Já, en það gekk ekki upp. Það var aldrei reynd. Ég var í undirbúningshópaði hvernig hlemmur átti að vera. Hann átti að vera í 70% ferskvara og svo mátti vera eitthvað auka. Hann varð aldrei þannig. Það kom bara eitthvað peningakall sem ákvað að reka þetta og sneri borginni. Og eina sem hann gerir að leigja einhverjum, þetta á að vera matöll en þetta er skyndibitaskúr. Bara sorry. Foodkort eins og það verið kallað í Bandaríkjunum. Foodkort eins og það verið á flughöfnum. Ég meina, horfum á alvöru markaði. Ég meina, það eru markaðir. Borró, þú veist, byrjaði hann ekki verið 1000 árum, var Borró 1880, þú veist, en það var búið að díla með vöru þar síðan 1700 eitthvað. Þar eru fullt af aðilum, en þar er náttúrulega líka aðstæða fyrir veitingamenn því þar eru orðið vesen að fá vöru. Veitingamenn í bænum núna að væli yfir því að það erfitt að taka móti vöru út af stórum bílum og svona. Var ekki bara ideal að það væri eitthvað vöruskemma að selja? Akkur ekki sölufélag garðyrkjumanna með markaða sem ég get farið og keypt grænmeti? Já, ég ætla að spyrja þessu því þú hefur ekki veitingastæði. Er þetta sem ég var að velta fyrir mér á Hverfisgötunni? Kannski er þetta bara rómatísk hugmynd sem að stundum vera að ljúga manni í svona kokkaþáttum, það þykist kokkurinn vera að fara á markaðinn og velja ferskasta. Ég er náttúrulega mikið á Ítalíu og Spáni, þar faraði bara markaðinn ekkert flókið. Það er þannig. Já. Þannig og ég meina La Bucaria í Barcelona á Römblunni, þar komum við kokkarnir á mótnana áðurinn að opnar. Borrómarkett, það er byrjað að díla með matklöður 6 á mótnana fyrir heilsala. Ef það verið markar að þú myndist á þetta þegar ég var eitthvað að tala um þetta, þá var ég búin að velja húsið. Það var þarna stóra skemman niður á Hafnarbakka. Ég man eftir þessu umræðu. Mínum að þetta er frábær staður. Sem að var síðan keypt á einhverju hóteli, þeir mega víst ekki byggja hótel þarna, þannig að skemman er þarna ennþá. Segjum að það væri matamarkaður þarna og það væri félag grænmetisbænda sem væri þarna. Við erum ekki með rómantíska hugmynd um að einn bóndi komi og standi þarna. Ég held að Ernir sé líka alveg rétt fyrir sér, við getum ekki alltaf eitthvað kartöflubóndi sé 4 dagar í viku inn í bæja sem kartöflu. Ef það væri svona markaður, væri þarna snemma á mótnana kokkarnir af öllum veitingastofunum í bænum að sækja inn. Það væri betra og hagkvæmara? Nei. Það er nokkri hluti sem við þurfum að breyta. Við þurfum að byrja að tengja náttúrulega kannski skólan við þessa rómantík. Alveg rétt. Ég meina ef þú ferð til Ítalíu og lærir að vera kokkur, þá þarfst þú að fara út á Akurinn og læra að rækta grænmeti. Og þar er þetta bara í uppeldinu. En hér á Íslandi erum við bara að hringja í einhvern heildsala sem að kemur með hennar dótið á mótana. Já, en raunveruleikin líka sá að, þú veist, kokkar að leggja inn pantanir klukkan 11 á kvöldin, þú veist, skrútþreyttir og vilja bara fá þetta morguninn. Þú veist, þeir eru ekki með tíman til þess að fara. Ok, nú ætlum ég að snúsa við, af því að nú eru þið að taka út úr samengi, þið eru að bera ykkur saman við London og Barcelona og Torfihallinn, þessum er miklu stærri neytandahópur og líka hvernig samfélagins... Coconato Ítalíu, förum bara hérna. Coconato Ítalíu, það búa 1500 manns, það er matamarkað. Halló, það er allstað matamarkað. En eins og þú sagði sjálfur, það er í menningunni. Við erum alveg, Pítur erum að raunveruleika. Ég get líka sagt að eins og labba ég frá París til Bordeaux, sem er svolítið löng leið, eins og ég bjóð labba til Egilsstað, og ég labbaði gegnum Hellingabæ litla og stóra, alltaf matamarkað. Af því að það er hefð fyrir því að það er opið til 11 til 12 á mótana. Það var ekki alltaf. Stundum kom maður í bæ, þar sem hafði verið reistur stórmarkaður í jaðrinum. Carrefour. Og þá labbaði maður inn í miðjuna og það var dauð miðja í gamla þorpinu. Og ástæðan var svo að fólki sem bjó í sveitunum í kring fór ekki lengur inn í bæinn að vesla og þeir sem voru, það þarf með þjónustan fyrir bæjarbúa og endan voru allir byrjar að fara í stórmarkaðinn og það var ekki ostasalir lengur, ekki slátrar og eitthvað þetta. Þetta er alveg algengt, já. Og eitt sem hann tók eftir í þessu stöðum, á þessu stöðum, þá leit fólki verið út, það var feitara. Ég hugsaði, heyrðu, stórmarkaðnir þeir bara að drepa okkur, sko. Stórmarkaðnir að drepa okkur. Við verðum að ná matadreifingunni á einhvern veginn heilbrigðari hátt. Má ég aðeins segja eitt, sko, af því að núna til dæmis þú talar Borough Market, veist, ég fór með 14 íslenska framleiðendur til Borough Market og 7,5 tonna matvælum, sko. Og ég þekki Borough Market mjög vel og ég þekki, það er til dæmis Trust sem rekur það, svo það eru fjárfestar sem að þurfa stundum að dæla inn auka peningum inn í það batteri. Það er mjög erfið rekstur. Ég ætla bara að segja ykkur það. Hins vegar, gerum þetta jákvætt hérna. Við tölum hugmyndir hvar svona gæti verið sett upp. Þegar þú segir, minnst með kokkarnir vesla í Borough Market, yeah, because there's like about, það eru svona cirka 60 veitingastaðir innan nokkra metra frá markaðinum, skilur þau. Það er allt annað. Ef við myndum ætlast til þess að breyta okkar kokkum í það að fara að ná sér í hráfni, gamla fangelsin í bæ,
Það alls konar hugmyndir sem hafa komið fram, ég veit ekki hver niðurstaða eitthvað sem að væri þá mjög sentral. En þá íslenski almenni heimilisneytandinn ekki að fara nema hann sé í bænum, en það ekki þá, þú veist, það ekki þetta innkaupa hegðun 2 í viku, fer ég þangað. En þannig gætum við kannski fengið útlendingana og treyst á að kokkarnir myndi nota sér þetta. Annars sem líka kokkarnir myndir náttúrulega ekki koma nema að væri bara stór hluti ferskvara. Já, ég að segja það. En við erum bara að tala að þetta á að virka. Horfum á þetta frekar þannig, þetta samtal, frekar en hvernig hlutirnir eru. Ef við viljum sjá hann draum rætast, þá spurning, hér erum við með, þú veist, þessa aðstöðu niður í miðbæ sem gæti nýst kokkunum og ef það væri líka smá 10-20% veitingasala, þá myndi útlendingar það líka nota sér þetta. Þú nefndir í Barcelona og Boromarkið og það bara lykilatriði að það að búa til margar stóðir, það að vera kokkarnir þurfa að mæta, almenningu þarf að geta mætt, þeir sem að búa í hverfinu, túristandi verða að fá eitthvað og það verður að vera hægt að fá sér þannig götubita. Og líka jáfnvel að ég færi að sækja eitthvað mat sem að ég myndi vilja elda heima en bara því miður, ég hef ekki tíma nýja. Já, það akkurat það sem við erum að tala eða jafnvel eitthvað bara redditúr í híti eitthvað, að þú sé búinn að hægælda lampið fyrir mig. Það þarf fjölbreytnina, algjörlega. Og ég veit það sem ferðamaður og þú líka, að ef maður ríkist að stöðu erlendis, sem maður ekkert með eldhús, maður ekkert í íbúð kannski, maður samt að fara að kaupa sér ferska ávöxt og ber til þess að hafa herberginu, maður að kaupa sér ospita og við erum öll þannig neytendur. Svo ég myndi segja að túristandi myndi geta bætt í þetta. Ef að þetta á að ske, þá þurfum við líka að taka eitt annað með í dæminu. Matamarkaðurinn sem ég og Hlédís höldum og erum búin að halda núna í 15 ár og fær 25 til 28.000 manns hvert einasta skipti. Við erum með eina reglu, að framleiðandinn sjálfur þarf að standa bak við borðið. Það fyrir mér grunnurinn að alvöru markaði. Eins og þessum litlu markaði sem haldin 1-2 í viku þar sem framleiðandi kemur með vöru sjálfur. Leið og við erum komið með batteri þar sem að þessir aðilar eru bara að ráða starfsfólk til að standa bak við borðið. Hversu marga markaði hef ég farið á núna út allan heim þar sem akkurat þetta orðið dæmið og þetta drepur líka. Alla þessar svona ástæðu fyrir því að þið langar að fara með þess að bara market núna orðið sekt það, að það starfsfólk bak við básinn sem að veit ekki. Hvað sér þú? Það starfsfólk bak við vöruna eins og Boromarket í London. Það til dæmis ein gagnrýni sem verið að hella yfir þá. Að eins og ég þekki það alveg inn og út. En á þess að ég ætla að gera göngutúrum minn á Hverfisgötunni að Akureyri. Ég mætti fjölskyldu með svona ung börn. Leit út svona annarkot svona frakkar en norður ítalir með útlitið og maðurinn hann var að borða prinskeks sem hann hafði keypt í Extra og það svona dæmi þegar maður í útlöndum þá fer maður á markaðan og kaupir eitthvað að túristandi getur fengið farið inn á markaðan og fengið sér eitthvað annað en sko prinskeks ég alveg vissum að maðurinn hafði ekki valið þetta hann bara fór inn í svona dýra convenience store Já, það var ekkert annað í búið Það hægt að kaupa epli í Extra skilu þetta líka neysluhegðun skilu Það fyrir við annað að tala um að kokkarnir fari ekki ég meina prófið að fara í bónus á laugaveginum eða Krónun og Hallveigarstíg allt fullt af kokkum Já, kaupa 10 lítra mjólk og Já, og að redda sem vantar kóriander eða eitthvað smjör eða whatever Þannig að, sorry, ég er ekki að segja að þetta veri auðvelt en þetta geta, ég vil minna þetta alveg hægt Ok, það var það að taka því að þið voru að segja að það væri tröst eða sjálfseignarstofnun sem ætti Boromarket Það er bara svipað eins og á Hlemmi það er einn aðili sem heldur utan apparatið og eins og Kólaport er að verða núna svo endurlegir hann bása það gengur ekki dýla allstarna ég minna vinnu minn á Bútseri hann er 4. ættliður og Ginger Pig, þetta er þekktasti Bútseri í London Já, þetta varðandi það, að þá er það spurningum ég myndi segja að svona matamarkaður veri bara svona menningarstofnun og við ættum við þurfum alveg eins og þegar fólk hugsaði þetta fyrir 100 árum að Ísland verður aldrei almennilegt við höfum þjóðminjasafn og við höfum þjóðleikhús og við höfum ríkisútvarp og við höfum matamarkað þannig ég sé ekkert að því að yrði eitthvað svona tröst eða Reykjavíkurborg eða eitthvað
Ég lagði einhvern tímann til að Reykjavíkurborg myndi kaupa kvóta og útluta trilluköllum gegn því að þeir myndu selja fiskinn á mjög góð hugmynd. Ég sé ekkert að því að borgaryfirvöld verji einhverju fjármunum til þess að auka menninguna, matarmenninguna, plús það ég held að segja það var rök fyrir því að þetta er bara heilsufastlegt atriði. En þá er spurningin, er ekki pláss fyrir bæði, þú veist. Sko við erum ekkert að fara fram á það að matamarkaður Ísland sé allt í einu opinn allar helgar. Nei, en við viljum alveg fá markað sem er opinn allar helgar. Ég meina af hverju fæ ég til dæmis af hverju grammeti á götuhornum í London eða París flottara heldur en í stórmarkað á Íslandi. Þú veist, af hverju fáum við ekki bara einhverja? Mér er alveg som að setja eitthvað fyrirtæki eða ber hug og hag okkar neytenda fyrir brjósti og að selja alvöru vöru. Af hverju það ekki bara allt í lagi? Þú veist, akkur ekki pláss fyrir eitthvað sem bara, ég meina tökum dæmi, Ítali sem er markaður, sem enda frensað og er núna komin í fullta borgum, það sem menn sérhæfa sig að selja ítalska vöru, það er bara einhver aðlið sem að reka þetta, hann ekki að framlega vöruna. Aftur núna komum við inn að því, nú erum við með einhver 250 framleiðendur á skrá hjá okkur og annað sem við líka, því eins og segja, það ekki eins og þessi umræði ekki búið að eiga sér stað og tækifærin og hugmyndirnar og allt saman yfir árin. Flesti framleiðendur sem við höfum á skrá við erum með það sem heitir smáframleiðendur og það líka bara magn af matvöru sem þau eiga til sölu og það var eitt sem var gerð könnun það að hvort þetta myndi standa undir sér beint frá bíli til dæmis búið að ræða þetta mikið yfir árin og það var bara það að framleiðendur treystu sér ekki fyrir því að þeir myndu eiga nóg vöru til dæmis eins og sumir okkar aðalar eins og Brúnastaðir sem að framleiða osta og ginda og geitamjólk. Ég meina all þarra vara fyrir utan það sem þau selja heima hlaði sem náttúrulega miklu betur fyrir þau heldur en að borga leigu einhvers staðar fyrir á matamarkanum hjá okkur. Þá það bara búið þangað til á næsta ári. Svo við verðum líka að horfa á þetta. Við erum þjóð sem en svo líka aðgangurinn í verslunum ekki, þú veist. Ef þú ætlar að selja vöruna inn í Hagkaup eða Krónunni eða whatever, þá leggja þeir náttúrulega á þetta þannig að þetta er ókristilega dýrt og þú fær lítið og svo farið vörun í hausinu og selur hann ekki. Sem er bara mjög ófýsilegt. Þannig að það er miklu gálar að selja þetta heima eða taka þátt í einhverjum aðvendumörgum eða eitthvað sem þú selur alla þína vöru. En samtök smáframleiðenda og Krónan til dæmis eru búin að breyta rosalega mikið þessum grimmu viðskiptaháttum sem áttu sér stað til dæmis því að fyrst opna búrið. Það sem eins og þú talar að smáframleiðandi það var ætlast til þess að þið borguðu sjálf fyrir markaðssetningu upp á 100.000 króna pluss það að þetta var hvað heitir það sala þetta var skilavara. Já, skilavara, akkurat. Svo það búið, eins og Krónan búin að vinna rosalega mikið með samtöksmáframleiðenda og samtöksmáframleiðenda núna og aðilar þarra innan bæði og Hagkaup líka, svo ég myndi segja að þetta búið að breytast mjög töluvert yfir árin frá því ég byrjaði. Mér finnst það ekki fyrir okkur neytendur. Ekki fyrir neytendur, en ég tala bara fyrir framleiðendur. Alltaf óstöðbult framboð og þetta alltaf fórsendu búðuna, mér finnst þetta bara sorglegt. Já, það líka af því að ofta þessi framleiðendur eiga ekki nóg vöru til þess að fylla á hillunar allan ársins hring inn í þessum verslunum. Þá kannski vera bara ástæðbundin, halló. Já, sumir eru það. Já, og þá kannski sniður að hafa systemið sem hann að mæla fyrir að það sé einhver sem með frambóðið. Hann og annar markaður í London, Broadway-markað, bara opið. Segjum að slátrarinn og það bara þú framleiðandi nátt ekki meira, þá finnur hann hjá öðrum og hann bara fyllir alltaf. Það er alltaf jafn gaman fyrir neytendan að koma og hann sér bara að finna góða vöru. Já, ég meina Markthallen 9 til dæmi sem í Kreuzberg í Berlín. Markthallen 9 opið 4 daga í viku, eins og bara máti, 4 daga í viku. Og þar í raun og veru bara framleiðendur náttúrulega bara básarnir breytast daglega því að sumir kannski bóka sér þriðjudag og föstudag aðri bóka sér mánudag. Auðvitað allur gangur á þessu. En það sem ég verðum að muna að, ég meina til dæmis þegar þú og ég kynnumst, þá búið að vera að tala að setja á fót markað og það átt að skipa nefndir og ég meina ég bara hugsaði hvað bull þetta og ég bara tók kostnaðinn á mig sjálf og reisti tjald og þannig byrjaði metamarkaðurinn. Svo það þarf náttúrulega líka einhver aðilar að taka af skarið og þeir aðilar og þeir eru margir. Þetta samtal sem við erum að eiga, ég búin að eiga þetta samtal 1000 sinnum yfir síðastliðin 15 ár. Enginn hefur tekið af skarið til þess að taka að sér, að treysta sér að þeir geta innheimt nóg kostnað til þess að dekka kostnaðin sem þeir þurfi til þess að setja þetta á fót. Og ég hlakka spennt
spennt fyrir því ef einhver reynir á. Hingað til hefur það ekki gerst. Jú, við höfum alveg séð, þú veist... Hvað? Nefndu eitt dæmi hérna heima þar sem þetta hefur verið reynt? Já, Frú Lauga. Frú Lauga var ekki það sama og við erum að ræða. Jú, bara aðeins minn. Skref í áttina. Þetta var bara verslun. Frú Lauga var ekkert nema... Já, það var svona sem ég var að tala. Það var aðeins sem var tilbúin til að kaupa mörgum og selja okkur. Já, og sérðu hvernig það gekk. Það var rekstur sem gekk ekki upp. 3 mismundi eigendur og enginn var að kalla á þetta standa undir sér. Við verðum alveg raunsæ. En hvað það kannski var það sem að feldi Frú Laugu var kannski utanakomandi líka ég held að alveg gengi upp á ákveðnu fórsendu svo breytast fórsendu já, en Frú Lauga var líka orðin erlend verslun í lokin bændur í bænum og þú veist bændur í bænum gekk ekki upp má ég aðeins stoppa því við erum að tala um svo margs konar markaði það er kannski ruglum við bara áhverjum að flakka á milli það eru til náttúrulega alls konar markaði það er til markaði sem eru bara það sem framleiðendur koma og selja og sem er meira svona tímabundin markaði sem eru það er mjög fallegt en svo erum við að tala um svona markaði eins og við kannski þekkjum sem túristar í öðrum borgum og þú hefur notað sem kokkur við það sem er bara stofnun í samfélaginu það sem er bara matar ég til dæmis síðustu ár hef ég farið í ferðir með fólk sem við skoðum matamarkaði, förum í 4-5 daga og tökum 20-30 matamarkaði stundum er einhver slíkur markaður og svo til hliðar er svona það sem er líkari kannski það sem að framleiðendur eru að selja svona vöru kannski frekar ætlaðar túristum og oft eru svona lítil sápubúð og eitthvað þið kannist við það sem er kannski ekki beint svona dagvara og svona sem oft er í tengslu við þetta stundum er í tengslu við þetta bændamarkaður það sem bændunni koma á laugadögum og standa og selja og þannig þetta er oft í kringum þetta er búið að búa til svona hring af einhverju sem er að vinna úr mat sem að jafnvel er seldur á markanum sem að við höfum átt ótal samtöl við sölufélag garðyrkjumanna yfir árin ótal og Gísli Matt til dæmis hann getur nú alveg sagt þér hvað hann er búinn að reyna yfir árin hvað var það þau og það er engin vilji fyrir hendi hjá þeim að jafnvel koma og vera á markaðinum hjá okkur og þeir framleiðendur sem eru fyrir utan það eru bara, eins og segja, við hefum haft kartöflubændur og gulrætubændur og þeir náttúrulega þetta er vara sem hefur kannski ekki hæstu framleiðan og kannski á erfitt með að vera inn á okkar vettvang, en við öllu samtöl sem við átt við sölufélag garðyrkjumanna að vera með grænmetisbás á markaðnum hjá okkur, það verður ekki gengið og það er bara verið gegnumgangandi og eina skipti sem reyndu þetta var að hlemmi og þeir gáfast mjög fljótt upp og það er yfirlýsing bara þar að þau vilja ekki standa í þessu. En það er kannski það sem er fjárhagslega erfiðast er að selja grænmetið, það er ódýrast og þetta fyrir bóndan sem er, þú reikna tímakaupið á því að standa í básnum. En grænmeti er það sem skiptir svo miklu máli þegar þú ferð inn á markað þar sem þú vilt að hann sé neysluveru markaður. Það var grænmeti náttúrulega bara og þá er heilt kerfi bak við sölufélag garðyrkjumanna sem bæði er að stjórna hvað framleiðendur framleiða og líka hvernig það er selt. Svo að aftur, þú veist, það er svo mörg horn að taka, þú veist, sama með slátufélögin, skilur, þú veist, jú, það eru fáeinir framleiðendur á Íslandi sem eru handverksframleiðendur og vilja selja kjötið sitt beint og við erum með þau en þau aftur eru með Ok, við erum með stórmarkaðakerfi sem hefur mótað heildsalakerfi og framleiðendakerfi í kringu sig. Það er allir farnir að framleiða eins og hentar stórmarkaðnum sem er að það að vera bara að framleiða alla vöruna og má ekki vera ástöðabundin, þú ert alltaf bara að skaffa þetta á réttu tíma og við skilum þessu þetta ekki selst eitthvað svona og það býr til eitthvað svona framleiðendakerfi í kring. Allt þetta kerfi saman er ekki gott. Þetta veldur gríðalegri matasóun, þetta heldur óhollum mat af fólki, þetta er heilsuspillandi kerfi. Þannig við verðum að búa til einhverja aðra matadreifingu til hliðar. Og þá er spurningin hver er að gera það? Við erum að segja að það verður að vera eitthvað sem hefur driftina til þess að gera þetta. En við erum búin að segja það að til þess að það myndi ganga upp, þá þarf eiginlega svo ótrúlega margar stoðir undir þetta. Þetta er svo flókið menningarlegt fyrirbrigði. Þú ert að tala um að við byrjaði fyrir 1000 árum, þú að segja? Nei, 1000 ár er bara market, það er yfir 1000, það er elsti matamarkaður í heima á sama stað. En við þurfum að ná þessu 1000 árum á svona 5 árum, ég veit það ekki. En klárlega erum við með, við þurfum að vekja neytendur, þú veist, því að þetta liggur svolítið á þeim, eins og hún var að tala um að erlendis er ákveðin hefð, þú ferð í lestinni, ferð á markaðinu, veslar hráefnið, kaupir eitthvað smá að borða áður en ferð heim og ferð svo heim og eldar. Hérna er þetta einhvern veginn, við erum bara, þú veist, þegar ég er krakki þá fór ég í mjólkubúðina, ég fór í fiskibúðina, ég fór í kjötbúðina, þú veist, fyrir mömmu. Þetta er bara farið.
Afastrákurinn minn þekki þetta ekkert, hann fer bara í bónus. En vitið þið hvað hefur aukist hérna í stórmörkuðunum á svona síðustu 10 árum? Það eru tilbúnir réttir. Þeir byrjuðu þarna bara 1944, byrjuðu bara með svona smá hotn. Þetta er orðið heilu veggirnir í dag. Fyrir utan hérna eldum rétt og alls konar svona dóttir í. Þannig að það er svona þú að tala að maður kæmi og myndi fá sér eitthvað pínulítið og fara að elda og borða góða mat. Þetta er búið að yfirtaka, í staðinn fyrir að gera það, þá kemur fólk og kaupir hérna svona einhver pakka mat og fer heim. Sumt fólk, sumir neytendur eru hrættir við hráefni. Þau eru hrætt við að henta. En svo er þetta líka tímaleysi. Ég meina, sjáðu, ef þú horfir bara... Það er bara stórkostlega, menningar slís ef við erum að lenda í því. En eitt þarna taka þessi 1000 ár í 5 ár. Nú er eitt til dæmis ég mjög stolt af og Hlédís Svein sem með mér. Þegar við byrjuðum Matamarkað Íslands, þá var þetta einmitt. Ég vil fá, ég meina þetta var í tjaldund, ég held að þetta var í fyrsta skipti bara í 100 ár sem að bóndi kom með vöru beint í bæinn og seldi beint í neytenda. Ég reyndi að gera þetta á Akureyri allan tíma sem ég var í rekstri. Allt sumarið og alla við vorum að tala höfuðborgina, svo allavega, og þetta gekk vel og þetta er búið að vaksa upp á sig og það sem að við erum alltaf stoltust við er kannski að því núna eftir 15 ár, það eru foreldrar að koma með börnin og við hvetjum ungu kynslunum, við vunnum með Slow Food alltaf að vera með, þú veist, bæði hráefnisleit og bingo og allskins viðburði á markaðnum fyrir krakka. Svo að kannski þetta samtal sem á sér stað milli þess að pappa og mamma eða foreldrar eru að tala við framleiðenda og barn er að heyra og svo er þetta tekið heim og þetta er á borðinu og þessi tenging er að byrja, það er kynslóð af krökkum sem er að fara að mynda ákveðna tengingu sem kannski þá vonandi leiði til þess að þú veist, ég er fyrst og fremst auðvitað vill ég og ég held við sem öll saman það, auðvitað viljum við fá þetta. En ég held líka bara, ef við honum að þess að kauphegðun, sko, stórmarkar Ísland eru bara enga veginn í stíl við Evrópu, ég meina... Nei, alltaf ekki grænmetis? Nei, bara alls ekki, ég meina, sjáðu stórmarkarskeðjur eins og í Bretlandi, eins og, ég meina, Whole Foods keðjan var með rosalega stórt kjötborð. Þeir taka ákvörðun fyrir held ég 10 árum að leggja niður kjötborðin og fara að selja meira svona ready to cook, þannig að þá kaupir þú bara eitthvað unit sem er svona eitt fyrir að elda og núna er búðin helminguð af ferskvöru og helminguð af einhverju sem er tilbúið til eldunar eða tilbúið til uppbytunar. Og maður sér þetta Tesco, Sainsbury's, Já, svo elda allir, en á Íslandi við erum bara langt á eftir. Þetta sé í stórmörkunum, ég sé að þessar Þetta er að byrja að koma. sem eru 1944 að koma miklu fleiri hérna, og búðirnar sjálfar að búa til. Það var nú fréttum hérna eitthvað slys í einhverju súpu frá Krónunni. Ég held að þetta sé heilu veggirnir sko í dag sem eru tilbúnir. Já, þetta er allt samt ready to reheat. Það vantar rosalega sko ready to cook. Þetta er kannski svona lægstir hlutin af þessari þróun sem þú ert að lýsa. Það er kannski með þess að geymslu þoleði mest, hráefniskostnaðurinn er minnstur og sko, en sko þetta er orðið mjög mikið erlendis þar sem fólk vill elda en hefur ekki tíman í preppið. Það er að segja, þú vilt koma, það er búið að skera grænmeti, það er allt tilbúið basically í eldamennskuna. Og það er ákveðið tækifæri, en eitt fyrir að elda og þau fyrirtæki sem eru í því eru svo sem í þeirri vegferð og við erum kannski ekki mjög mörg og allt það. En ég myndi líka vilja sjá eitthvað sem bara býr til ferskosta og býr til bara skyr á staðnum og ég fá að smakka bara nýtt skyr og ég myndi vilja fá svoleiðis sko. Það er annars samtal fyrir annan þátt af því að ef við tökum upp regluverk heilbrigðiseftirlitsins á Íslandi þá er það ekki. Við þurfum að breyta því. En ég meina það er annar galli sem er á stórmarkaðakerfinu að við erum að fá síður ferskan mat. Það er bara búið að klippa okkur frá. Við getum bara kallað svona náttúruupplifun á því að borða til dæmis ólíkt skyr eða ólíka osta. Ég er neytandi á Íslandi og þið lýsið þessu eins og einhverju mjög svörtu svona stað. Ég veit ekki, ég borða ekki, ég kaupi ekki unnar vörur, ég elda allt frá grunni og hef alltaf gert það. Svo fyrir mér, ég hef aðgengi að mjög fjölbreyttu, auðvitað langar mér að sjá betra úrval af grænmeti, en þú veist, ég út frá því að ég kaupi reko, ég kaupi beint frá bíli, þú veist, það er alveg
leiðir til þess að kaupa. Þetta næstu í meðeirðarkerfi, sko. Nei, en þetta samt allt annað. Eins og við vorum að tala í síðasta þætti, þetta allt annað fyrir fólk, eins og okkur sem á þessu, það ekkert mál, sko. Það aðgengi að þessu öllum. En þú var að leggja, þú veist, við ættum kannski að fara rúnt Reykjavík og fara í umbúðalösu búðina í Hafnarfirði. Matland, til dæmis, það sem að þau að gera, Tjörvi að gera, menn þetta alveg frábært, svo ég held að ef að neytandinn vill, þá getur hann. Ég ekki alveg sammála þessu, þetta þú veist, og ég... En kokkarnir í bæ, og þeir ekki að þræða þetta, það bara á fjórum veitingastöðum. En það kannski að því að stór hluti af veitingastöðum svolítið bara í svona, þú veist, einhverju hamstrahjóli, það sem að þetta bara mikið álag, menn lítið að gera sjálfur, ég minna, það alla ungi kokkar í dag kunni að úrbeina, sko. Og það bara, það engin tími til þess. Og þar bara einhvern veginn alltaf bara, hver dagur bara dagurinn í dag og enginn hefur tíma til að hugsa lengra. Svo við sem betur fyrir með einstaka kokkar sem nenna að stúdera hráefnið. Og hér vantar líka í kennsluna. Við leggjum alltaf lítið upp úr því að kenna matreiðslumönnum og öðrum fagmönnum hver munurinn á hráefninu. Og þú nefndir að fólk væri hrætt við hráefni. Þú ert að segja að kokkaskólinn, hann kennir ekki raunverulega aðgengi að hráefni. Það hefur allan að vera mjög... Við erum með mat í skólum alls staðar sem ætti að vera ótrúlega tækifæri til þess að kenna börnunum umgengni hráefni og elda mat. Það hvernig gert það? Það hvernig gert? Nei. Jú, það nú reyndar einstaka skóli sem gefur sér það. Að krakkarnir fá þess að koma nær þessu, en það langt í land. Við erum líka, eins og hann segir, þetta þessi menningum að ég tala bara við vina, ég finn út af þessu, ég byr bara þennan aðeila. Það vöntun á að, eins og segi, að matreiðsluheimurinn eða kokkaheimurinn til dæmis sé tilbúin að borga fyrir þekkingu, borga fyrir ráðgjöf. Innifalið í þessu náttúrulega ákveðið ego. Það hægt að komast langt á Íslandi ef að þú hefur smá hútspa. En já, mér hefur fundið að allir halda að Google sé leiðin til að læra. Svo kannski þetta, fagþekkingin, hún í boði en það mjög fáir sem vilja borga fyrir hana. Svo þetta bara tímaleysi, menn, peningamenn eiga veitingastæðin og þeir hugsa, ég get losað með 2 kokka sem kostar, það 2 milljónir á mánuði eitthvað og í staðinn kaupum við bara allt tilbúið, steikurnar niður skornar og laukinn niður saksaðan og fiskurinn flakkaður. Já, fiskurinn, þetta kemur allt í skömmtum og svo þetta bara eins og mál eftir númerum. Þetta system sem ekki gott, því að þetta öfulega sóun í þessu systemi. Já, en ég auðvitað ekki alveg, það ekki allir svona, það alveg, en því miður þá þetta svona rauði þráðurinn í gegnum allt, sko. Segjum til dæmis eins og fólk sem hrættur hráefni, við getum tekið bara að elda fisk með beini sem svona dæmi sem að hverfa. Já, ég minn eini. Sem að hverfa. Hvaða máli skiptir þetta? Nættum við að segja, nú verðum við að fara í átaka að láta fólk elda fiski með beininu, því það bara svo mikilvægt. Þurfum við ekki fyrst að geta keypt fiskinn með beininu? Já, að keypt laxasteikina eða fisksteik. Já, ég er ein af þeim, sko, því að ég hef aldrei skilið fólk sem verður bara alveg yfirum ef það fær bein í fiski. Þetta hef ég bara einhvern veginn, heilinn minn skilur þetta ekki. En þá komum við aftur að grundvallar hefðum og kerfi, jú, það er kennt matreiðslu í skólum, en ég menna, og það búið að reyna ýmislegt í gegnum árin með að fá frekari fræðslu til krakka hráefni og matreiðslu. En aftur, ég menna, meira þess að Albanía núna komið með system í skólakerfin þar sem er verið að kenna krökkum hefðbundin matfræði. Slow food samtökin meðal annars staðvísu í samstarfi við ríkisstjórnina og núna verið að passa að muna að kenna krökkum hefðbundna mat landsins og að því að fjöldaframleiddi maturinn og fast food að taka yfir. Það er aftur hérna. Það er sem með marga fagskóla, Spáni, sérstaklega í kringum Barcelona, Katalóníu og allstar á Ítalíu, þá kokkanámi alltaf tvískipt. Það þessi gastronómía sem við lærum allir og svo þetta tradisjonali. Þannig að þú ert með, þess að ég væri með próf að norðan, sko. Þegar ég væri með, norðurlensk kokkapróf. Doktor í lögfræði. Já, en hérna það, þú veist, bara einhvern veginn, þú veist, hjá okkur bara
enginn að spá í þetta. En tökum við eins og þetta, einhverju sem að geti búið til þá kenningu að það er bara rosalega mikilvægt fyrir okkur að elda fiskin með beinunum. Af því í beinunum, í fiskinum er mergur í beinunum í hryggjasúlunni alveg eins og þetta er bara efni sem að okkar líkami þarf. Við höfum fengið þetta efni til þess að halda heilsu í gegnum aldrinnar og það að kippa bara beinunum út úr matnum okkar er bara stórhættulegt. Þetta er bara einhver svona heilsufarsleg tilraun sem að við ættum bara að fara mjög varlega í. Svo er þetta ekki bara tíminn, þarna þarf þetta að eyða tímanum í að dunda við að taka beinin úr þegar þetta borða þetta og svona. Já, hægir á okkur, já. Hægir á okkur. Já, svo skoplum við svo ekki. Já, þannig að ég held að ég er ekki að segja að það er alltaf að borða fiskinn með beinum, en klárlega ættu við að gera það oftar. Ég las athyglisvert daginn sem ég vissi ekki að það var upptakan af kollageni. Ef þú borðar til dæmis fisk með, ef þú borðar fisk með beini, þá er upptakan af kollageni svo há. Svo er núna allir að drekka þessar svona drykki sem er búið að bæta kollagen í og það er bara næstu engin upptaka því að hún er ekki bandi við prótínin í fiskunum svo líka með vinnur þetta ekki, þú pissar þessu bara. Fólk er að borga einhver dýrum dómum fyrir einhverja dós af einhverju sem á að vera bara yngingar djúsinnin. Í staðin fyrir að sjóða þverskorna ísu. Já, það er verið að reyna að ljúga inn á okkur einhverjum efnum sem við myndum fá úr náttúrulegu fæðinu ef við myndum nenn að borða hana, basically. Þannig við ættum að hvetja fólk til að borða þverskorna ísu. Absolutt. Og náttúrulega bleikan fisk á beini, þetta er náttúrulega bara snill. Þú nefndir að fara í Krónuna og Bónus. Ég bý þarna niður í bæ og fer í Kjörgarð og upp á Hallvæðstíg. Það er bleikur fiskur, en hann er aldrei með beini. Er alltaf bara flök? Alltaf flök. Já, oft bara stykki, en það er stundur róð. Það er róð. Þú sér ekki oft þorsk með róði. Nei, það er alltaf flaka. Þetta gerir mig alveg brjálaða. Eða keilu, ég var nú mikið í Norri. Þeir elda keilun á róðinu sem er algjör snilt. En þú var aldrei keilu með róði á Íslandi. En ég sá svona bleikjuflögg og það er sem sagt beininu farinn. En sunnildið er með á. Já, þetta er eiginlega annarkost eftir að vera bara í heilu lagi eða þú ert búin að snirta það fyrir mig þá tekur þú sunnildið, þannig ég sé ekki að kaupa það. En ég ætla að dobla þetta. Þú færð að kaupa reykta bleikju sem er búið að reykja og sunnildið er þá. Þú veist, hvað er í gangi? Ég held að þetta sé, annarkort er þetta græðgi eða leti. Þú veist, ég er ekki viss hvort. Þetta er bæði held ég og líka, svo fyndin, ég er líka annað erindi sem ég fór á fyrir nokkrum árum sem var íslenski sendiherrinn í Frakklandi að tala tækifæri til sölu á íslenskum fiski á franskum markaði en vandamálið liggi fyrir að við værim ekki að snirta fiskin almennilega. Að það væri svona, hvað ég maður segja, ekki nóg, þú veist, þegar þú kaupir flak af reyktum laxi til dæmis, þá er hann, þú veist, eins og baliklaxin, þú veist, þá var hann fullkomlega snirtur og búið að snirta þetta, þá er orðið gæði. Þú fann það ekki í fiskibúðum hérna, það sem er búið að verka róði fyrir þig. Já, meðan hér erum við... Afreistra. Nei, það er ekki... Ég veit ekki hvað þau myndu gera, maður myndu byggja það. Svo finnst mér annað, við erum oftir, ég er nú inni mikið í vöruþróun fyrir kjötframleiðendur og það er til dæmis bara gallina, pressan er svo mikil og stórmarkar ræður svo miklu og þú farið svo mikið aftur tilbaka að vinnslan er bara orðin slagleg, þú veist, menn er ekki að vanda sig. Þú veist, lambalæri er selt með nára fytuna, akkur er þetta ekki tilbúið í opnin. Þú veist, kótiletturnar eru sagaðar, þú veist, og allt og mikil fita, þetta er ekki trensað. Og beinflís er bara ofan á kjötinu. Já, þú veist, en þetta er þessi þensla, sko. Raðað í pakkan, sko, að séu, sko, tvær, ágætar og svo er falið, svona, lakari bitar, þannig að stundum er erfitt að elda þetta með sama hætt. En ég þekki alveg, ég lendi alveg í því að ég var í vöruþróun fyrir kjötframleiðendur um að þróa einhverja vöru sem maður ánægði með, þegar svo selur hann í búðinu og þeir, já, þetta er frábært, þetta er alltaf dýrt. Þannig að þá var fasi 2 í vöruhönnuninni var að eyðileggja það sem þú varst að framleiða, reyna að búa til lélegri eftirlíkingaði fyrir minni pening og þar að leiðandi var, bæði búið að taka ánægðin úr þessu og þetta var aldrei að fara að virka. Já, þetta er ástæða fyrir því hvað stórmarkaðnir hafa rosalega slæm áhrif á matvælaframleiðslu og dreifingu. Þeir hafa bara einn mælikvarða að hafa þetta nógu ódýrt að ég geti skóplóð sem mestu
og þess vegna svo nauðsynlegt að reyna að skapa annan heim sem eitthvað svona, við getum kallað matarmarkað. En við erum náttúrulega, þú kallar eitthvað svona underground fólki eins og við erum, við fáum allt sem við viljum, en við höfum bara eins meira fyrir. Ok, kannski það líka því ég er kokkur og ég meina hún náttúrulega svo sælkeri. Parturinn að því að ná í vöruna, þetta svolítið eins og að veiða. Þú veist, það meira, mér finnst það meira, þú veist, við það hafa, og það, ég kannski þekktu fyrir það mínu veitingastað að koma og sumið fannst óþægilegt að vera að hlusta okkur að sögur það sem ég var að segja, hver ræktaði það sem ég var með eða hvar það var veitt eða eitthvað. En fyrir mér það svo stór partur af þessu. Og fara bara í stórmarkaðan að kaupa eitthvað, það bara einhvern veginn eins og að horfa bara á síðustu mínúturnar í bíómyndinni eða lesa síðasta kafla. Það var eitthvað sem sagði mér að vera að kaupa gamla íslenska afbrigðið af kartöflum sem heitir Kvemmarsnafling, hvað heitir það þurr? Benti eða Helga. Eldgamalt sko. Helga. Hann fór að kaupa það og þá hitt hann mannin fyrir utan umferðarmiðstöðina og keypti það á skottur og það var eins og verið að kaupa sko eiturlyf. Já, ég var fyrir 50-afmælið mitt. Þá var ég að fá osta frá öllum þessum 7 aðilum smáframleiðendum á Íslandi og ég einmitt keyrði Reykjavíkurborg og ég þurfti að fara að hitta eina konu í Kringlunni og gefa henni pening og svo var ég á BSC að hitta aðra aðila og svo þurfti ég að keyra upp í Hafnarfjörð og það búið að senda þetta út allt sko. En vanalega þetta var einstæmi en það er alveg orðið miklu auðveldara. Svo líka annars sem við verðum líka að vera rosalega heiðarleg við okkur sjálf í hverju þjóðfélagi, Í hverju þjóðfélagi bara ákveðin líka prósenta af neytenda sem er virkilega hugað að því hvað það setur á diskinn og í sig og hefur gaman að því. En ég að tala út frá stjórnvöldum. Já, ég veit það. Stjórnvöld eiga að hafa einhverja stjórn á því. Það eru stjórnvöld sem að gefa stórmörkunum öll þessi bílastæði og það eru stjórnvöld sem ákveða að skópla öllum út á Granda. Það stjórnvöld sem ákveða þetta, stjórnvöldsaðgerðir sem að ýtir fólki í verslunarhætti og að mat sem ekki góður fyrir samfélagið, sóun í þessu, þetta er óheilsuvænlegt, þannig að stjórnvöld geta alveg ýtt undir annars konar matadreifingu. En ég held að sé líka annað stórt vandamál sem mér lítið talað ég veit reyndar að Erni hefur talað þetta áður, það verslunarformi, það þessi langi opnatími og það einfaldlega búðin á að vera hlaðin af vöru. Þú veist, við vitum alveg hvernig þetta þegar maður út á Ítalíu, Frakklandi. Við hjóni vorum í Frakklandi síðasta sumar og ef maður kom seint í bakarið þá var bara allt búið. Það bara búið og það bara má og hérna einhvern veginn er bara allt fullt af vöru og ég heyri nú ekkert um hana að sko sumir stórmarkar, það sé bara mottóið að súrdeigsbrauðin þar sko, þeir vita að þeir selja 6 af 10 og 4 fara í ruslið og við náttúrulega hljótum að borga þau. Og verðlagið þar alveg innan kjörbúðunar verður þannig að söluhæstu vörurnar fá sér meiri framlegð og sölulegstu vörurnar sem eru kannski rosalega góða gæðavörur fá sér hæstu framlegðina. Svo þetta líka En svo náttúrulega erum við búin að leggja niður þjónustu. Já. Ég meina þú færði enga þjónustu lengur. Ég meina ég vann í kjötborði þegar ég var að læra kjötinina fyrir sko 30 árum og þá var stóðarna til að þjónusta fólk. Þá komu konurnar og sögðu taktu þetta læri fyrir mig og saga það og svona. Þetta allt farið og ég man alveg þegar maður fór labba inn í Hagkaup og fann ekki natrónið og spurði viðkomandi og þá var maður spurði hvað maður var að fara að gera og enda með maður fekk uppskrift, skiljið. Þetta allt farið. Þessi þekking á mat. En svo líka bara aftur að því við erum að tala verðlag. Ef við myndum fá svona neysluvörumarkað aftur, verðlagi skipt svo miklu máli. Það rosalega mikið stór hluti af þessu þjóðfélagi sem bara hefur valla í sig og yfir mánuðinn. Og líka, það líka stór hópur sem bara sér mat sem bensín og ekkert annað og hefur í raun og veru enga ánægju af neinu slíku. En meðan við verðlag á gæðavörum það sem það grundvöllurinn, það alltaf að fara að minnka, að þú ert að tala um heilsu og heilbrigði. Það liggur við að það þurfi bara að niðurgreiða enn meira ferskvöru, það þarf að breyta þessu. En heldurðu að sá sem að fer inn í stórmarkaðinn og kaupir svona tilbúna matinn og þar hundir göttunum? Ég finnst það dýrt. Já, það spyrja því, en í staðin fyrir að maður myndi segja að ég færi hinn ringin, ytri ringin og keypti ferskvöruna og færi heim og myndi ákveða, ég ætla bara að fara að elda eins meira. Heldur það að það sé endilega dýrari að fara ytri ringin og kaupa hráefnin? Ef að hráefnin
nýtist. Nú 40% af innkaupum fólks að fara í ruslið. Matarsóun Líka sjálfkrafa, ef þú ert að kaupa gæðavöru fyrir aðeins meiri penning, þá eldarum minn vandar það aðeins meira. En ef þú ert að kaupa eitthvað drasl, þá kannski hugsa ekki, þú veist, eldur rúmlega og svo endar þetta í ruslið. Ekki myndi ég hafa efni á því að vera að kaupa eitthvað tilbúin á hverjum degi. Það bara... Nei. Þetta er það, svo út að segja þetta, þá getur maður gert þetta svolítið þegar maður elda ítalst. Þá kaupir maður kannski svolítið dýra svínakinn hérna. En ég kaupi bara 120 grömm, en ég metta 5 með því. Já, þú ert að tala guanciale. Ég var að hugsa hvað færði ferska svínakinn í hvað. Það er hægt. Já, það er hægt en aftur, við getum. Og sama með, ég get keypt reyktan lax, 150 grömm og metta 5. Þannig að það er hægt að... Mitt ráð til fólks er bara elda akkurat. Við hjónin erum 2, þú veist, og við tókum okkur bara í gegn. Og ég bara, þegar ég fer í fiskbúðina, ég kaupi bara 180 grömm af fiski á mann. Já, það er bara punktur. Og þegar ég fer í kjötborðið, þá kaupi ég bara sikkura lærisneiðina. En þá þarf það að geta farið og keypt 2 lærisneiðar. Já, þú getur það ef þú ferð út í Krónu eða Bónus, þá eru bara seldar 4. Já. Ég er ekki þar. Já, það getur gert í markanum, þá getur maður farið og keypt bara... En ég held að þessi líka bara, þú veist, maður veltir þessu svolítið fyrir sig, eins og sko, við hjónin, við erum nýbúin að vera út í Englandi, í Oxford, út í Sveit, við vorum í París í fyrra, við erum alltaf í Ítalíu eins og 2 ári, ekstra út á landi. Þar eru bara verslanir lokaðar á sundugum, þú veist. Og mándugum. Já, og ekki endur lopið langt fram á kvöld, þú veist, af hverju? Það eru líka veitingastæðinir lokaðir á sunnudugum og mándugum. Já. Það er ekki hefð á Íslandi. Já, það er svo sem að byrja á Íslandi. Þú ert með það ekki? Jú, við vorum í 20 ár og aldrei opið á sundugum og mándugum. Ekki það ég sé svona kristinn, en það var bara valið. Þetta er bara annað rekstraforma sem er bara, staðurinn er keyrður á einni vakt. Já, bara margir kostir, sko. Eins og við svona byrjuðum þetta samtala að tala þú veist, það finnst mér bara meira í ljósi þess sem við erum búin að tala Ég vil ekki vera rosalega neikvæða því að þú veist, já það eru mörg vandamála en þú veist, það er alltaf til lausnir á öllu. En á sama tíma, þú veist, eins og ég segi, nú er þetta 15 meira það síðan ég opnaði búrið að á þessum, 18 árum, þetta samtali er búið að eiga sér stað. Aftur og aftur. En það er sko, við þurfum að tala sömu hlutina aftur og aftur. En ég held samt, ég held sér hárið til að það er samt margt rosalega gott að gerast. Eins og sveitabúðin í Svarfaðardal og Völlum yfir sumarið og geta farið í Hálsikjós. Ég ætla líka nefna eitt sem hefur verið, sem er ekki markaður, sem er öðruvísi, sem eru innflytjendabúðirnar. Alveg frábærar. Það er náttúrulega ótrúlega breyting. Istanbul Market. Istanbul farið ekki þar? Jú, og fiskar. Frábært. Fiska til dæmis, þar verð ég spennt, já. Þá get ég fengið kaki og ég get fengið baunagjöldin og þú veist, auðvitað, ég elska fiska, sko, það er bara... En það, ég segi það sama, ég fer mikið í þessar Asíubúðir og, þú veist, sko, ef við værum alveg vonlaust, þá værum við náttúrulega bara fluttur. Skilur, við erum ekki alveg vonlaus. En við gætum verið miklu betri. Ég ætla bara að taka fram hérna því að við erum ofta að ræða hvað má betur fara í samfélaginu. Það er ekki gagnrýni á samfélaginu allt sé ómögulegt. Nei, alls ekki. Það er bara að við tegjum okkur áfram með því að ég held að það sé Bill Gates sem hafi sagt það, sem maður alltaf aldrei að vitni hann, það er ekki mikið vit sem gefur á honum. En hann sagði einu sinni, ég nenni ekki að tala um það sem er í lagi. Ég vil bara tala um það sem er að, því að það við getum breytt því. Þannig að maður verður stundu, í því felst ekki sko dómur á að allt sé ómögulegt sko. Það er rosa, eins og ég segja, því ég er svo heppin og ég tel það forréttindi að vera að vinna með framleiðendum og framleiðendur sem eru að gera alveg dásamlega hluti. Svo ég kannski er í ákveðni endalausri hamingju og spennu yfir því sem er að ske. Því að 2 ári og marga mánuði leiðandi upp að er náttúrulega ekkert annað í gangi en að vita hvað er mikið flottum mat, flottum vörum, flottri vöruþróun í gangi. Ég bý ekki svo langt frá Hörpunni og ég labbaði þarna þegar það var matamarkaður síðast tímann. Hvenær var það? Var ekki bara desember? Nei, mars, fyrir ekki mars. Ég labbaði þangað og skoðaði svona, var svona, já, það var svona margir að búa til eitthvað svona sápur og eitthvað svona. Mikið, og mér langaði í svona eitthvað sem ég bara ætlaði að elda kvöldið og fór til hans Ítalans sem Roberto Cariello, já. Og hann var ekki með það, mér langaði í pulsunar sem hann gerir Salsiccia, grillpulsunar, já, frá Stjörnum Krónu og Hagkaup. En þau seldu mér ítalska pulsu sem er svona hálfgett mauk, svona sem er svolítið sterk.
Það frá Kalabríu og það í raun og veru smyrjanleg pilsa sem var í raun og veru algjör nýtni á svíninu þegar var búið að taka alla góðu bitana. Það var mjög feit vara. Mjög sniðug vara. Ég fór með hana heim og svona átta mig á því að hvað hún mjög sterk og svona. En ég myndi vilja geta sótt hana bara úti í bónus, en ég get ekki. Nei, hún fæst allavega, meðalbúin eftir 40. Hún ekki alveg alltaf í framleiðslu heldur. Hún ekki alltaf af því að... Ekki heldur pulsunar, þar voru gamla gengið að í krónunni, þar hurfu allt í hennu, svo voru það til í melabúðinni, hurfu, það eru bara til frosnar. Nei, það ekki rétt, það bara til frosið við veturinn, af því að salan minnkar og svo þetta festið við sumarið. Mér finnst það mjög góð vara og sem ég nota í hitt og þetta. En aftur, hann einn einstaklingur að gera allt. Svo að þú veist, þetta raunveruleiki íslenska smáframleiðenda. Svo fór ég og þá var þarna fólk frá Höfn í Hornafirði sem voru með heitryktan makríl sólsker, sem alltaf mjög skemmtilegt. En svo voru þau með heitrykt hrogn. Og það var ég glaðastur með, þá gæti ég keypt það og fór heim og bjóð til tarmasolata. En þá komum líka einu svolítið annað, sko. Ef það væri markaður, þú veist, hypothetically, sem að væri svona ástíðabundinn og með alls konar, þó að það var einhver einn aðili sem væri ekki að framleiða, þá væri hann með ákveðin aðgang að þessu. Já, og þú getur komið upplega eitthvað nýtt, sko. Þú veist, við ættum kannski að senda út í kosmosin og voru nýjir aðlar í Kólaportinu þegar að tala um að opna matamarkað. Við erum búin að funda með mörgum aðlum í Kólaportinu matamarkað yfir árin, mjög oft. Þú mást ekki vera alveg að gera þau upp. Nei, ég er ekki að gera það, ég er bara svona að segja ef að tímakaup fyrir allar þessa samtölu yfir árin og þessa fundi með hugsunaraðlum, þá væri ég moldrík. Þú hefur lent í því, Eirný, þegar þú kemur og svo ferðu að tala við ykkur sem getur verið á vegum borgarinnar eða ykkur sem ykkur í framkvæmdum, svo ferðu að tala við matamarkað og það rennur upp fyrir þig bara, það eru búnar 3 mínútur á þessu fundi. Hugmyndir þeirra matamarkað eru bara eitthvað, þeir eru mjög sérkennilegar. Mér fannst það til þess að þegar ég var að tala við fólk í borginni, þau sá alltaf fyrir sér svona grænmetismarkaða sem að ég var búin að átta mig á því að það er eiginlega efnaðslega ómögulegt að láta bóndan standa þarna og selja út úr. En nú samt erlendis hefur ákveðið viðskiptamódel eins og þarna í Torfehallinni. Þar aðalið sem rekur þetta. Hann þarf að vera með ferskur, hann með grænmeti, hann með fisk og hann með kjöt og hann með bjór. En hann þarf að leigja út hinabásana og það þarf að vera einhver í samkeppni við honum öllum þessum 4 sviðum. Þannig að hann leigir þetta út og það fullt af hann básum og svo hefur hann meira pláss úti yfir sumarið og yfir aðvenduna. Þetta gengur. Það gangi ekki allir básar, en þetta gengur. Nei, en það líka aftur. Við verðum að tala um neytenda hóp og fjölda fólks sem að koma við. En nú hlemmur til dæmis, nú að taka hann plan í gegn. Hvað á að gera þarna á planinu fyrir utan? Eigum við bara að vera þar að búri nefið það? Þú veist, akkur ekki eitthvað þar? Ég held að hlemmur fyrir mér þegar á sínum tíma það verið að tala um mismunandi staðsetningar, hvar hann ætti að vera mannstu. Það var líka talað um nýr á Granda og mismundi svona staðir og á þeim tíma fannst mér Grandi eiginlega vera skynsamari vegna aðkomu. Ég er alveg hinum megin. Já, en það er bara... Umferðarlega óhæfur, bæði labbandi og keyrandi, alltaf rokarna og vondlykt, sko. En þetta að vera kannski nálagt við stórmarkana nema færi á matamarkaðinu og keypti svona dittin og dattinn og svo getum við keypt alltaf klósettpappirinn og svona í krónunni eða bónusóðunni. Skiptir ekki máli. Á ungu árunum mínum trufla mig ekki, sko. Á ungum árunum mínum þá var ég ástæðan fyrir ég stofnaði bændamarkað á Íslandi var að því að ég var náttúrulega í þessu í Edinborg þegar ég bjóð þar og í 17 ár svo þá var ég bæði sem framleiðandi að selja og svo líka bara sem starfsmaður. Og það voru alltaf haldnir bændamarkaðir á bílaplanu fyrir utan stórkaupan. Svo það var format sem virkaði því að það eru kannski alltaf 10, kannski stundum ekki nema 10 til 15 básar, stundum minna. En að hafa þetta bara á bílaplanu þar sem að neytandinn komi og gengi þessu vísu og svo gæta farið inn í kjörbúðan og keypta klósettpappírinn og uppþvottalög og allt það sem þurfti. Markaðurinn er það sem kúnin er? Já, í raun og veru. Þetta er oft svona í útkörunum lestastöðun og stórmarkaðurinn hlið. Já. Markaðurinn er þar á skólalóðunum út í útkörunum. Og oft bara löðum og sundum. Já, akkurat. Skólalóðunar er náttúrulega kjörnað fyrir matamarkaði. Það ætti að vera miðja hverfisins, eða ekki? En á móti kemur þetta eru við svolítið kannski lengra frá framleiðendum og svona. Já. Og svo það verður engin ríkur af þessu. En þú veist, þetta er meira svona vision, þú veist.
og smáframleiðendur á Íslandi selja sína vöru alla nú þegar, hvort sem að það beint eða í gegnum Kúnnin hefur fundið framleiðanda. Já, og svo í framleiðandi þarf ekki að fara að reyta kúnna. Já, og svo þú verður líka pæli í því, sko, ég meina, það eitt að, ég meina, það til dæmis fór af stað fyrir kólaportið að hringja í framleiðendur og athuga þeirra áhuga. Okay. Til þess að vera þá með bástur að selja sjálfur. Rosalítið. Það voru allir bara raunveruleikin ég fyrst og fremst bóndi með mín verk sem þarf að vinna og svo ég með þetta og þetta, ég nenni þessu ekki. Þú mennar að ég bóndi og ég með vefsíðu sem ég dótið mitt og svo keiri ég líka skólarútuna. Já, basically, þú veist, eins og allir ég þekki það, sauðfjárbændur Íslands. Ég er komið í túnunu heima í Mosó undanfarin ár og við höfum verið að reyna að setja upp eitthvað markað þar svona yfir þessa. Já, og það gengur ekki neitt, sko. Nei, það var haft samband við mig. Við fáum ekki að framleiða til að vera á. Samt nú mikið grænmetis og blómaframleiðendur þar. Þetta bara ómikil vinna, þeir eru bara á fullu í öðru. Já. Svo þú veist, það verðum ekki að taka frá. Ég bara svona, margtalinn nóin fyrir mér væri það sem gæti komið næsti hér á heima. Ef við myndum segja, ok, við tölum helgi því að þá almenni neytandinn ekki í vinnu, en það væri hægt að vera hvort sem að það laugardagur, sunnudagur, mánudagur eða föstudagur, laugardagur, sunnudagur, þar sem að það kannski væri meira aðgengi fyrir kokkana og kannski þar alveg myndi framleiðendur koma með kannski stærri einingar þann eina dag eða þú veist, það væri eitthvað þannig og þá margtalinn til dæmis bara þannig að það bara, básarnir eru gjörsamlega breytilegir, þú mætir, það ekkert víst hvort þú var í þessu horni eða þessu horni og það í raun verið þú bara ákveður, ég get verið frá 12 til 4 í dag. Það opið frá 11 til 6 og þau bara púsla fólki inn í plássin. En það sem margtalinn hefur svo það sem við töluðum áðan, það líka veitingaraðstæða, street food, það bar, það náttúruvínbar, svo að þú veist, það dregur að svona í raun og veru hvort sem að fólk kemur og kaupir framleiðsluna ekki, það að draga að bæði neytandi til þess að fá sér borða, líka svona, það við hliðin á kjörbúð, svo fólk fer þar inn. Og túristana. Já, og túristana, svo þú veist, það hefur allt að bera, þess vegna myndist ég á fangelsisbygginguna í byrjun. Og það mjög algengt að, þú veist, þess að Oxford einhverja gamall markaður sem að byrjaði sem ferskvara, sem að bændur komu inn í miðbæ og voru að selja grænmeti aðla og svo eitthvað kjöti, fiski en í dag hann alveg 50-50 ferskvara og street food og ég held að séu 60 básar þetta 3 daga í viku, 60 básar af street food sem sko ekkert endilega eins 2 daga í viku, þú getur bara prófað þú ert með hugmyndina, ég að gera gott eitthvað og þú prófar einu sinni eða þú veist, hverja helgi í 3 mánuði og svo bara, ég bara kann þetta, ég ætla að opna veitingastað. Þannig að það svona ákveðið tækifæri og hérna. Ég meina ákveðnir aðilar, bændur, framleiðendur, þú veist, það ákveðnir ástímar sem eru háanarsamir, aðri tímar sem eru minna, þú veist, bara geta svona skokka þessu upp og niður, það var í vokan. En svo eins og að tala um þessa ástíðabindingu, við munum öll eftir Borró þegar jarðarberjum voru bara í byrjun sumars. Nú eru þau bara, þú veist, þú kemur í janúar og þá eru bara einhver jarðarberj frá Chile eða einhver stað frá og þá svona ástin pínu farin, sko. Já, og þú veist, líka eins og maður bara market, ég meina, sem þessi svona, þetta var valinn slow food markaður ársins 2015 og ég var þarna við það og þú veist, bara hvernig maður sér þróunina þar, við erum öll að berjast við að öll matvaran verði ekki krukkuvara, verði ekki í raun og framleidd fyrir túristan, af því að hér þessi litlu matvælaframleiðendur, margir þeirra hafa sprottið upp af því að við erum núna með ferðaþjónustu sem gerir það verkum að þetta getur staðið undir sér en þá sérðu líka endurtekningu hvort sem orðið í Iceland, Taste of Iceland á Laugaveginum, hver einasta ferðamannabúð með sama úrval af þessu og það alltaf auðvitað gott fyrir þau að gera þannig vöru Það svolítið svona annar geiri og það líka oft í tengslu við svona markaði eða svona, þá eru oft þessar búðir sem við verðum að tala á þennu svona sápubúðir svona, sem að sumuleyti ekki til þess að framleiða fyrir fólkið á staðnum heldur það til þess að kaupa næstu í minjagripi. En galdurinn hlýtur að vera að reyna að finna svona jafnvægið. Það þyrfti að vera svoleiðis líka til þess að fá traffík frá túristunum sem að fara þá í streetfoodið og sem að tryggir það að verði
kannski ræktargrundvöllur fyrir hérna íbúana að koma líka og kokkan og allt það. Herðu, Ernía, því ég er með því hérna, þú sagðir að þú hefur stofnað búrið. Já. Og þú ert ostasérfræðingur. Ég man alveg eftir því hérna, þú varst að byrja hérna nýri í Nóatúni. Var það 2000 eða eitthvað? Nei, 2008 viku, ég opnaði á föstudegi, hrunið var á mánudegi. Ég var á sama stað, ég opnaði hérna, ég náði 3 mánuðum, ég opnaði veitingastað sem kostaði þá rúma 200 milljónir og svo var hrunið haustið. Ég flutti inn osta frá Baramak, frá Neil's Yard. Já, þú komst bara frá hérna, Skotland og Englandi og komst eiginlega með ostana með þér, alveg stór hjól sem voru í kælum á bakvið þig. Já, ég leit sér hannaðan kæli. Já, stórkostleg búð. En svo lendur í einhverjum vandræðum með innflutningin og svona, var það ekki? Voru ekki bara stóru hérna, framleiðendurnir sem að keyptu innflutningskvótann og... Það var nú ekki kvóta tengt, sko. Það sem skeður í raun og veru því ég stofna búrið, þá náttúrulega ég er náttúrulega búin að búa í Bretlandi í 17 ár, Skotlandi í 17 ár og þar alveg er ég náttúrulega búin að vera með rekstur, ég var með versluþjónustu þar í 10 ár og þú veist, svo ég var náttúrulega í raun og veru með kredit hjá öllum þessum byrgjum, svo því ég til Íslands, þú veist, þá er ég í raun veru út af trausti að fá að flytja inn, ég flutti inn 2,5 tonn af ostum frá Neil's Yard Dairy til þess að opna búðina, en svo eftir viku þegar hrunið á sér stað, ég meina það bara var rosalega erfitt fyrir mig, það tók mig 2,5 ár að borga þennan upprunalega stoppkostnað því að hann fimmfaldaðist. Þú veist, þetta var alveg ofsalegt ströggl og það er raun og kannski þannig að út frá matamarkaðsleinslunum út að ég fer bara raun og vera að auglýsa eftir varning hérna heima og svo náttúrulega er staðan svo þegar þeir eru að leggja einhverja 115% innflutningstolla á einum tímapunkti eða einhver geðveik í gangi á landbúnaðarráðherra að þá er þetta náttúrulega orðið þannig að ég fer að teygja mig í að versla í gegnum þá aðilar sem voru að flytja inn og auðvitað reyndi ég að vera ráðgjafi fyrir þau til þess að reyna að fá betri gæðastöður. En á þessu litla landi okkar með regluverki sem það er og með innflutningstolla og kostnað, þá auðvitað ekki segir það sér sjálft að þessi gæðaostar sem er það sem ég stóð fyrir, það er það sem ég langaði að standa bakvið. Bæði var neytandinn hér ekki heima meðvitaður hvað var á bakvið en líka kostnaðurinn var svo há svo auðvitað breyttist rekstrarformatið mitt og matamarkaðurinn í raun og veru verður stærri hluti af. En líka fræðslan og ég er búið stolt af því. Það eru mörg þúsund manns búin að fara í gennum ostaskólan á þessum árum og ég var á þessum 10 árum En búrið er farið og ostabúðin í skóla verður stíður líka farin. Ost er ennþá ostaborð í Hagg upp í Skeifunni. Nei, það er bara í kringlunni. Hins vegar hefur það gerst að það er komið miklu meira af svona, ég veit ekki hvað að kalla þetta, svona erlendir stórmarkað ostar komnir inn í... Hvað finnst þér Og svo verið líka eitthvað svona þróun í að það er komið svona Íslendingar að reyna að framleiða betri ost, pakkaði svolítið svona inn í svolítið svona eins og að sé Já, það er hollenskir ostar pakkaðir í íslenskar umbúðir. Það finnst mér nú bara eins og að skóla vatn, spínat frá Hollandi og kalla það íslenskt. Það er algjört... Er þetta þess að hollenskir ostar? Já, það er bara búið að setja þetta broskallin, já, þetta er ekki... Er þetta ekki eitthvað frá Skagafirði að segja mér þessu? Þú tala um mjólkursamslun, það er KS, það er Feykir og Reykir. Já, það er náttúrulega mjólkursamslun. Þetta sé Skagafjörður. En mér finnst það líka bara það að vera herma, ok, ég upplegi að mjólkursamsalan í ostagerð hefur basically bara verið að herma eftir einhverjum úti og gerir lélegri útgáfu. Nú ætlum ég aðeins að... En er það ekki oft þannig, er ekki... Jú, kannski. Ísland er byggt á því að herma eftir, við erum ekki með. Ég kann þetta ekki allt saman ekki, hvað heitir það, Belladonna? Primadonna er það ekki alveg gáti frá Hollandi? Þetta er bara að vera að því að íslenski neytandinn, við erum pínti Amerikana, við viljum sætt og feitt. Og sætt og salt og feitt, það er okkar tikklisti. Já, og alltaf lengra út af jaðrinum, sama hvar við erum. Svo að Primadonna var náttúrulega svo söluhá að það náttúrulega sáu þeir strax að þetta væri náttúrulega algjör vitsfyrirgar. Frú ostasérfræðingur, þessi þróun og osti segjum bara síðan 25 ári. Ok, bara bláköld spurning. Í dag erum við íslenski neytendur á verri stað heldur en áður en að þú opnaðir búrið 2017. Með osta. Ok, já og nei. Ok. Númer 1. Horfum aðeins núna bara á eitt. Það er meira úrval. Það er meira úrval, en hvaða gæðastöðl er á úrvalinu er annað. Hins vegar, nú ætlum ég að segja annað, sem er eitt, sem er bara, við horfum á úr hverju ostur er búin til, það er mjólk. Þegar kemur að
gæði af mjólk, þá til dæmis íslensk framleiðsla rosaleg. Íslenska mjólkin hún frábær. Aldrei að vanmeta þetta hráefni. Þú getur gengið að vísu ef ef ég ætti barn, þá myndi ég fóðra mitt barn núna á íslenskum ostum fram yfir þá erlendu ostar sem á markaði. Við getum þessi útvíka þetta, við erum líka með sama kynið sem við notum í kjöt og mjólk. Þannig að þetta algjörlega frábært. Já, sýklalyfjanotkun, fóðurun, ég menna þetta endalaust. Við til dæmis hér á við hérna í norðurinu það að mælast rosalega há beta-karotín í okkar mjólk. Við erum náttúrulega í 100% grasfóðurun og svo ekki bara það, við erum líka við erum með ákveðin prótín, K-prótín sem ekki svona bara algengur á Norðurlöndum sem svakalega góður fyrir heilsuna. Það eru beintengingar milli lækkun á blóðsykursstuðli í íslenskri mjólk. Ég held þetta sé allt. Þetta hver... Ok, mjólkin okkar betri. Hún betri. En veistu að við gerum miklu verri osturinni? Það ekki satt. Nú? Nei, ég ætla ekki að segja þetta. Nú erum við að tala smekk. Ef þú gengur hvort sem þú kallar þetta allt plastosta eða gummiosta, ég hlæstundum því ég segi brauðostur af því að þú getur sett hvað ost sem á brauð. En það ákveðin kategóri sem þið kannist við því ég segi brauðostur. Það heitir brauðostur, ekki? Það eitt sem heitir það, en við tölum alla fasta osta. Sem var í gamla daga í vaxinu með fjólubláðu stiklinu. En á Íslandi tala allir þessa fasta osta og ég tala það sem heitir á ensku cooked curd cheese, þessi fasta ostar. Soðnir í saltipetri. Það ekki, við sjóðum ekki ostin, ekki gera þetta verðunda, hér erum við með, og þetta saltpétur notaður út allan heim, það ekkert íslensk fyrirbæri og magnið sem notað það lítið að þetta ekki eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af. En hins vegar það sem við erum að tala að við gerum, if you're gonna make a cooked cheese, aldrei þræta við íslenskan ostagerðarmann af því að hann mun alltaf gera betri heldur en þú. Þetta náttúrulega upprunalega frá Sviss. Þetta náttúrulega í raun og veru bara aðferðin sem þróuð við að gera emmentaler og ástæðan fyrir því að þessi þróun á þessum föstu ostum í okkar hluta af heiminum fyrir norður því að við erum kaldari og þurrari loftslag. Svo þetta bara að þróast í þá átt að þetta stílinn sem við finnum í Danmörku og Norrlöndum. Ég bara stundu þennan ost til dæmis eða fyrir út í bakari og það allir normalbrauð þarna. Normalbrauð með búra og feitulægi og smjör. Veistu þetta, ég verð bara ég titra að fá sneið af normalbrauði, þykkt lag af íslensku smjöri sem svo stútfullt af beta-karotín að það eins og gull sem glóir og það ekki gerðisneitt, svo að við erum að fá mjög mikið af góð gerðlum og smjörun okkar og svo búri svo vanmetinn. Smjör ekki gerðisneitt? Nei, hitastig fer aldrei upp í það. Hitastig fer ekki það hátt. Svo við erum að tala En búri, það ekki bara havarti? Þetta havarti, en hann rjómabættur havarti. Svo að það eru bara feitar en havarti. Ég meina havarti, ég nefndi eftir Hanna Nílsen, havartigort. Ég meina þetta guðdómlegur ostur. Þú fær jógurt, þú fær smjör, þú fær heslinetur, möndlur. Við stundum hugsum þess að krakkostur. Nú til dæmis yfir árin hef ég verið að gera paranir með bjór og víni. Búri, hann eins og kindamjólk, hann bara smýgur í gegnum allar paranir. Ok, við erum með bestu mjólkina, en... Svo ég myndi alveg segja og við erum með mjög, þetta eins og langaðir eins og í symfóníuhljómsveit, þú getur verið víóluleikari og þú getur verið technically brilliant eða listrænt brilliant, ok? Hugsaðum íslensku ostar sem bara tæknilega velgerða og gæða, ekki yðna, við... Mjólkurfræðingarnir eru yðnamenn, frekarlega listar. Já, en við, akkurat, þeir eru tæknilega fullkomnir frekar en við erum það líka kokkar. Og því miður á svona litla heimi, þá erum við náttúrulega í þeirri stöðu að auðvitað langar okkur að gefa okkar aðilum til færi á að verða listamenn að búa til ost. En erum við ekki líka aðeins í smá vesinni hefðarinnar vegna þegar við lítum alla þessa osta sem eitthvað sem sneiði niður ofan á brauð? Aftur, það menning, en samt neyslan okkar fjórða hæst í heimi. Svo að þú veist, við erum fjórða hæstu neyslu af ostum án túristana inn í tölfræðinni í heimi, svo að við borðum anskoti mikið. En þú spurðir alveg í byrjun, er þetta betra eða verð? Þegar ég byrjaði það voru ekki 7 handverksframleiðendur að búa til úr íslenski mjólk. En það var náttúrulega bæði reglugerða pakkin og... Hann ennþá til staðar, því miður. Já, en ég segi hann fældi ennþá meira þá. Já, ennþá meira þá. En svo erum við náttúrulega núna komin með menn eins og Guðna Hannes sem stekkur á milli. Við erum með ostagerða snilling sem bara
hann stekkur á milli og hjálpa fólki sem er frábært. Ég þarf samt aðeins þarna að ég verið með Þórarinn Egil Sveinsson og svo náttúrulega kemur Guðni inn í þetta og ég náttúrulega sem manneskja sem er ostaktivisti myndi ég kalla mig, þá ég náttúrulega voða smeyk við það að sjá að sömu mjólkurfræðingar að hoppa milli allar okkar smáframleiðenda því að þeir eru náttúrulega bara með setjum þekkingabrunn og að fá endurtekningu í hvaða tegundir eru búna til og á hvaða hátt í hvert skipti gerir einsleita flóru. En það væri náttúrulega líka mjög gaman að fá mjólkurfræðinga á Íslandi sem ekki læri Danmörku sko. Nei, en það eins og staðin þá Danmörk og Svíþjóð algengustu staðir og núna til dæmis af því að mjólkursamsalan sem okkar batteri sem þegar við tölum iðna sko, mjólkursamsalan eins og sko framleiðsla miðað við önnur lönd, skilur að þá og það ennþá handverk í gangi í löguna okkar vöru það ekki búið að eyða í það ekki það mikið sem við erum að búa til þess að réttlæta stóru tækin og tólin svo það ennþá handverk í gangi en þá erum við að tala sko hérna með En stjórnendunum langar rosalega mikið að vera arla samt Öllum langar að vera arla En nú ég bara út í búð Mér finnst hérna íslenski gráðosturinn Yes, tölum saman. Hann góður. Þetta er Akureyrar-merkið utan á honum. Já. En hann er ekki alveg eins og hann var í Kanada. Hann ég held að ekki búið til Akureyri lengur, eða? Nei, hann gerður í Búðardal í dag. En hann er búinn að, Búðardal í mörg ár. En kannski bara engi vanda búið til gráðost. Jó, gráðost getur við, hann með flóknari, en það er samt. Mér finnst það okkar betri heldur en Danny Blue, sem að minnst hann aðeins feitar í Danny Blue. 5.000 sinni betri, því hann gerður með heilin. Hún Elisabeth, hún var í Búðardal í mörg ár, svo það bara búið að ein mannskja sjá þetta í 1000 ár hún flutt með hana, en samt en eitt af því sem, til dæmis því ég opnaði búrið þá var það þannig, ég byrjaði fyrst upp í ostabúðuna Bitruhálsi og þar voru konur sem var búin að vinna 14-15 ár þarna upp í ostabúð og svo komu gráðastöðnir inn á grindinni og þær byrjuðu að taka að því við erum náttúrulega með pókagerjun engin skorpa, við erum að fá kílóverð svo þá að byrja að klippa upp pókan og náttúrulega eins og ég segi alltaf gráðastar pissa þeir gefa endalaust af sér vatn svo að þær voru teknir og svo var byrjað að taka bara naglabusta og hann var bustaður og skrúbbaður og bustaður og það var þreifin öll yfirborðsflóran á hann og pakkar og settir í borðið og seldur og þetta fór svo í mig og ég var bara guðnabænum hættu þessu og leifum bara þóna og ég átti samtöl við Elisabethi og í Búðardal þá hættu þeir að busta ostana og þeir leifðu smá skorpu og þeir eru þurrkaðir og það sem er að skeða þarna við komum með þá ákveðna flórabakteríuna sem gefur núna og hann búin að breytast mikið af því að hann var áður saltusætur núna eru komnir þessi kjöttónar sem við viljum fá frá rauðkítsgerlinum oft hann með svona smá bleikleik slíkju yfir borðinu af því það er hægt að busta þá svo hann breytist þarna já, allir 2010-2011 þá hættu þeir að busta svo þú veist, íslenski grástun fyrir mér hugsaði bara hráefnið Þetta gerill sem átti að hafa komið beint frá París. Það eru alls konar sögur hvernig hann kom, en það er einn ástagerðamaður sem kom með hann til landsins og hann kom með hann frá París upp á 1950, svo þú veist, þetta búið að vera einn gerill, þetta bara búið að framfylgja allir þessar. Þetta tæknilega fullkomlega velgerð, ostur, virstungin, æði. Þetta er besta sem Íslendingar gera í ostum. En hefur samt Stilton og Roquefort betra? Já, það er bara alltaf Það er ekki samband. Þú getur ekkert búið, það er eins og segja þið finnist nautakjöt betra en hreindýrakjöt. Ég ætla nefnilega að skjóta einhver meina. Það er eins og galdurinn við þá Stilton, Roquefort og Gorgonzola er að í hvert skipti sem maður er að borða þá hugsaður maður, Stilton er bestur. Svo smakkaði maður Roquefort og segir, Roquefort er bestur. Ég ætla að pröfa að leggja það fyrir ykkur, að reyna að borða eitthvað á ostum og finna hinn vera betri á meðan að borða. Þú verður náttúrulega að muna það að skinnfærin þín eru svo, þú veist, ef þú borðar Gorgonzola á ferköntum disk einn dag og hringlóttum annan dag, þá mun hann breytast. En að því vorum að tala, við langar að skjóta með þessa blámuglosta. Við erum náttúrulega rosalega hefðið þar og náttúrulega í Ólafsdal var búin til sauðaostur og fluttur út bara, þetta er aldamótin 19. Við erum með plakkut sem sýna þetta og Ostajói í Borgarnesi sem var nú aldeilis átti börn með öllum konum og við veitum ekki hvað varðum hann. Hvenær var hann? Það er fyrir svona 100 árum aldamótin. Þetta er nefnilega mjög skemmtileg saga sem er á bakvið það því að var það hann sem var sendur til Roquefort? Hann var í París, Frakklandi og hann ferðaðist.
las þetta því að þegar hérna sauðasalan til Bretlands hættir að þá sitja Íslendingar uppi með 800.000 fjár, það hefur bara 400.000 og því að þetta var selt út og þá var spurningin hvað hefur að gera við þetta ættum við ekki kannski að fara að nýta mjólkina og þá var hann sendur til Rockefort og kom og gerði ýmsa tilraunir gekk ekki alveg nóg hjá honum eitthvað þess en svo 1930 þá var hann vist búinn að ná svona góðum tökum á þessu en þá ákvað bændafórust að bara hætta við þetta við erum að láta ríki bara hérna borga okkur bætu fyrir að kjötið seljist ekki og þá var haldið áfram að framleiða sko íslenska sauðakjötið fyrir kjöt í staðin fyrir að þróa því yfir að framleiða fyrir mjólk eða ullin. Það var ekki alveg svo þetta er einfalt að sagja ég var að flýta mér að því ég held klárlega mjólkuframleiðslan hún varð undir og hérna og þetta snerist ull og kjöt. Ég meina bændur voru að blanda kindamjólkinu saman við kúamjólkinu til þess að hækkað fitustig svo þegar þau fóru með þetta í rjómabúin að þau myndu fá meiri pening fyrir mjólkina. Svo að kindamjólkin þótt að það sé hefði fyrir því að nota kindamjólkinu í skýr og framvegis sko að þá náttúrulega já. Þannig ég út í búð og hérna ég hef síðan komið ný svona vara hérna, sem ég held að sé frá Skagafirði pakkað inn þannig í svona hörðum spjöldum í svona já það seikir og reykir og ég horfið fram hjá þetta og ég sagði ég nenni ekki að smakka þetta ég ætla bara að bíða þannig til eitthvað segir mér hvort ég gera það ekki ég ætla ekki að rjúka eitthvað til þótt eitthvað hérna í MS eða Skagfirðingarnir sé að framleiða eitthvað þetta er bara eitthvað svona verksmiðjuostur sem reyna að vera skárri þannig ég ætla bara að bíða ég hef ekki smakkað þetta ennþá þannig ég ætla að spyrja þig að smakka þetta? Já, ég meina og þú segir verksmiðju ostur, ég ætla nú bara algjörlega að mótmæla því að þetta er Kaupfélag Skagfirðinga, þetta er ekkert það stór framleiðsla og þetta er lageraður ostur. Já, og þetta er, ég meina það en lýst honum fyrir mig svo að þú fristir mig til að smakka. Í raun og veru, þetta er náttúrulega þetta er í raun og fyrst og fremst gáta uppskrift sem er búið að lagera, það er búið að nota Helvetica til þess að fá fram þessi tyrosín kristallamyndun sem að Íslendingar elska, þessi sætu tóna, þessu mjúku, sætu, karmelutóna, hnétutóna sem koma fram. Og þeir eru einu útgáð sem er hún ekki 24 mánuðir? Já, 24 mánuðir. Og ef það finnst bragðleg, ef ég finnst primadonna góð. Ég kaupi frekar gáta sko. Já, en ef ég finnst primadonna góð, þá er þetta góð. Og ef ég langar í alvörni að fara að tala hvort er betri mjólk, primadonna eða feikir, þá get ég alveg sagt þér hvað það er. Og þetta er ekki versmiðju, iðnaða. Þetta er mjólk, hleypir, salt, gerlar, punktur. Ég held að það sé svona hvernig þið pakka þessu því þetta er svolítið pakkað inn í svo svona þetta er svona sem þetta er ómikið markaðshyggja ómikið að segja mér hér er einhver gæðavara eins og ég að kaupa svipað ég var að tala á þannig að getur oft verið í markaðum svona til hliðar það verður að selja túristum með svona framsetningin á þessu það er líka því þeir eru búin að leggja meiri vinnu í þetta og það er búin að leggja meiri tíma þú verður að muna að það kostar að geyma það er kostnaður, það er húsnæði, það er, Ég vil frekar fara að kaupa þetta bara af hjólinn og segja, er það aðeins minna eða aðeins meira? Ég myndi frekar og hjólið, og hvað svo? Ef það er ekki selt, sko, hjól, það þarf að segja, ég meina svo ég bara í ostabúðinni hjá mér, ég meina, ok, það eru ákveðin hjól, auðvitað leið að þú opnar hjól, þá er gæðarýrnum. Henni mín, ég er bara kunni hérna. Ég veit bara hvað ég vil. Ég vil bara hvað ég vil, það er bara ykkar að redda mér því. Það er svipað eins og þú myndir bara vilja fá öll vín á veitingastæðnum í glasavís, sko. Bara ég þurfti bara að opna hennar dýruflöskuna fyrir eitt glas, sko, og vona að ég selji restina, sko. Það er ekki þannig að ég get ekki keypt hvaða vín sem er í glasi. Nei, það er sjaldgæft. En spurningin frá honum var hvort að aðgangur Íslendinga að ostum hafi skánað eða versnað eða staðið í stað frá því að þú opnaði búrið 2008. Ég ætla að segja það að því að núna er aðgengi að íslenskum handverksostum þá er það bara rosalega jákvætt. Það er aukin flóra af erlendum ostum fyrir mismundi bragðleika sem er mjög jákvætt. En þá þann dag í dag er það bara staðan að innflutningstollar og vendunartollar sem að ég á marganhátt styð eru því miður þannig gerðir að þeir útiloka það að við fáum inn virkilega flotta handverksgæðavöru til landsins. Og það er það sem ég sakna og þú þekkir. Ég meina núna er ég að fara aftur á Slow Cheese í Bra sem ég er búin að vera að fara síðan 20 ár, næstu 18-20 ár og ég meina það er stærsta slow food osta
sýning, viðburður sem haldin í heiminum á 2 ára fresti. Þið er búin að verða nokksun. Já, þú veist, svo við erum bara í raun og veru að þú veist, þetta þú veist, auðvitað það hæsti mælikvarði, en þú veist, við borðum ekki þannig á hverjum degi. Stundum þurfum við bara að fá okkur búra á restabrauðið. Já, það er ekkert að væli við því. Já, svo jú, aðgengi að hágæða ennþá. Og þú vilt meina að þetta sannast í neyslu, við borðum fullt ásti. Já. En ég með aðra eldfæðarspurningu. Já. Livefood. Veganostur. Ekki segja þetta við mig, af því að þú veist, ef þetta ekki búið til engin mjólk, engin ostur. Nei, þetta ekki ostur, þetta ostur. Svo, þú veist, en ef að fólki finnst þetta gott, bara frábært. Það fullt af fólki með mjólkuróður og svona, hvernig? Ég meina mjólkuróþol, það rosalega lítil prósent af mjólkur, það fer eftir hvort prótínóþol eða laktósóþol. Svo ég meina leið borða parmigiano, þá ertu, ef þú ert með laktósóþol, þá er það engin áhrif á þig. En þú verður að borða parmigiano sem orðin 24 mánuði eldri? Nei, bara 18 eins og... 24% mjólkur og þól ekki. Já, svo að þú veist, ég meina fyrir mér, ég meina Livefood bara frábær aftur, sjáu bara fjölbreytnina á markaði. Það verið að sinna þarna. Það er að tala En viltu ekki kalla þetta veganost? Þetta ekki ostur, þetta ekki búið til mjólk, þetta búið til baunamassa eða... Já, ég veit það. Þetta búið til kartöflur, það alveg róleg. Þú getur farið í búð og keypt haframjólk. Það ekki mjólk. Ég kalla það ekki mjólk. Og hvað kallar það? Oatly. En sko þarna erum við í rauninu með substitute fyrir þá sem ekki borða ost sem búin til kartöflum, íslensku kartöflum hver heitir nota, þetta alveg gullfallegt verkefni ég og hann alveg og þú notar þetta heimaður já, ég er mjölkur óþóla heimaður jú og ferskosturinn frá hann er frábær og hérna ég hef verið í þessu ferli að reyna að finna eitthvað substitute í ostakökur á pítsuna og oft þessi svo kallaði veganostur sem í boði, hann bara eins og brættur bónuspóki og bragðast eins og ekkert þú veist, er það ekki eins og sonur minn segir sko sem vegan, þú veist, ég get alveg sleppti að fá mér ost. Þegar þú ert í London hefur þú farið í La Fromagerie? Já. Það er alveg frábær, það er bara eins og ostabúð og þú getur keypt skorið beint úr borðinu en það er ekki mjólkuvara. Og það er gráðostur, þeir nota sömu gerla, svo það verður að nota hvítmikla gerla. Þeir eru alveg að vinna með kasjúhnetur í þeirri framleiðslu? Já, það er akkurat hnetur, það er svona alls konar kartöflur, bönir, hnetur. En frábært, ég mæli með að fara á það. Svo það er... Ég var alls ekki að bera saman, ég er bara alltaf að hugsa um þetta þegar maður er að reyna að finna substitute og þegar maður er í veitingarekstri þá er maður alltaf í þessum dansi, tala nú ekki hvernig í mötuneyti, þá er alltaf að reyna... Og það er flókin leið vegna þess að það er ekki alveg þannig að þú getur bara farið út í stórmarkað og keypt allt sem er vegan, af því að stundum sú vara eiginlega kannski versti maturinn í búið. Já, það er framleitt gífulega mikið rusli í þeim flókin. En þá komum við annað, þegar við tölum unnin matvæli og það gleymist svolítið í umræðunni. Sko ef við horfum, núna var verið að fara að kortleggja það sem er kallað gjörinn matvæli og þar fóru 30% mjólkuvörum undir í heiminum. Áttum okkur á því, við höfum aldrei talað um unnar mjólkuvörur, við höfum aldrei talað um unnar kjötvörur. Nei, við höfum alltaf talað um unnar kjötvörur, en ég minna Seriós, það eru fleiri efni í Seriós heldur en í kjötfarsi. Þú veist, unnar kornvörur, hvað er það? Er enginn að tala um það? Og ég minna, fólk heldur ennþá fram að Seriós er hollt. Nei, er það? Ég held að við vorum að tala stórmarkan áðan að maður er að labba svona ytri hringinn, það sem er sko gremmetið og mjólkurvaran og kjötið og fiskurinn, ekki farin í miðjuna, þar eru hérna kornvörurnar, ég held að það sé allra versta svæðið í stórmarkanum. Ég menn talandum það eru hérna keksið og mjólkurkornið og það drast allt saman. Mér er svolítið gaman að því að þú segir þetta orð unnar mjólkurvörur, ég menna, En þá komum við inn aðra stóra spurningu, hvenar hættir þetta að vera matreiðsla og er orðin unnið, þú veist, stundum er ég bara, ok, þú ert að búa til osta, ég er að búa til einhverja kjötvörur, ég er raunar að auðvelda þér, ég byrjar á matreiðslunni og þá er ég að tala um, þú veist, ég tek lambalegri snirtið að krydda það og það er tilbúið opnin, þá er ég að byrja, er þetta unnin kjötvara? Mér finnst við erum unnin matvara þegar við erum að byrja að nota vísindin til varðveislu á þeim matvöru. Og við erum komið meira hráefni í apparatið heldur en alvöru hráefnið. Já, ég er að segja, já, akkurat, bæði, já, það er búið að setja kartöflusterku í, það er búið að íkja út. Og alls konar dót sem er laboratorial. Já, við erum að búið til gerfi. Ég hlusta út að státt í gær, veist þú, vitið, ég elska þetta, vitið þið hvað Labubu er?
Ég elska þetta, ég læri það ekki. Þetta víst eitthvað sem tröllriða í heiminum, einhverju svona, þetta var svona... Dúkkur? Já, svona dúkkur. Og ef það gerfi, þá það eiginlega fúfú. Svo það stoltið svona, við þurfum að vita hvort maturinn sé eiginlega búbú eða fúfú. Ham og spam. Ég lendi í svolítið þrasi þetta að ég löngsaga segja frá því, en það var maður sem vildi veðja við mig að fara í svona, ég getur kallað sigurbititi. Má ekki taka gos og má ekki borða nammi og má ekki borða desert, sleppa því. Og ég kom með breytingatillögu en ef ég bíandi sjálfur, ef ég baka kökuna sjálfur má ekki borða af því ég hafði verið í svoleiðis kúrsinn í Galanda, þannig ég fekk það inn, en hann að reyna að þröngva inn að það verið unnar kjötur, unnar matur. Meðal annars út af þessu sem að... Ég vil fá skilgreininguna. Já, hann nefnilega það að gera unnar matur og ég segi, nei, ég ætla ekki að taka út þurrskinku, ég ætla ekki að taka það. Því það, ég líti ekki á það sem gera unnar matur. Gott að þú minnir á þetta orð skinku. Skinka sneið af skornu svínakjöti. Það ekki til á Íslandi. Ekki bara svínakjöti, heldur svína úr læri. Já. Skinkurnar sem eru að selja í sjónvarpinu. Það nú, maður getur grátið fyrir framann ostin. En að horfa á skinkurnar sem eru að selja okkur, þar getur við hágrátið. Það er hægt að búa til skinkusneiði núna úr 20% kjöti. Já. Því ég var að reyna að fá Roberto Tariello til þess að setja, af því að núna við erum að fara í, við erum búin að vera að gera... Ég keypti skinku í kjötból. Já. Siggi, já, það alveg rétt. Hann á og til, þá getur við fengið þetta. Hann bara sneiði læri. Já, ok, það alveg rétt. Það kannski eitt staður, flott að segja þetta. En yfir höfuð, ég meina okkar, þú veist, unnar kjötvörur með 3 mánaða geymsluþol og þú veist, ekki til, eins og staðan frá svona stóru fyrirtækjum, það ekki til bara kjöt. Þetta allt saman búið að mauka og remóta. Hins vegar var ég að reyna að fá Roberto Tariello, talandi smáframlega þetta. Og ég búin að vera tuða í honum. Bara núna erum við að fara að flytja til Reykjavíkur, aðra aðstöðu, nú getum við að fara að gera meira. Við verðum að gera skinku, alvöru prosciutto cotto, við verðum að gera. Nei, hann harðneitar, ég búin að tuða í honum í svona 1,5 ár. Hann harðneitar, hann segir bara, númer 1, að því að reglugerðin sem á við ferskvinnsluna sem við erum að fara, þá má ég ekki búa til soðna matvöru og selja, svo, þú veist, númer 1, heilbrigðiseftirlitið. Númer 2, kostnaður. Hann gæti aldrei selt þetta á verði sem þú veist, þannig að vara myndi að selja. Já, svo þú veist, ég sér það, hann búin að, þú veist, hann... En ef að neytandi stæði fyrir framann hilluna sem ég var að segja, og þetta kostar, segjum bara 4.000 kílóið. Það lítið. Ok, 4.000 kílóið. En málið það að þú bara að kaupa 70% kjöt, þannig að raunverulega kjötverðið sem þú ert að kaupa 7.500 og kannski geti hann lifað á því að selja það á tvíverði. Skilur hvað ég meina? Já, eins og ég segi, það sem að skilja... Ég held þetta sé mjög erfið margt. Ok, ég selði þið bara... Líka bara hefðin, hvað? Ég selði þið bara 600 grömm og svo færðu bara 400 grömm af vatni með og bara hafa það. En þá fyrir við að ímyndina. Vatni með? Það í hinni sem að þú ert búið að búa til verðmyndununa þína sem neytandi. En þá fyrir við inn á ímyndina. Ef við myndum stökkva núna á Laugaveg og spyrja nokkra vegfarendur hvað þeir sæju ef við myndum tala um skinku. Ég hræddur að Íslendingarnir myndi allir sjá fyrir sér eitthvað svona ferkantað unit sem raun að hakka svínakjöt sem búið að líma. Og ekki bara það líka ef þú fær til Bretlands neytandi bara alveg skítsama. Þau bara taka þetta samloka alveg sama. Ég hef sagt við börnum mín að ímynduðu ykkur að þau væruð fyrir framan vélina sem býr þetta til. Það sem að kjötið snýst í hring eftir hring. Pink slime. Til þess að koma, til þess að hafa sem mestu bindingu á vatni og efnin sem að þarf að setja í þetta. Ef þessi vél var inn í eldhúsinu ykkar, þið myndu aldrei kveikja af henni. Þið myndu aldrei þá að búa til mat með þessu vél. Já, en samt ég meina að... En samt þetta svona vélar og svona aðferðir eiga kannski langstæsta hlutan af stórmarkanum. Þær, ég meina, salsiccia-pilsan frá Roberto, grillpilsan, ég meina, hún bara kjöt. Þessum ég í deilu við hennar mann, að það munur á... Það vildi hann þá meina að ráskinka, hann vildi henda öll út. Að það væri unnin matvara. Ég sagði, ég er búið til spægipilsu og ég veit alveg hvað í góðu spægipilsu. Já, ég meina, en hins vegar spekk og kjöt og krydd. En ég bara hugsa þú varst að segja við krakkarnir, þið myndi finnast það ógeðslegt að þið sagði unna matvörnu, en ég meina, það veist... Hvernig hún unnin? Já, en ég bara hugsa líka bara, það veist, þegar
kjötið í hakkavélinni með kryddunum áðan að fyrir þetta alveg slímugt og eitthvað ógeðslegt að sjá, þetta í tankunum áðan að fyrir Þetta allt annað þegar þú ert að gera þetta til þess að binda sem mest af vatni inn í þetta. En ég held alveg það alveg til, þú veist, fullt ágætis gæða skinkum sem hakkaða, sko, en ætti kannski ekki endilega heita skinka, þetta fínt á brauð, ég ætla ekki að lítið á því. En þetta ekki læri, þetta ekki eldað grísalæri eins og skinka á að vera. Þetta heita malakoff eða eitthvað, sem svo leiðspulsa. Við erum að tala ég er að reyna líka, annars sem ég vill að hann geri mortadella, þótt að ég borða ekki mortadella, ég borða ekki svínakjöt og ég borða ekki kjúkling, svo að ég hef ekki gert það í 25 ár. En hins vegar ég að reyna að láta hann gera mortadella því að neytandinn að biðja það. Hver að biðja það? Neytandi, þetta er rosalega, ég held að Íslendingar ferða svo mikið til Ítalíu. Já, svo kom þetta svolítið í tísku með þessum ítölsku samlokustöðum sem þessi staði sem að kópera þessa flórensku staði svona. Með pistasíu og stracciatella. Mér finnst það frábært, sko. Mér finnst þetta lardo, ég elska lardo. Já, lardo uppáhald hjá mér, en ég miklu frekar borða lardo því að mortadella fyrir mér bara golfsóp, þú veist. Þetta var náttúrulega hét salami rosa í gamla daga fyrir svona, þú veist, 100 árum og þetta núna orðið þetta iðnaðarfass, þetta pink slime sem við erum að tala sko. Mortadella fyrir mér með því lélegasta sem að þú getur verið að kaupa. Það lítur að vera eitthvað kunst að búa þetta til svona stórt. Nei, þetta er bara sprauta í stóra póka. Já, svoðið. Þetta er bara alveg þú veist. Það er engin munur á því. Og getur búið til kjötbúðing í hvaða starf sem sko. Þetta er bara, þetta sprautaði svona, stundum alveg í svona stóra póka. En hitinn kemur hér sko, kannski hann þarf að fara að hinga. Já, guðsögða bara tíma. Herðu. Það samt eitthvað rómatist í mortadella, þetta fallegt. Salami rosa, ég myndi tala fortíðina og þá myndi ég segja það var grófhakka til dæmis. Svo var það hægt og rálega að nota meiri fitu og þá var það fínna og svo var þetta orðið svona eins og þið kölluðu þetta golfsópið eins og þú veist, það var bara afgangarnir frá öllu öðru var svo sett saman og nýting. Ég meina það var eitt mest framleita áleggi þegar ég var í þessu 1980 það var malakoff. Malakoff, já. Svo var liturinn bannar og það var ekki svona bleikt og fallegt og þá huldi salam. Já, malakoff er í raun og veru marga nátt að sama. Já, ég nefndi það. Herðu, gaman að tala mat við ykkur, Erni og Friðrik. Kæra helgi fyrir að koma hingað í við kallum þetta matartíminn sem eiginlega, við sittum hérna bara við borðið og tölum mat með einhvern hætti. Við fólk sem finnst gaman að tala mat og ykkur finnst mjög gaman að tala mat. Það er ekki að spyrja að því, við bara varum við það. Niðurstaðan er bara hvetjum einhvern til þess að taka Ég vona líka kannski opnu augun á okkurum og þú veist neytendum eða framleiðendum eða hvað sem er. Ég hef náttúrulega tröllatrúaði orðsögu til alls fyrst, þessum sit ég hérna. Og ég sætti mig alveg við það stundu þarf maður að segja sama hlutin, sko. Maður lærið það nú líka til dæmis í blaðamennsku að maður var að skrifa eitthvað sem maður fannst áhugavert og svo kannski árið sig og vakti enga athygli og svo gerði maður aftur og svo aftur og svo aftur og svo aftur og allt í einu fór þetta okkar flug og þannig að mér finnst alltaf að hafa þá þolinmæði að stundu þetta bara að segja sömu hlutina og því að til dæmis það verði til matarmarkaður í Íslandi það þarf margt að falla saman það þarf eiginlega bara lukku til þess að það geti orðið af því að á einhverju tímapunkti sé kannski sölufélag garðyrkjumann að sjá í ljósið og það er svo margt að gerast til þess að það gerist og kannski gerist það vonandi in our time eins og sagt er. Fyrir 15 árin þá var ekki 250 netföng í framleiðendalistanum svo það er búið að bæta. Herðu, aftur Erni og Friðrik, kæra þakkir. Takk svo leiðis. Takk. Já, þetta eru endin á matatímanum, ég er líka á rauðaborðinu. Ég þakka öllum gestunum sem hafa hingað komið í kvöld og Maríu Lilju og Birni Þorláks fyrir að taka viðtöl og Sigrúnu Magnúsi og fyrir að taka þátt í fréttunum hérna fyrir í kvöld. Laufeyju Líndal Ólafsdóttur og Petri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út en ykkur þakka ég mest sem hafi verið að hlusta og horfa og breytt þessu spjalli okkar í fjölmiðlum. Minni á, eins og ég ger oft, að það eru þið sem hafi byggt upp dreifikerfi okkar bara með því að segja vinum og vandamennum frá efni sem ykkur líkar og við áhugavert og þá finnur fólk okkur á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu 89,1 á stór höfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útvarpsendingar á spilaran. Spilari.is er á netinu, svo er spilari líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðinu og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, þar eru númer 5 á fjarstýringunni. Við erum á leiðinni í kabalkerfið á Suðurnesjum og kannski, ef þið vill, ég veit ekki, mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum
viðskiptavinnum upp á efni frá samstöðinni sem 24 tíma sólarhring, 7 daga í vikunnar, allan ársins hring, samfélagsumræðu við þetta rauða borð og í öðru þáttum samstöðunar. Það sem knýr samstöðin áfram sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hefur átt að segja á að samstöðin mikilvægur þáttur í lýðræðislegu samfélagi. Það mikilvægt að halda uppi þessum umræðu vettvangi og fréttavettvangi og fólk veit að það gerist ekki nema almenningur taki þátt. Þetta ekki hugsað sem eitthvað sem auðmenn styrkja eða auglýsendur drífa áfram, heldur þetta vettvangur sem aðeins til ef almenningur tekur þátt. Og þeir sem átt að sögja þessu hafa gerst áskrifendur. Þú getur slegið því þann hóp með því að fara inn á samstöðu.is, það hnappur sem ástendur áskrift, það getur skráðið fyrir grunnáskriftinni sem 2.750 krónur á mánuði. Þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta tilraunaverkefni samstöðin, bæði það hvernig við búum til efni og annað slíkt, en það líka svona grundvöllurinn á bakvið það að þetta verði með tímanum umræðu vettvangur og fjölmiðl í eigu áhorfenda og áheyrenda. Sjáum til hvernig það gengur. En þetta búið í bili, ég segi bara góða nótt og svo sjáumst við aftur hérna á morgun á slaginu klukkan 8 að þá verða það fréttir samstöðurinnar. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.